Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, cu noticia den bo plan tin man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes. Pa risibí kontenido eksklusivo ku tópikonan di hipoteka, guia di eksperto den hipoteka. Opshon di kumpra awo i kuminsá paga despues di seis luna. Interes redusí i finansiamentu te ku 30 aña. Klientenan aprobá promé ku dia 30 di yüni 2024 ta partisipá pa gana te ku un máksimo di 15,000 florin cash. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas. sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tawata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, loto. Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catechi one Ban cue. Multi X Lucky tres. Ban cue. Mini Mega cu Mega Plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Shownan, un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá, manera semper, un felis merdia, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan, e mihónan pa bo awe den Enfoke pa bo bai kome. Redfish ta warda bo. Nan ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna nan ta será. Nan tin piská fresko pa bo kome, kalkó krioyo, kabaron, tur kos prepará nèchi. Nan ta keda na Orange Plaza, number di telefon 280 66 66. Lunch i dinner aya na Redfish. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Nan ta habrí, nan tin kumindanan pa diesun sinkuenta. Bo bai awor aki bo ta hay'é. E ta keda nèt banda di e pumpstation di Kaya Grandi. Bai ariba, bo ta haya Lifeng na bo man robes, anto eiden bo ta haya Aroneis ku bo kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta saká bo dilanti manera bo ta mir'é. Wendy's tin su salada, e tin su baked potato, su galiña hasá i su sandwichnan sabroso den combo òf su so. Restaurant bo bin come den i su drive thru tambe ta habrí. Kow Loon Restaurant ta keda den Emmastraat ku Ranchostraat na eskina ei. 582 49 50 pa bo yama hasi bo pedido pa bo kuminda. Nan ta habrí henter siman, djamars nan ta será. Mi ta invitá bo, hiba e muchanan den fakansi bai kome na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Habrí tambe tur dia ku eksepshon di djamars i nan tin nan special tambe pa bo. E special ta warda bo awe na The Grand Fish, dos ochenta, diesinko, diesinko ta nan number di telefon. Nan tin un menu kompleto tambe pa bo aya pa bo kome otro kosnan ku no ta special. Special ta te tres or. The Grand Fish, Coral Plaza. Subway, eat fresh, eat healthy. Saboreá un salada, un wrap òf tambe un sòp ku ta bin di diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Bin un ratu bo dilanti nos ta prepará bo sandwich, bo wrap òf bo salada. Nos ta warda bo tur kaminda rònt di nos isla. Eat fresh, eat healthy. Subway. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano, net pa nort di Retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri tur dia ku eksepshon di djamars i nan ta habri seis or dja tardi ku un tremendo sena masha nice mes ku un baha di solo sintá ariba e pir aya na Marina Pirata. Pasa bishita nos un rato i saboria bo kuminda aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Bo por hunga bo loto di dia tur dia cu dos florin so bo liña ta na awa. Bo ta hunga bo mini mega plus. Esey ta djabierna y tambe djamars y bo por gana hopi placa. Bo por hunga bo loto cinco tambe por. Ku kuater florin, djaranson i djasabra bo por gana hopi plaka. Wega di katochi bo Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto e mashin mes ta saka e ganadó. Bo por hunga tambe bo Big Four, bo weganan di Lucky Tree i katochi. Pone Multi X riba dje, multipliká bo premionan ora ku bo gana ku e weganan di loto. Tambe Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba, 586 8989. Si abo tin un grupo di hende of bo tin un grupo di kolega di trabou, bo ke tin un evento of bo ke traha ku shirtnan uniformá, nos tin tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke i nos ta print loke bo kier. Esei ta na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, na habri for e trempan shetor i mei, ku un kofi Amor Perfecto, ku un desayuno di kita sombré. Tremendo desayuno. Awor merdia bo ta haya tambe bo lunch, bin almorsá, bin lunch na Eden Garden na Piedra Plat. Te ku seis or dja tardi bo por pasa komo pida bolo. Saboreá algun kuminda ku nan tin, bebe un te, un kòfi i kombersá un ratu. Nos tin un sekshon privá tambe pa nos hendenan ku ke hasi un aktividat. Tur esei na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta habrí for di trempan, for di sinku or di mardugá pa bo bin hasi ehersisio i nos ta habrí te ku dies or di anochi. Hopi mashin sufisiente pa tur hende train sin ku nan mester warda un mashin keda kla pa nan tambe por usa. Bin bishita nos di mardugá pa asina bo tambe disfrutá di e ehersisio ku tin ku e mashinnan di hardcore. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip, number di telefon shete 37 39 39, pa asina nos tent bo glas di auto, tent glas di ofisina, bende bo bo seat cover, bo stuurwiel cover, bo seatbelt cover i adultonan mayor ta haya extra descuento na Sha Wheels and More. Tambe bo por reserva traha afspraak na 731 8198. Bingo Aruba, Tur djadumingo tin bingo. Cinco dja tardi abo por hunga bo bingo i gana placa. Den temporada di vakansi den un ambiente familiar semper ta dushi pa hunga bingo i gana placa. Prome cu wegi bingo ta saca dies bola di suerte. Anto si un di e bolanan aki sali den e streep di ganadó ku ora bo gana bo bingo, bo ta haya extra plaka ariba bo premio pa kada bola ku abo saka. Esei ta Bingo Aruba. P'esei, kumpra bo Bingo Aruba, hunga tur djadumingo, gana plaka i un ambiente dushi di famia i di kolega ora di hunga bingo. Serbes Balashi ta pa kòrá ta nos serbes nashonal. Bebe bo serbes Balashi, baha e kalor ku tin. Pringles ta potato chips, hopi gustá, esun mas gustá. Den su bleki nechi pa asina bo saboriá diferente sabor di barbecue, cheddar cheese, tur e smaknan aki i tambe di ranch nos tin pa bo. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega. Den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell pa bo aparatonan, bo radio portátil, bo flash i tambe bo remote control. Purina ta e kuminda di kachó yen di energia i vitamina pa bo maskota. E dog chow masha popular i gustá pa e kachónan. Hopi dushi mes e kachó ta sabori'é saka su lenga lembe masha sabroso mes. P'esei, kumpra bo dog chow. Di Purina, pa asina bo kachó tambe biba salud. Lucho Towing ta tackle bo auto y yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Hasi uso di nan servisio pa tèst di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi via bo sanger. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku adultonan i turista ta bishitá pa hunga nan wega di mesa i wega di jackpot. Molen tambe ta warda bo. Molen Tin un ambiente te ku tres or den siman i te ku sinkor seis or den fin di siman. Bishita Molen i disfrutá di e ambiente ku tin i pafó tin un trùk ku bo por kome bo basket, bo burger, bo nacho, tur kos nos tin i nos ta prepar'é pa bo fresko fresko bo dilanti. Footfed i Birkenstock ta kaminda ku abo por kumpra bo sandalia, e Finn Comfort, e Birkenstock, e Caprice. Bin nos ta pas, nos ta midi bo pia i bo ta pas bo sandalia, bo sapato, bo slof pa keda fit fit na bo pia manera mester ta i pa bo kuida bo pianan tambe. Tur esei ta un servisio ku nos ta duna bo na Footfed i Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Tambe mi kier acorda bo cu bo por haya un servicio di massage di pia, un spa salud pa bo pia y pa bo man. Disfruta esaki na Backstage Salon. Traha bo afspraak awe mes na 583 35 11. E manicure y pedicure tambe nos por haci pa bo. Reserva awe. Aruba, mi kier acorda bo riba cushina di Tucu, cu tin su specialnan tur dia. Tuma contacto cu nan awe na number di telefon 568 85 66. Pariba di Cheng Supermarket na Bubali, bo por yega nan, anto e ora ei bo ta busca bo cuminda, bo special cu nan tin pa bo, cushina cu hopi amor. Un persona cu hopi experiencia den cushinamento di cumindanan local y crioyo. Bo stoba tambe t'ey. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Crown ta warda bo. Si abo ta desea di cumpra algo, bo no tin e placa completo, bo ta bay na Crown, nos ta financia bo loke bo kier. Sea bo frigidaire, bo freezer, bo flatscreen, bo mueblesnan, tur esei nos por yuda bo kuné aya na Crown finansiá bo tur kos asta 100%. Aruba kòrda riba Gloria, bo bishitá Gloria, bou dje dak di Gloria bo tin sufisiente kos pa bo disfrutá di momentunan spesial. Un parkelot amplio. Bo tin IMAX, The Movies, pa bo bin wak bo pelicula den VIP of tambe den un sala normal. Tambe nos por yuda bo cu bon cuminda na Olive Garden, PF Chang, Sizzle, tambe cu tin un sports bar. Bo por haya fo'i trempan bo Starbucks cu bo koffie, bo te, bo desayuno y Bo por invita hende bin topa bo pa un meeting einan trankil, pasobra bo ta bin ku bo laptop of ku bo kualke aparato ku bo tin pa bo traha i nos ta permiti bo un mesa ku wifi mientras bo ta saboria un te, un kofi, topa bo bo hendenan etcetera aya na Gloria. Tin Gloria Market, un luga kaminda bo por hasi shopping trankil ku kosnan di kalidat na Gloria. Tambe kòrda riba Stay and Play, kaminda muchanan por hunga i disfrutá momentunan hopi dushi mes. Tambe na Gloria bo ta haya Lettuce Eat, ice cream i Pizza Pizza. Tur eseinan ta lugánan dushi pa bo saboriá bo kuminda na Gloria bou di un solo dak. I kòrda tambe ariba loke ta e. E lo kòrda tambe ariba nos otro e restaurantan ku nos tin pa bo i tambe mi kier a kòrda bo ariba loke ta La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. E temporada di fakansi tambe ta momento pa bo kumpra bo paña pa e aña eskolar nobo, uniform. kets, meya, tur tipo di paña ku bo ta buskando bo ta haye aya na La Moderna. Si bo ta un hende kurpa yen, bo ta kurpa delegá, bo ta largo, bo ta kòrtiku, nos tin bo paña. Tanto pa hende hòmber i hende muhé. Nos ta bende tela, nos ta bende kòrtina pa baño i un kan sèrbètè, un kantidat di kos mas ku bo ta haya aya na La Moderna, kaminda chipi chipi tine, bou di un dak tur kos tei. Do It Center i Super Do It Center ta warda riba bo, tantu na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Materialnan di konstrukshon ku bo ta buskando, lata, biga, plywood, tur kos ku bo mester, nos tin nan pa bo. Pego, sement, mashinnan pa drai sement, Pasa seka nos tur kos pa instalashon di koriente nos tin pa bo i kòrda ku na Super Do It Center tambe tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Karni, berdura, fruta, pan, belèg, yega seka nos na Shaba pa nos atendé ku bo kosnan i shop by Gol aya na Super Do It Center tambe. Un bintisinku ta e number pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, kòrda bon ku nos ta ei pa bo pa skucha bo, bo no ta bo so. I nos ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan por disfrutá. Wing Tun Home Center, E lugá aki ta bende bo bo Labamano pa bo baño na kas ku bo kashi di bo baño na kas. Nos ta bende bo tambe e kashi di kushina, tantu pa pega riba na muraya komo tambe pa pone su wasbak aden. Bin bishita nos aya na Wingtun, kaminda bo ta haya tambe bar di kwartstone, marmer òf granit. Bin bishita nos na Wingtun pa bo mueblesnan. Nos tin tur tipo di muebles. Nos tin awor aki layaway plan, bo ta paga poko poko sin interes ariba djele. E prijs ku bo ta mira, e prijs ei e ta keda na Wingtun Home Center. Nos tin pa bo tambe tur loke ta weya pa kushna tur tipo di kuminda. Glas ku kelki pa sirbi tur tipo di bebida. Tambe na Wing Tung Home Center bo ta haya si bo ta desea e tur tipo di tayo pa sirbi tur tipo di kuminda. P'esei bishia bishita Wing Tung ku ta warda riba bo net banda di Top Car na Playa na Rudolf Arendstraat. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando un airco nobo? Bai Cool Squad bai buska bo airco nobo. 568 95 93 Fria bo kamber ku un airco di Cool Squad na San Nicolas. Nos ta deliver pa bo y nos tin hasta special awor aki ku free delivery na Cool Squad. Auntie Ann ta bende bo pretzel sabroso. Saboria bo pretzel aya na Auntie Ann na Alhambra. Bo ta haya pretzel dog, bo ta haya di jalapeño, bo ta haya tambe e pretzel di cinnamon, di keshi. Bishita nos, nos ta warda bo aya na Auntie Ann cu tin su special henter luna di juli y nos ta keda na Alhambra y nos ta warda bo. Candle oil, e miho azeta, e boter cora cu e tapa preto ta warda bo den tur supermercado. E miho azeta pa motor di boto, motor di auto, pa transmission etc. Bai busk'é. Boter kòrá, tapa preto. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Kumpra bo sorteo di diario Super Four i Super Five i strika plaka ku Bekwin Lottery. Ecotec ta pone bo barinan residencial y comercial y nos ta piki tur bo sushi bay cune. Tambe Ecotec tin e bakinan grandi pa bo haci limpieza rond di cas. Esey ta e servicio di Ecotec. Taco Bell hombo sabroso e fast food di mas barata esun di mas dushi di Aruba. Saboria bo taco, bo soft taco, bo hard taco. Tambe bo ta haya bo flauta. Kòrda ku tur djamars nan tin e Taco Tuesday, anto bo ta kumpra bo combo i bo ta agrega un taco pa solamente un sinkuenta, un florin sinkuenta sèn. Taco Bell na Noord, Sasaki, Santa Cruz y Kinikini Building patras di Corte ta warda bo. All to Car tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku All to Car ta kaminda bo por kumpra bo outonan eléktriko. Nos ta finansiá bo kompletamente via bo banko di preferensia. Bin test drive bo pick-upnan bou ku awor aki a bira un ganga i ta Subi kaya na kantidat pasobra e preis ta hopi bon mes. Mira kuantu tin riba kaya pasobra e ta un bon pikòp i e preis tambe ta bon. All to car tine pa bo. Dolce Express tambe ta warda bo. Kòrda bon ku Dolce Express ta ei pa bo pa bende bo e pasta. Abo mes por krea bo mes un pasta na Dolce Express na Palm Beach. E ta keda pariba di Local Store na Palm Beach habri For di djesunor i mei te ku djesunor di anochi. Pues di di merdia, djesunor i mei, te ku anochi djesunor, bo mes por krea bo mes un pasta. Saboriá e pene, e fettuccini, e linguini. Yama awo na number di telefon 566 35 85 i nos ta prepará bo pasta pa bo na Dolce Express. I Kampion Self Service tambe t'ei. Mochi di champou ta warda bo. Mochi di champou ta warda bo na Kampion. Nan tin pa bo tambe mochi di pargo, filet di pargo i filet tambe di champou. Kema bo tin ku yega? Bo ke champou? Bo ta gusta champou tòg? Tur hende gusta champou. Champou ta e piská mas bendí. Bai buska di bo fresku na Kampion Kòrtá na mochi nèchi nèchi pa bo bai kuné. Nos ta warda bo, bishitá nos un ratu, habri di shete ora i mei di mainta te ku tres ora djatardi pa bo buska bo champou na mochi na Kampion pa bo hiba bo kas i pa bo saboriá. Si boyo pika temperá den su bòter bo ta hay'é prepará na Kampion mes, masha gustá mes. Pan dushi ku drigidèk, pastechi, krokèt, hamburger, ham en egg. Nan tine ta abo na kampion pa bo. Mainta tren pan, seto di mei. Tambe bo ta haya bo juice, bo malta, bo refresco y bo iced tea. Pasa kampion, nan ta warda bo. Ta 12 or mas 33 minuut, 12 or mas 33. Ora exacto que nan den studio di Enfoke pa nos noticiero di awe ku nos ta riba djamars. Awe nos ta 6 di december di aña 2024. 6 di december, oh, kimi ta papia aki? 6 di augustus, imagina bo. Di aña 2024 ta 12 or mas 33 minuut. I nos ta kla pa presenta bo edicion di Enfoke pa awe djamars. Ayer nos a tin un edicion basta largo. Nos ta tin casi dos edicion den un. Nos ta bay te despues tres or ni largo. Um, y ban wak con ta bay awe. Nos noticiero ta cuminsa sin sa ki ora ta caba. Pasobra nos tin un situacion andando ne momentonan aki na um, bestuurskantoor. Caminda nos coleganan Marco Espinosa hunto cu Theodor de Jong ta presente pa duna nos informacion di nan. Mientras cu Gleison Mateus hunto cu Benny Lee Ta for di Aruba Ports Authority, for di waf, kaminda ku un rato pasá a yega un krusero, un mega krusero a kaba di yega nos isla ku un kantidat di pasahero. Awe ta un dia, segun mi ta un dia rèkòrt, si no awe Mark Figaroa, mi amigo Mark, e prens di karnaval aña nobenta ta smile so, pasobra awe su cash register ta ping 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 chkk, ping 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 chkk. 14000 pasahero ta pasa Aruba awe riba si mi ta ekiboká tres diferente krusero un dia rèkòrt i manera Mark ta bisa mi ayer esaki ta 14000 pasahero pues sin konta e crew member pues e tripulashon esaki ta un par di mil atrobe aserka dus awe ta hopi hende ta kontento e kompanianan di tour probablemente taksistanan tambe mi amigo kinan keme Paul Gielen, akinan di Renaissance, a smile so, pasobra ora cruceronan yega bo mes sa. E foral e crew ta establece nan mes tras e jackpotnan di Crystal Casino, ke men economia ta draai awe riba e djamars aki. Pero a pesar di esey, tin un realidad, un situacion fastioso andando cu e taxistanan. Gobierno por medio di ministro Ursell Arends cu ta e ministro di Raiz encarga cu maneho di transporte riba nos isla a dicidi di adapta su maneho of cambia e maneho di tal forma cu ta bay hisa e. opcion, e posibilidad di un taxista di di transporta cinco persona, un maximo di cinco persona, ta aument'e te na shete persona. Taxistanan no ta contento pasobra nan ta bisa riba tin cu aumenta e tarifa tambe, esey gobierno no haci y tambe a ta bay kita e posibilidad cu ora por ehempel ami sea mi ta un taxista anto ora mi haci cierto edad of pa condicionnan fisico mi no por mas anto mi no a scucha nada anto e ora mi ta den e caso aki mi por pas'e por ehempel pa mi yu. Den momentonan aki esaki ta un costumber no no ta minister Ursula Arends a bin cune ta algo cu pa hopi aña caba e ta asina cu e ta manera un costumber cu bo por pas'e pa un miembro di famia cierto momento e taxistanan tabata bende cu un otro hende entonces abo ta bay cumpr'e ora e taxista baha e ta manda bisa minister bo sa ami ta baha pero pas'e pa fulan. Anto e ta cobra fulan, a fulan ta pagu'é 50 mil, segun minister Ursula Arends den un press release ayera tardi, e tin entendi cu taxistanan ta bende un vergunning hasta pa 90 mil florin, mi no sa, ta minister ta skibi, ami no sa si ta berdad, pero en todo caso nan ta acusa nan di bendemento di permiso, locual cu e minister kier ta cu si bo tin un un permiso pa core taxi, ora cu bo bira grandi of bo yega na un edad cu bo no por stuur mas, cu e permiso ta bin bek pa pais Aruba, e por duna un otro hende. Dus un otro hende ka apliká, por ehèmpel. E taksistanan, sin embargo, ta mir'é manera e kos ku ta kampaña, dor ku tin elekshon otro aña, ku e minister ke kore kampaña ku vergunningnan di taksi i aunke ku dje banda ei mi mi no sa. Segun mi tur partido, tur minister di transporte a kore kampaña ku permiso di taksi. Mi ke men ta bo por akus'é di esei pasobra ta p'esei e ta polítiko. Pero asina mes, no tur hende a keda contento. Marco a conversa cu varios taxista presente dilanti di bestuurskantoor. Ta mi idea, Marco, pero segun mi awe tin menos taxista cu ayera. Ayera tabatin mas. Y, pero asina mes awe por lo menos un di nan tabata rabia y el a expresa na nos un rato pasa cu el a campaña pa Ursula Arends den campaña binti binti un, pues den e ultimo campaña. E e taxista aki a campaña pa Ursel Arends, pero e e ta manda bis'é djawo caba tambe cu e biaki ta otro gai ta canta. E taxista aki yama Chito Henriquez. Chito Henriquez ta campañador di Raiz. E ta e ta bay explica bo con bon campañador e ta y con rabia e ta awe. Mi ta un bon kampañador di Raiz. M'a usa mi dos vennan, ah, m'a usa mi dos vennan dia di votamento, m'a usa mi dos vennan. E a sinta den dje, el a kore. Nos a bai tur e postnan unda ku nan tin ku vota. Nos a usa nos taxi pa bo ta paga nos asina aki. Pero esakinan bo no ta ni wak. Aki kuater aña mi ta spera awor ku ta bin elekshon nos por wak e ta kana por ta e ta bin unda e taxi ta sinta na aeropuerto. Mi ta kere ta bo, e ta muchu fini. Esei ta por lo menos Chito Henriquez, taxista. Bo scuché, e ta bisa Ursel a core den su ven. P'esei si e ta bon. Anto awoki Ursel a lubida riba taxistanan y obviamente ta bira lomba pa nan. Nan ta mir'é politicamente cu esaki ta algo serio y cu nan ta hopi rabia pa e pida aki. Mi tin cu bisa si cu no tur hende ta di acuerdo cu taxista. Laga mi ta hopi cla den esei. Taxistan ta rabia y ta nan pleno derecho y nan ta bringa pa nan derecho. Pero no tur hende den comunidad ta duna razon. Tin toch un grupo den comunidad ta sinti cu e maneho di Minister Ursula Arends ta masha bon, nan ta di acuerdo cune cu un vergunning no por ta pa semper, nada no ta pa semper. E taxistanan ta defende nan mes door di bisa, ok bon, De Palm Tours ba duna e O-vergunning, ba duna e T-vergunning. Meneer De Palm Masha tempu ta den negoshi mas. El a pas'é pa meneer Malmberg. Aki ratu meneer Malmberg ku ta doño di Palm Tours bend'é ku Marco Espinosa. E ora di Marco bira doño di Palm Tours, Marco ta sigui pa un otro kuarenta, sinkuenta aña ku e mesun teken overgunning ku el a haña di gobièrnu na aña sinkuenta, sesenta, setenta, mi no sa ki aña di Palm Tours a kuminsá. Ke men dikon pa un negoshi, manera un kinikini. Dikon nan si por sigui te den infinito i bende negoshi i bende e teken o den dje? I dikon pa un taksista e mester stòp? Esei ta nan defensa, pero klaro, kada ken ta mir'é di otro manera. Marco ta huntu ku mi for di bestuurskantoor. Marco, ta mi mi idea òf awe tin ménos taksista i e ambiente a manera fria un tiki bou? Konta mi. Patrick, esei ta pues e situacion aki na bestuurskantoor. Nos por a da un idea mas trempan di locual tabata e imagennan cu ora cu e taxistanan a sali for di e tereno di ex Bushiri Hotel. Mescos cu ayera a bini den un caravana di auto di taxinan di subi riba LG Smith Boulevard. Nan a para riba canto di acera. Asina aki tambe bo por a mira cu na e biaha aki si nan no a pega trafico manera tabata ayera. Mirando cu nan tabata pendiente di locual ta bay ta e resultado di e reunion cu djes ora y mei, Linda Orman, Javier Harms como tambe Ronnie Gomez a drenta paden hunto cu otro dos taxista mas, total cinco taxista cu ta representa e grupo di taxistanan cu ta aki para pafo. Nan a bay paden pa asina aki dialoga cu Minister Ursula Arends. Pero e animonan manera bo ta mira no ta mescos cu e otro dianan. Bo por mira cu e taxistanan awe ta un tiki menos compara cu ayera. Ayera ta tin hopi mas taxista aki presente y nan tabata tambe mas rabia mi ta sinti. Awe e animonan ta un tiki mas calmo. Pero no ban duda den esaki pasobra mirando e situacion cu ya caba nos ta bin ta tendiendo Patrick un rato pasa ey cu aparentemente nan a compara Minister Ursula Arends, Minister di Transporte cu e presidente of dictador di Venezuela Nicolas Maduro. Nan yam'e pa mas buro caba no a baha cabes. Esey nos ta bin ta tendiendo cu nan ta hañando WhatsApp bericht aki fo ya caba cu Minister Ursula Arends No ta bahando kabes pa lokual ta e negosiashonnan ku ta andando aktualmente den e edifisio di e sede di gobernashon di Aruba. Pues, Patrick, nos ta pendiente di lokual ta e desaroyo i manera bo por a skucha, entre otro señor Chito Henriquez ku ta menshoná kampañadornan mes di Raiz ta hopi rabiá ku lokual ta e manera kon ta andando ku e taksistanan. Mi mester remarká bo si, Patrick, mi sa si bo ta kere bo a lesa e komunikado ayera bon bon, no? Pa lokual ta e maniobranan polítiko ku Minister Ursula Arends ta ekspresá den e komunikado ku polítika ta hasi mal uso di lokual ta e permisonan aki pa kampañá i ku asta ta menshoná ku tin polítiko ta tras di e negoshi di lokual ta e fèksmentonan di permiso pa taksi. Mi no sa kiko Minister Ursula Arends kier men ku esaki, ki si e ta tilda su meun parti den koalishon, pasobra na final oposishon no por duna permiso di taksi aktualmente. E úniko hende ku por duna permiso di taksi aktualmente ta Minister Ursula Arends himself. I esei pues sigur ta hala atenshon kon mep mes ta mira e desaroyo aki, pasobra tin un silensio basta fuerte den seno di mep pa lokual ta e tema aki. Ayera señor Hendrik Tevreden, lider di frakshon mep, a kibra e silensio aki sí i el a duna un komunikado unda e ta urgi pa e señor Raymond Kamperveen ku ta presidí e komishon fiho di transporte di parlamento pa yama un reunion urgente pa asina aki nan sinta na mesa ku minister Ursula Arends himself komo tambe e agrupashon di taksista ku aktualmente ta eksigiendo pa revoká e medidanan ku minister Ursula Arends a anunsiá. Awor, ayera mi a para pafó di parkeerplaats ta warda minister Ursula Arends, mi a kore su tras, e no a baha glas, e no a para, mi no sa si e ta tin purá pa bai Pos Chikito òf algu asina. Nos no a mira mas di dje i awe mainta trempan e tabata tabata tei i kòrda Patrick awe ta djamars no sa tampoko si tabata tin ministerraad awe pa lokual ta e tema aki tambe di si nan kisas lo a por a deliberá algu den ministerraad i si tin quorum mes mi por a mira si mainta trempan tabata tin diferente vehikulonan pará Den parkeerplaats di Ministerraad sigur tres cuatro minister presente aki den Ministerraad y si esey ta suficiente pa nan a yama un Ministerraad y entre nan of si Minister President lo a yama Minister Ursula Arends y purba di tambe yega na un consensus pa asina aki evita e rabiamento cu tin cu e taxistanan y cu si esaki si Minister Ursula Arends finalmente no cambia su idea nos no sabi con e situacion aki ta bay sigui escala. So ya caba bo ta teniendo caba amenasanan di bay blokia entrada di aeropuerto, pero esey despues nan a laga sa cu nan no ta bay mete cu e cash register di Aruba. Tabata tin diferente otro palabranan cu ta bay sigui blokia Elgin Smith Boulevard. Esey no a sosode awe, pero man bira ora cu e representantenan di e taxistanan sali, Wak kiko ta bai ta e desishon ku a sali for di e reunion ei, si e taksistanan ta baha kabes, e grupo aki di taksi ta baha kabes òf si ta minister Ursula Arends ta baha kabes. Pasobra tur dos banda ta basta sèt den nan posishon i na final manera bo ta por a mira aki rato tin diferente turista krusero presente aki riba nos isla kada rato nan ta keda pasa riba e asera i nan tambe ta puntra nan mes kiko ta pasando. Awe tin menos polis tambe pa lokual ta e situacion aki dilanti di bestuurskantoor. Y te con leu bo ta mira cu tur cos toch wel ta canando pacificamente. E animonan ta un tiki menos fuerte cu ayera. E solo ta sigur hopi mas cayente awe compara cu ayera cu ta tin awacero. Esai ta pone pues kisas cu y tambe ta hopi mas druk pa locual ta e cantidad di turista. Entonces ta importante hopi taxistas tambe evalua cu hey mi no por perde un mas cu un dia di trabao. Mi tin cu sigui traha y por ta mi ta traha un par di ora mainta, merdia mi ta bin un rato y bay bek sigui traha. Entonces nos a mira esei tambe den transcurso di e mainta cu nos tabata para aki for di nuebe or caba cu ora cu e taxistanan a cuminsa aglomera na e tereno di ex Bushiri Hotel Patrick. Dus sigur desaroyo interesante, varios preguntanan. Nos nos no a mira señor Kamperveen awe na parlamento tampoco. Nos a comprende si cu e cartanan a yega na parlamento y nos ta pendiente pa mira kico ta bay ta e siguiente desaroyonan riba e temanan aki Patrick. Esey pues ta mi amigo Marco. Marco, imagennan aki nos por comparti si cu nos siguidornan. Mira con ayera e minister a sali. Scucha akinan. Ese volume pa mi, e audio. Ah? Ai. Minister no tin nada di bisa. Ah? No, minister Ursula Arends no tin nada di bisa aki na bestuurskantoor. Nos a purba di acerca su persona, pero manera bo ta mira, el a sali, no a duna cara ni na prensa, ni tampoco na e taxistanan cu awe tabata presente aki, pa asina aki scucha mas di su cual ta su maneho. Nos no sa kico ta bay ta e siguiente pasonan di su banda, si nos kier a haya su reaccion, pasobra señor Hendrik Tevreden, lider di fraccion mep, a laga sa caba cu e ta urgi pa tin dialogo, ta urgi pa yama e comision di Esey pues transport. tabata ayera un rato na momento atardi ora cu minister Ursula Arends a sali for di bestuurskantoor ey bo por mira cu no tin no ke duna kara, no ke papia ku e pueblo, no ke dirigí su mes na e taksistanan, pasobra bo tin doshent, 150 òf 200, mi sa kuantu taksista di for yera ta protestá i abo ta skonde tras di bo Facebook, tras di press release, pasobra bo no ke duna kara. E ta bisa algu di bo, pasobra de fakto lo bo a verwagt ku atardi ora ku minister Ursula Arends ta sali ku e lo konfrontá e situashon, enfrentá e situashon i bisa su banda di medaya. Pasobra obviamente e e press release ta un di su koordinadornan òf e doño di Raiz a skibié p'e anto bisa e tende mand'é asina aki, pero ora bo papia e ora bo ta bai mira ken òf kon kiko ta e kolor di bos òf e tono di bos ku bo ta presentá i dirigí bo mes na e gremio di taksi di nos pais. Sea bo ta di akuerdo ku nan òf nò, Tin un gremio ku tin un maneho pa dékadanan, ku a kustumá ku e maneho, a a kria nan famia ku e maneho aki, manera ku hopi biaha mi ta duna ehèmpel, mind you ku awendia hopi eksperto, hopi hende grandi riba nos isla a krese i eventualmente a studia ku e plaka di taksi. Un bon amigu di mi, dòkter Alex Schwengel, Un spesialista di pulmon, awendia direktor médiko na hospital di Boneiru, tabata ministro di salud públiko di nos pais. Su tata pinta un taksista di Sabaneta. Ke men, kon ku bo mir'é, e negoshi òf e industria di taksi a zòrg pa entrada pa e famia, pa tip, pa dòler, ku e hòmber pin aki por ehèmpel, mi ta us'é komo ehèmpel, awendia un penshonado klaro, fiel oyente di nos tur mèrdia, saludo kordial pa señor Pin i su señora Ina i nan na Sabaneta, ke plaka ei di e negoshi di taksi, el a kria su dos yunan, un yu a bira dòkter, spesialista, e otro yu ta un fiskal na Ministerio Públiko, un òfisir di hustisia, ke men ke negoshi, ke plaka di taksi, ke men e ora bo papia di taksista, bo no tin ku mir'é solamente komo e e persona a hiba un un turista òf un pasahero di lugá A pa B, pero ta un negoshi ku a perkurá pa pone pan riba mesa pa hopi rubiano, hopi eksperto, hopi hende grandi den komunidat. Kisas minister, parlamentario, hendenan di di funshon halto, di kual ta ke plaka di taksi nan studia, ta e plaka di taksi ki a hiba nan na e e siguiente nivel den nan bida. Ke men awoki e taxista di cierto forma e manera cu e gobierno ta skibi den su den su relato di prensa ayera mi ta sinti un dado momento ta manera lastra e taxistanan ta manera humiya nan of baha nan. No come on Ursel bo por miho ata e homber ta bisa bo chito den campaña binti bintiuno ta den su taxi pa core di eleccion dia di eleccion ta den su van pa core pasa stembureau pa stembureau pa stembureau busca hende pa bay vota pa bo awe Bo ta bisa Chito ku no, bo ta bende bo permiso pa 90.000 florin. Ki bo ta papia, ruman? Ki bo ta bezig kuné? Ke men e nivel di arogansia, e nivel di deskonekshon ku e pueblo a bira hopi, hopi grandi. Ayera mi tin ku bisa bo ku e taksistanan, dado momento e señora hopi rabiá, a sinti si ku Un ta mas rabiá ku otro, pero si bo yama nan e voseronan, e tres voseronan, bo tin e señora, ta koe mi atrobe ala e e Linda, señora Linda Orman, bo tin Jose Harms i bo tin e e otro meneer kinan ku ta papia duru tambe. Dado momento bo ta sinti ku bo no por kita for di e doló polítiko ku nan tin. Bo ta komprendé ke men separá di tur e asuntu di e permisologia, si nan tin si nan tin rason òf no, bo no ta poniendo bo òf bo tin ku tene kuenta nan opinion polítiko paso aki algun luna bo tin elekshon na Aruba. Ke men Linda ta bisa polítikamente dado momento. Nan Ursel ta morto p'e taxistanan. Minister Arends, bo arogancia a yega su limite. Ni kico bo haci, bo ta morto pa nos. Politicamente, bo ta done. Bo ta done. Palabranan basta fuerte. E bo mira con anto bo ta wak linda no e meneer para bani dje Harms ta riba lista di Raiz ultimo eleccion politico activo di Raiz a bay riba lista haña shen trinta y pico voto pero ora bo papia cune e ta bisa bo mi no ta reconoce Ursel mas na momento cu e homber drenta gobernacion y el a bira minister el a casa cu mep. El a bira des un descon el a descono desconecta for di e realidad y for di tur hende, inclusive di su miembronan di su meun partido. Magina bo un homber riba bo lista ta cana sam sam cu bo den eleccion, a campaña man den man cu bo cu danki na su 130 y pico votonan tambe, awe bo ta minister y bo ta den gobierno, bo ta kita man laga e homber bay. Bo ta bo ta contesta su yamadanan mas. Bo no por sinta kuné. Bo ta pone ku e hòmber ku e Harms tin ku subi kaya ku su koleganan pa defendé su pan. Kaminda ku su voto a yuda pa awe bo ta minister. Kaminda ku su forma di kampañá, su bishitanan na kas, su konvensé, kon el a konvensé su koleganan taksista pa vota p'e, a aportá ku awe rais den gobièrnu. Pero tin diskushon di kiko ta bin promé, e galiña òf e webo. Klaro, awe bo ta sinta den stul di minister, bo ta un arogante. Pero aki rato bo tin ku bai elekshon bèk. Aki rato bo tin ku bai bèk na e mesun Javier Harms i bis'é, Hermano, bo ta vota pa mi òf bo ta bai riba mi lista, bo ta bai buska voto atrobe pa aportá pa ami por bira minister? Anto mi no sa kiko ta bai kontestá bo. Ya bo a skucha kaba kiko Chito bisa na kuminsamentu, e taksista ku bo a kampañá pa bo. Y cu bo a core den su taxi van, esey si ta ta bon pa e tempo ey, pero awe bo ta desconecta di e taxinan. Pero es mas, mep, partido mep, cu ta coalitie partner di Raiz, ta manteniendo un silencio profundo. Pero mep tambe ta carga me, me, medio of henter e culpa hunto cu Raiz den e asunto aki. Campaña politico bo ke haci pasobra bo sa cu televisión ta biniendo. Ma mi tin noticia pa bo. Bo a cabia haña hopi enemigo. Anto mi ta bisa bo, no pa bo so, pa e gobierno aki tambe, pasobra e gobierno aki no a bin duna cara. Te awe mainta, niun di nan ki tin deda cu mi conoce di curason no a bin duna cara. Esaki ta danki cu mi ta haña di mep. Esaki ta e danki ku mi ta haña di mep. Bo ta skucha? Ke men, den e e diskushon aki, bo tin ku disidí ku si bo ta pro e taksistanan òf bo mag ta kontra nan tambe. Pasobra tin un grupo den komunidat ta pro Ursel Arts, ta pro e kambio di maneho. No ta tur hende ta na fabor di taksistanan. Pero bo tin ku disidí. Pasobra no ta un auto bo ta den. Den auto bo ta hinka e palanki speed den N. Bo ta bai den neutral. Bo no ta bai ni dilanti ni patras. Bo ta keda neutral. Pero den diskushon politiko no tin neutral. Bo tin ku tuma un posishon. Sea bo ta bisa komo mep mi ta papiando ku bo sa kiko nos ta di akuerdo ku Ursula Arends a su maneho i nos ta sostené probablemente e desishon a pasa ministerat kisas. Anto hunto mep i Raiz a disidí ku nos ta bai kambia e maneho di taksistanan i nos ta bai perkurá pa pone òrdu manera ku nan lo ta mir'é den e industria di taksi. Òf abo komo mep tin ku sali i bisa ey wanta. E kos ki no ta bon. Ursula, bo tin ku par'é. Pasobra bo desishon ta manka mi maneho polítiko òf mi futuro polítiko pasobra nos tin elekshon otro aña. Pero dor di keda keto, mep ta bira ko-kulpabel di henter e situashon. I esei ta lokual bo ta skucha for di meneer un ratu pasá, su disgusto i e ta bisa na final, esaki ta e danki ku mi ta haña di mep. Esta ku El a yama varios ministro, aparentemente parlamentarionan, y nan no a activa. Mester menciona cu ayer den oran di atardi, manera Marco ta bisa awori, um, señor Hendrik Tevreden a emiti un, un, un relato di prensa, un press release, um, den cual Hendrik Tevreden ta um, subrayá e posishon di partido mep riba e asuntu aki, ku manera ku nos por lesa i mira, obviamente no ta e mes un opinion i pensamentu polítiko ku esun di Raiz. Pues mep ta, na modo di bisa, distansiá su mes, m'a komprondé ku señor Tevreden aparentemente no solamente el a skibié den un press release, pero e lo a manda pidi tambe dos reunion den parlamento, un reunion ta huntu ku Den e kaso aki un un di reunionnan ta pa bai pa papia ku minister Ursula Arends mes riba e esaki ta pret. Kome hòmber aki Raymond Kamperveen di Raiz ta presidente di e komishon den parlamento ku ta atendé ku transporte públiko. Dus Raiz mes tin e komishon den Staten. Anto Raiz, dus mep Tevreden ta pidi Raiz, Kamperveen, Como presidente di e Comision di Transporte Publico pa yama dos reunion. Un reunion ta cu e taxibond, dus laga e cinco personanan aki, yama nan vocero di e taxistanan, laga nan bin den parlamento pa nan por expresa nan opinion, pa e parlamentario scucha kico unda e sapato ta primi. Y e di dos reunion ta pa yama Minister Ursula Arends aden den Staten pa e papia riba su maneho di transporte y aumento di pasahero pa taxistanan. Ke men esei tin ku bin ainda e no a a yega i i nan mester mira kon ta yega na algo riba esaki. Mester menshoná ku e minister ku a introdusí e maneho aki, e landsverordening personenvervoer ta data for di aña diesnuebe 95 gaba. I mand'é pa Alá kinan pa e tambe por kompartié huntu ku segun nos ta lesa e komunidat tambe por siguié di serka. I bo ta mira ku e afkondigingsblad aki ta emití si dia kuater di yüli di aña 2003. E tempu ministro di hustisia tabata Rudy Croes, ke en pas deskanse, defunto Rudy Croes, e a bin ku e e tempu na kòrda bon e e maneho ta data di aña 1995. E tempo mi sa kenda den gobierno, 1995. Pero dia 19 di juni 2003 e ta presenta un landsverordening pa hasi wijziging van de landsverordening. Ke men a nan a adapta, nan a cambia e ley, e landsverordening y dia 4 di juli ke men un par di siman despues of un casi un luna despues e te e ora e minister Rudy Croes a presente na gobernador. Pero na momento di hasi e cambio, um, e, e den e caso aki ta manera semper, ora di hiba un ley, semper ta minister di husticia ta presenta ley, pero esun cu ta bin cune ta bira co-firmante. Den e caso aki, Rudy Croes como minister di husticia, defunto Rudy Croes, ta presenta e ley y e ta medio firma tambe pa e minister di turismo y transporte, cu e tempo ey tabata Eddie Briesen. I e gobernador e tempu tabata señor Olindo Koolman ku ta esun ku a firm'é. Anto ei bo ta mira e e e e kambionan, manera di esaki bo ta mira e nam der koningin, de gouverneur van Aruba, in overweging, bo ta mira tur e overwegingnan. Anto mi wak unda e ta beslist. E ta bisa, e ta hasi un par di kambio i e kambionan ta riba artíkulo. Pa kuminsá, e ta kambia artíkulo unu, De landsverordening personenvervoer wordt gewijzigd als volgt. Als volgt, como lo siguiente. In de definitie van het begrip personensauto's in artikel 1 wordt het woord 7 vervangen door 5. E tempo ei, 2003 kaba Eddie Briesen a kambi'é i a baha e kantidat di pasahero di shete pa sinku. Nan ta sigui bisa, In artikel 1 onderdeel J wordt het woord twee, het woord of vervangen door een komma en na het woord drie wordt toegevoegd of vier. In artikel 1 onderteken K1 en K2 wordt het woord 10 telkens vervangen door 12. Nos ta mira tambe aan artikel 2 wordt een nieuw lid toegevoegd, luidende, Bij de keuring, bedoeld in artikel 16 van de Landsverordening Werkverkeer, di aña 2027, wordt vastgesteld of een voertuig is ingericht als autobus of personenauto in de zin van deze landsverordening, ten bewijze daarvan geeft de met de keuring belaste ambtenaar op een daartoe strekkend verzoek een schriftelijke verklaring aan de eigenaar van het motor motorvoertuig. Ke men able ta mira diferente cambio cu a tuma lugar e tempo di Eddie Briesen e hori a a baha e cantidad di pasahero di shete pa cinco y tambe a atende e diferente cambionan pa loke ta e aspectonan tecnico di cada auto den e caso aki di persoon di di taxi pero tambe di transporte publico y con e mester ta hinca den otro etcetera. Ke men able ta mira ku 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 a bin kambio i ta un kambio tòg basta basta bieu si bo ke bisa asina. Nos tin ku sigui e parti aki di serka pa mira unda lo yega finalmente den e diskushon aki. Manera bo ta ripará tin diferente diskushon, tin hende ta pro, tin hende ta kontra, no tur hende ta na fabor, pero den e kaso aki bayendo un rato na mep, bo tine tambe ala e press release di di frakshon di mep i esei ta bisa no por trese kambio pa taksinan sin dialogo, esei ta opinion di mep i mep ta bisa esei ta un forma kouteloso e no ta bisa ku ku rais di rason of no, e ta bisa ku no tin diálogo, no por hasié sin diálogo. Por lo ménos dialogá promé. Pues djaluna mainta por a tuma nota ku taksistanan a protestá. Maske parlamento ta den reses, Hesus, ya boso ke kore kaba. Manera ta un fabor nan hasi tevreden pasobra e ta ku vakansi. Maske Ku parlamento ta den reses, tòg parlamentarionan di frakshon di mep a atendé ku e kaso aki, asina e lider di frakshon Hendrik Tevreden a duna di konosé. E parlamentario indiká ku nos a bin komprondé despues di a skucha i buska mas informashon ku minister Ursell Arends kier hasi kambio i i buska hasi kambio den lei i antisipando riba e kambio den lei aki adelantá e ke pone den su maneho e kambio pa por ehekut'é. Esaki por? Sí. E ta e mihó manera? Nò. Asina e ta skibi. Dikon nò? Hendrik de Vrede di opinion pasobra mester tin diálogo promé ku tur kos. Mester tin transparensia i komprendementu. Si no tin esakinan, tur kambio lo ta difísil, De Vrede a agregá. Kisas minister Arends a sinta na sentralnan di taksi, pero tur miembronan ta representá pa e sentralnan aki? Ta un pregunta bálido pa kontestá si bo kier i ta buskando pa bo kambionan wòrdu kargá pa mayoria. Parlamentario Hendrik Tevreden ta sigui bisa ku parlamento mes no a duna nan opinion ainda ku si nan ta di akuerdo ku e kambionan. P'esei, frakshon di mep a entregá un petishon na señor Kamperveen komo presidente di e komishon di transporte pa yama dos reunion, un ku su taksistanan mes, Of nan representantenan y un reunion cu Minister Ursell Arends. Esaki mas pronto cu ta posibel pa nos scucha ambos banda di medaya preparando riba e ley cu tin cu worde atendi pero cu no ta na Parlamento ainda, asina el a finalisa bisando. Esaki ta un relato di prensa di Hendrik Tevreden. Berdad ta cu ayera Hendrik Tevreden a presenta na e manifestacion y el a conseha e taxistanan. El a konsehá nan pa no move djaki bou tanten ki hòmber no revoká su desishon. Ke men mep mes ta pone pia pa rais por trompiká. I obviamente e ora di Ursel Arends ta kontestá bèk ku un maneho super mas arogante i den un midimentu di poder entre rais ku mep pa mira ken tin rason i ken ta manda. De fakto rais ke demostrá ku su ministerio ta su maneho. Pues Hendrik Tevreden por tin un opinion. Masha bunito ku bo opinion, kampion, pero abo ta ministro. Asina ke ta bisa hende tevreden. Ta mi ta manda kinan i ta mi ta disidí den ki direkshon mi ta hiba e maneho di transporte públiko. Mientras tanto tin un or mas sinku minüt Marco, mi no sa si tin kualkier desaroyo einan bèk pasobra manera bo sa e reunion a kuminsá for di dies or i mei ke men si bo bisa dies or i mei, diesnor i mei, dies or i mei Ta birando un ora, ta dos ora y mei caba. E, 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 e hendenan aki ta den reunion, pues mi no sa con largo mas e lo bay. Normalmente un reunion cu gobierno ta dura bo mei ora, por ta cuarenta minuut. E, e reunion bay largo, largo, e por dura un ora. Pero dos ora y mei ta reuni. Nos tin cu tene cuidou cu nos ta vergader om te vergaderen. Anto esey ta un problema. Nos ta reuni pa reuni, pero no ta yegando na un solucion. Marco, bo ta bisa mi awor cu for di paden e taxistanan lo ta mandando señal na nan coleganan pafo bisando cu Minister Arends no ta cambiando di opinion. Bo ta scuchando mas di e comentarionan aki? Net awor ki Patrick nan ta bezig ta fluister otro mi tras, pasobra nan ta bisando nan tur hende yega yega e banda. Dus mi ta kere cu nan ta bay Nan ta bai manera deliberá kiko nan ta bai hasi Patrick, pero mas trempan kaba manera nos promé ku nos bai on, nos tabata skuchando di lokual ta bai ta e kiko ta bai ta e siguiente pasonan pasobra ta mustra ku no tabata tin señal ku minister Ursell Arends ta bai baha kabes. So bai skucha un rato kiko nan ta papia aki. Mustra ku nos ta uní i nos kier Nos kier pa e e cos ta na beneficio di di nos y di nan y e no ke den drenta deliberacion cu nos, dus nos ta bay tuma accion pa nos por logra loke nos ta bin kina nan pele. Alright guys nan, dus nos ta bay bloke caminda, nos ta bay haci un un paro aki dilanti y si despues minister no ke rezona, nos ta bay airport e ora nan tambe. Ok guys nan? Ok, si Patrick sa e situacion biaha mas, nan ta bay bloke caminda, Minister Ursula Arends no ta baha cabes, nan ta bay bloke caminda Elizabeth Boulevard y si no bolbe baha cabes e nan ta bay bloke Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Bo cabe scucha e bibo aki riba 24 ora Boquilla 88.9 FM y Enfoke en exclusivo live. Nan a caba di anuncia cu nan ta bay blokea LG Smith Boulevard y si minister no baha cabes despues cu a blokea LG Smith Boulevard ta bay blokea Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Patrick, nos colega Leo German aki rato ta ya caba mobilisando pa Aeropuerto Internacional Reina Beatrix pa mira e situacion. Nera pa cabe scucha nan minister Ursula Arends no a duna nan razon y ta no ta bay den dialogo cu nan. Y nos ta bay sinta pa sinta aki scucha locual ta bay ta e siguiente situacion. Nos tin cu bay scucha locual ta e palabranan di e meneer cu a cabi sali pasobra el a wordo el ta papiando awor aki. Evita telefon. Nos ta nos ta di ayer aki nan y un di nan no ke duna kar. Mi ta bay tene un tiki corto sorry pasobra nos ta bay haci un par di trabou aki dilanti. Ki rato nos por bay den un entrevista cu bosonan. Jonathan. Un taxista cu ta anunciando Patrick locual ta bay ta e siguiente puntonan di salida. No tin solucion. E minister no ta bay drenta den dialogo cu e taxistanan. Nan ta bay cera LG Smith Boulevard y ya caba anuncia cu si den e traspaso di oranan ey cu no haci ningun cambio pa su decision e ora ta bay over na escala e accion di taxista cu repercusionnan pa nos aeropuerto, nos cash register aya. Na Sabana Berde. Patrick, sigur situacion basta alarmante. Ta mirando actualmente no tin masha hopi presencia di cuerpo di polis. Wanneer bo por mira mi tras, Teo por pen e camera un rato asina pa mustra bo e situacion aki di autonan. Pen, pen, pen. Bo wak cu e taxistanan ta subiendo nan vehiculonan y nan ta bay cuminsa blokea LG Smith Boulevard di direccion di pabao y pariba. Cierto locual nos ta scuchando, nan ta bay blokea LG Smith Boulevard. Mi no ta mira ni un solo miembro di cuerpo di polis aki presente. Ku ta bai stroba nan di hasi e akshon aki. Dus kinan ta freeway kompleto tin pa hasi lokual nan kier hasi. I ya kaba bo ta mira e taksistanan ta subiendo nan vehíkulo, nan ta bai blòk e kaminda. Un patruya banda di parlamento, ta mira tin un patruya banda di parlamento si. Nan ta bezig ta di un onderrondje e bou, pero for de rest ki banda manera bo ta mira taxistanan por hasi tes asi loke nan ta desea y esei pues locual ta e situacion cu bo ta mira awoki cu e taxistanan ta bay opta pa blokea LG Smith Boulevard. No tin solucion pa locual ta e impase. E crisis bay me aki di locual ta un situacion unda e taxinan ta pidi pa minister Ursula Arends baha cabes cu su maneho abrupto cu el a anuncia per 1 augustus y cu a desencadena den un accion di protesta riba su di dos dia caba Patrick bo ta mira ya caba locual ta e parte den coalicion mep mes ta urgi pa dialogo a haci dialogo awe. No a baha kabes y manera bo ta mira esaki ta bezig un bia mas ta escala. Manera mi a bisa bo na inicio di e transmision aki, e ta either bay escala of e ta bay descala y manera bo ta mira awor aki e situacion ta escalando cada biaha mas. Nan ta papiando awor aki di bay ya caba bezig ta blokea, manera bo por mira nan a caba di blokea e LG Smith Boulevard. Teo, ban mas dilanti nos mustra e. Punto bezig ta halando e parando e taxinan meimei kaminda i kaba tin vehíkulonan ku ta bezig ta keda blòkiá ku nan no por pasa mas riba boulevard. Asina aki tambe nos mustra nos ta move un rato ku nos kamera pasobra bo wak e kaos ku tin aki. No tin polis pa guia ningun tráfiko aki riba LG. Smith Boulevard. E autonan tin ku pasa e taxinan ku ta storbando meimei kaminda. Nan a kaba di sera e parti di e krusada di Arnold M. Schutte. Taksistanan mes ta bezig ta moviendo aki. Mira patras Theo por mustra ku tin un auto di di un tour. Manera bo por mira un si no ta era Palm Tours tambe un bus di Palm Tours patras aya. Ku i bo por mira e situashon aki ta sigur basta fastioso. Atrobe Patrick ni un solo polis presente aki riba e boulevard. Mawa ku un patruya leu ban di parlamento pero pa aki na bestuurskantoor taksistanan ta bezig ta blokeando e kaminda. No tin niun hende pa kore na trafiko los di nan mes. Dus un situashon ya ku nos tin hopi tempu sin mira Patrick ku taksistanan ta mustra nan malcontento door di blokea e caminda publico y no tin otro solucion pa locual ta e tema aki. Mira patras awoki ya caba e autonan di Palm Tours ta bezig ta reverse y bay direccion pariba bek pasobra nan ta riparando cu nan trafico aki no por sigui. Patruya banda di parlamento a caba haciendo su zwaailicht, el a realisa cu e situacion a sali fo'i man. Y actualmente nos no sa ki ora nos lo mira mas presencia di cuerpo di polis aki riba Edgy Smith Boulevard. Bus pega den trafico, diferente otro autonan actualmente pega riba Edgy Smith Boulevard. Minister Ursula Arends, minister encarga cu e cartera di transporte publico, wanneer bo por mira su maneho a desencadena actualmente den un Situacion di caos den transporte aki riba Elgin Boulevard. Un dia cu tin sigur tres barco crucero riba di 10,000 turista crucero aki riba e boulevard. Theo, bo por mustra un rato e patruya y e prome unidadnan di refuerzo ta yegando aki na e sitio. Polis ta bezig ta yegando tambe cerca di Zebrapad. Patras di bo, banda di e brug di Renaissance, ya caba e prome patruyanan ta yegando tambe aki. Pa e situacion cu a caba di escala aki riba LG. Smith Boulevard, unda bo ta mira cu ya nan a laga toch coopera cu e bus di Palm Tours pa pasa cu a keda, si no lo keda bon ora pega aki riba e caminda di LG. Smith Boulevard. Polis poco poco yegando den su cantidad, pero Patrick, mi bisa bo berdad, situacion aki por desencadena den cualkier momento den algo mas fuerte. Y sigur mirando cu Minister Ursula Arends un bia mas ya caba a reuni cu e cinco representantenan di e Union di Taxi, entre otro señora Linda Orman, señor Javier Harms, Ronnie Gomez, nos no a mira nan sali pafo ainda, pero ya caba nan manda un informacion, un WhatsApp, cu e situacion aki ta desencadena den un accion di protesta, nan ta escala e situacion aki. Nos ta bay move mas cerca pa asina ki nos conversa cu un señor. Nos ta wak kico nan ta bay haci awoki cu nan accion. Sigur sigur, mi ta kere cu si. Lo yuda. Nos ke un solucion, esey ta e problema. Pero ta algo asina, e ta algo asina simpel cu cu no mester dura asina tanto ora pa tin cu dialoga y revoca locual cu bo a just trece padilanti como MB y den den ley tambe di e Ministerio Beschikking tin varios caminda cu locual cu Ursel Minister Ursel a haci no ta corecto. Anto no mester dura asina tanto di ayera, e taxistanan tur ta kinan y ainda nos no por yega na un solucion. Dus nos ta gewoon rabia pa cu e situacion y ya na un dado momento bo tin cu cumsa. para stret pa pa nos por logra logra pa e revoca locual cu el a trece cu nos no ta mee eens pasobra niun rato el a dialoga cu nos niun. Awor bo ta sinti toch mirando e MB cu el a bin cune e mester bay parlamento dus e no a dialoga boso e no a bay parlamento con bo ta sinti e maneho aki eigenlijk? No e maneho ta totalmente full for di ordo esaki no ta e manera pa bo tin cu deal cu e taxista mi no sa bo no por papia di cinco nos ta 465 taxista dus mi ta kere cu uno bo tin cu sinta y dialoga cu nos prome djey bo tin cu a base di esey bo ta bay sinta hunto cu parlamento y trece esey padilanti pero prome bo tin cu dialoga cu anos cu ta taxista. Kòrda bo no, e koke ta hopi importante por ta tin hopi hende no ta komprondé ku mi por a wak riba Facebook hopi hende nos komo taksista hopi biaha nos no ta wòrdu nos no ta gusta den públiko pero imaginá bo un di nos Dios laga ku esaki no pasa ku nos a haña un aksident pasobra nos ta binti kuater shete riba kaminda nos bida ta hopi bulnerabel anto nos ta haña un aksident anto just bo ta Kita e vergunning pasobra e persona no por traha mas, e persona tin hipotek, e tin auto pa paga, e tin su famia pa cria, anto bo a caba na nada pasobra nunca, nunca, nunca niun gobierno di Aruba no a zorg pa tin un vangnet pa por vang e taxistanan, anto esey ta hopi tristo. E palabra di un taxista rabia. Nos tin otro señora tambe cu ta aki presente. Ku ta exigí presencia. Señora, bo ta exigí presencia di, bo ta exigí di Gerardo exigencia di minister president? No, no. Pero pakiko bo ta pidi su presencia? Presencia di minister president? Ablief? Pakiko bo ta pidi presencia di minister president? Me, e, e mester bin so, e ta doño di e, e ta hefe di e parlamento, e ta doño di e gobierno, e mester ta kinan. Video call, whatever, sa for video call. Por favor, laga Evelyn Wever-Croes, prome minister presidente bin tuma e caso aki over. Esei nos ta pidi, tur taxi ta pidi Evelyn Wever-Croes bin. Cuanto aña bo tin ta core taxi, señora? No, mi no ke duna mas. Señora, señora dje ora ta grita, ta papia, ta haci desorden, e ta bisa cu e ta exigi Patrick pa minister president Evelyn Wever-Croes bin aki atende cu e taxistanan. E ta sinti cu e ya no ta sin mas por sinta atende a traves di video call, manda WhatsApp berichtjes, sus e cos. Nan kier Minister President Evelyn Wever-Croes don y Circo bin aki presente pa asina aki duna cara na e taxista, na su sostenedornan, na su votadornan cu awe nan ta sinti nan mes defrauda pa Movimiento Electoral di Pueblo. Esaki ta un banda di locual ta e taxistanan cu ta sostene mep cu ta sinti nan mes bandona aki. Nos por a conversa mas trempan, mi a pasa e clipnan Patrick pasobra mi semi ta ta sintiendo caba cu esunnan cu ta sostene Raiz mep totalmente defrauda, rabia, ningun otro hende ta duna nan cara. Minister Ursula Arends a reuni paden, pero no ta bin abao papia cu e taxistanan, dialoga manera locual ta lider di fraccion señor Hendrik Tevreden a urgi Ursula Arends pa haci. Mientras tanto e LG Smith Boulevard actualmente ta keda blokea pa trafico, bo por mira e situacion aki. Di locual ta e imagennan cu nos ta suministra bo aki riba e binticuatro ora dot com. E parti di boulevard ta actualmente completamente pega. Ta, ningun auto por pasa aki banda. Bo por mira e taxinan ta actualmente pega. Taxi ki ke papia pero ke e cos ki papia. Señora ta. Si señora, bo ta live riba Boguia 88.9 como tambe Enfoke. Bon tardi. Ok, bon tardi. Mi ta papia den nomber di Ludwina. E tin hopi aña taxista cu ta e trabou ey el a lucha pasobra e no haya instenshon pa su yu cu a studia pa dokter. Asina el a bringa cu e trabou aki dia y anochi pa e por a logra pa su yu a studia. Cuando bo no si mañan abo como doño di trabou entrando di bo cas haya un paralisi di algo, accident, whatever, bo mester por pasa pa bo yu toch of bo casa cu bo por sigui draai e cas. Dus bo no por bin den manera descabeyá, manera un ladron den anochi Ursel a bin anto stot hende cu un cuchiu den lomba. Esaki bo no por haciele. Bo mester tene cuenta cu ta ser humanonan ta, nan tambe tin nan cu sigui cu nan debe nan belasting, pasobra tin biaha bo a yega edad pero ainda bo ta pagando bo debenan y ainda bo tin un hogar pa mantene. Anto p'esey ami ta bisa, Evelyn ta doño Di e gobierno doño e ta hefe y e ta e formador grandi den e gobierno aki. Ta un solo maneho bo tin. Un ta cuenti bon bo mete den cartera di otro. Di unda bin ta dos gobierno den un. Ta un maneho. tin i un gobièrnu mester riba un liña ku desishon ku bo tuma boso tur ta un gobièrnu. Ke men bo tin dos tres gobièrnu anto den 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 un gobièrnu den gobernashon e kos ki no por. Danki Bo sir. ta responsabel pasobra e turismo ta kai bou dengue i si mañan e perhudiká turismo dengue mester duna kara tambe i Evelyn ta esun ku ta algemene belang ku tambe tin ku duna kara. Evelyn presentá awendia tin e sistemanan ku bo ta bai live for di afó ku internet ku e kaso mes ku nan a hasi na Kasatsi tabata via e huesnan a hasié via video call anto dikon awo Bo no por bin duna cara y bo ta laga e pobernan kita perde dos dia di entrada pa lucha pa nan derecho, pa lucha pa nan cas, pa lucha pa nan entrada. E ta un abuso marca mayor. Ursel pone man na bo curason. Paso ariba caya ta papia cu bo tin hendenan cu bo a primiti permiso onto awo bo no tin vergunning pa duna nan. Y tambe cu cierto ministernan cu bin cu Uber. Bo no por haci esey. Bo por bin cu maneho mas structura. Bo sa pa balanseá e sistema di taksistanan ku por ta bo por duna hopi mas otro hendenan tambe trabou den taksi manera por ta ocho ora tur taksista ta traha òf bo ta pone te shete den e outo òf te sinku. Bo sa kon nan asina bo por dialogá i papia pero no na un forma abrupto i mane un ladron den anochi bo ta yega i stot hende ku un desishon deskabeyá. Esei tabata mi komentario. Pasa bon tardi. Danki señora, danki. Esei ta pues Patrick mi por ta scucha un señora cu a yama na telefon aki tambe di un señora cu nos tabata conversando cu nan mas trempan hostina, rabia y defrauda. Esei ta e sentimentonan cu bo ta scucha Patrick aki na no solamente taxistanan presente, famianan cu ta yama y call in cu nan ta sinti cu Minister President mester actua y manera mi mas bisa bo e comunicado di prensa ey cu señor Ursell Arends Minister di Transporte a manda e ta un Cuchu no solamente pa e taxistanan pero pa su meun partner den coalicion manera bo por a lese bo mes, bo por repas'é y bo por ripara cu e ta tildando su meun partner di ta corupto, di ta haciendo negoshi cu permisonan di taxi, cu ta bezig ta haci uso di e taxistanan pa campaña, ta lubidando cu e ta atacando su meun partner den coalicion y sigur aki bo ta mira cu cada rato e Tenshon ta bai un tiki mas alto pa mustra nan e grupo di taxista ai ya caba nan ta para den sombra di e palmera pendiente pa mira ki ora mas taxista ta yega pa asina aki continua cu locual ta e parti di e Eltjes Boulevard aki cu a caba di wordo blokia. Ya un rato pasa ya nos a mira un promedio di dos unidad di polis a yega na e sitio pa asina aki blokia tambe di nan banda cu nan patruya e caminda pa asina aki trafico por sigui den direccion di Arnold M. Schuttestraat como tambe den Oranjestraat mirando cu e trafico aki dilanti bestuurskantoor y parlamento Patrick no por sigui. Mi no sa si nos coleganan ya caba a por a yega na aeropuerto Nos ta pa asina aki wardando tambe bo. nos mira con e situacion ey ta Patrick. Danki p'e pase bek Marco bo a horta tur mi minuutnan. Bo tabata hunto cu primeramente Jonathan Tromp. Marco pone e potret ku mi a manda bo den chat. Jonathan Tromp ta esun ku a papia promé. E tabata koordinador di minister Dangui Oduber. Ke men ta hendenan di mep mes nan ta atakando den e momentonan aki. El a duna un entrevista un rato pasá, masha breve si, na nos koleganan di prensa i na Marco ku tambe ta presente, pero esaki ta pa bo haña un idea ku ta un bon mep na modo di bisa. I tabata traha huntu ku Dangui Oduber a opta pa bai kore taxi, el a haña su permiso pa stuur taxi i el a bai den e mundo di taxi i e ta un persona manera mi a bisa bo di mep. E otro señora Marco ku bo a entrevista of ku a pasa na telefon ku no kier a papia of no kier a papia den camera ta Marlin Rafini. Marlin Rafini tambe tin tabata kore taxi tambe a haña vergunning di taxi segun mi fe Chris Romero e tempo ya. I segun mi la pasa por su yu. Pero Marlin tambe ta ta kore taxi. Su ruman muhé Ludwina Rafini, sa kita Rafinina di Sabaneta no? Mep, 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 ma mep no tin. Kere mi. I i i Ludwina tambe tambe un bon mepista, tambe ta taxista, ruman muhé. I manera nan ta bisa korektamente, Marco a bisa si bo ta kòrda un par di biaha nos a bai Bogotá i mi a bisa bo bo bai Entrevistá un dòkter Leiba, un chòmber fam Leiba, ku ta trahando komo dòkter na Bogotá. E chòmber ei Leiba, su mama ta Ludwina Rafini, taksista. Su tata ta meneer Leiba, un taksista. Ke men mira kon e plaka di taksi, e plaka di tip, a forma un otro dòkter. Manera mi a daba un ehèmpel ora di dòkter Schwengel, su tata Pin Schwengel di Sabaneta. Ku e plaka di taksi a paga pa su yunan studia i un a bira dòkter, un a bira fiskal. Awel den e kaso aki Ludwina ku meneer Leiba nan yu a bira dòkter na Bogotá. I e ora mi ta kere esun ku a yama mi probablemente ta Shirley Rafini ku ta ruman muhé di Marlin Rafini ku tambe ta un segun mi Shirley ta un hurista i ta duna i tur ta kòrda bon esaki nan ta palanka di mep ke men n'e momento ki mep ta bou di un preshon enorme Pasá kita mi audio. E, e, ok. Pero no primi ko ibou pan roko, brother. E, e, de caso ki mira con palancanan di mep ta rabiá na e momentonan aki ku nan partido, pasobra nan ta sinti ku i manera bo ta skucha, nan ke skucha Evelyn Wever Croes bin òf Dangui Oduber bin, pasobra un hende mester asumí responsabilidat pa e maneho di minister Arends. Masha bonita bo ta keda man krusá bisa ya un tami, ta ta e. Pero e ta mankando e mepistanan. I nan ta rabiá i dado momento e problema por krusa kaya, sali for di e kas, e sede di Raiz i drenta e kas di òf e sede di di mep na Papilon. Ke men esei ta loke mep tin ku evitá na e momentonan aki. Pero mi kolega Leo Geerman ta for di ta for di aeropuerto di Aruba i Awor y nos a cabi scucha e taxistanan bisa live aki den Enfoke cu primeramente nan ta cera LG Smith Boulevard pa pone presion riba e reunion cu tin casi tres ora andando, casi tres ora andando, pone presion y e siguiente pase, paso lo ta si nan no yega na acuerdo nan ta bay aeropuerto y nan ke blokia caminda e ora na aeropuerto. Leo ta na aeropuerto caba, Leo kico abo mes ta mirando y banda pasobra den fondo mi ta mira bo ta para dilanti un Un parking lot bastante bashí. Esei ta e impreshon ku mi tin. Asina ta tambe? Esei ta korekto, Patrick. Un felis tardi i tur e radio oyentenan i usuario di bintikuater ora dot com. Nos ta net na e parking lot di e waiting, nos ta bisa, di taxi, unda ku e taxinan ta para. Pa asina ei por bai dilanti pa rekohé e turistanan ku ta yega Aruba. Na e momentonan aki no tin ningun taxi kinan, pero si flow di taxi ta normal, business as usual, drenta, buska nan turista, di otro banda bo ta wak taxi ta drenta, baha nan turista. Akinan tur kos ta mustra te ku awor aki Patrick, trankilo, nada alarmante te ku awor aki, nada ku nan a blòkia. Pero si mi kier a añadi algo Peters awor riba menciona algo cu e problema aki a drene sede mep y mi por bisa esaki awe mainta tabata tin un conferencia di spa, sindicato spa y a trece un preocupacion dilanti na unda cu polisnan ayera durante manifestacion di taxi no a haya ni awa ni coy come pasobra no tin budget. Esaki ta lokual ku mi a menshoná ayera durante ne welga dilanti di bestuurskantoor. En bèrdat e otro ministernan ta bisa tene mi no ta bin mete den e kartera, pero e problema aki si ta kuminsá drenta den kartera di kada diferente ministerio. E awor ki e pregunta ta kiko e koleganan ta bai hasi, si nan ta bai hala e kolega minister Ursula Arends i splik'ele ku e situashon ku ta sosodiendo ta afektando den kada un kartera. Na e momentonan aki Patrick bo ta wak ku taxinan ta yegando pa baha turista, dus business as usual te ku awor aki akinan Patrick. Akinan no tin ningun blokage ni nada, tur kos ta trankilo, taxinan ta drenta, wak na e momentonan aki mes bo ta wak Patrick taxi ta yega i pa asina ei pa bai buska turista dilanti di aeropuerto. Te ku awor aki no tin ningun nobedat aki na na aeropuerto. Pero si mi por bisa si Patrick, tin algun taxista ku ta pasa i ta vosiferá bisa ku a nan ta rabiá ke ta bai ainda nan no ke wak e minister Ursell Arends. Nos tin purba tòg di haya un taxi pa asina nos puntr'ele su opinion tokante di e stashon aki, sigur nan nos wak. Taxi sinku dos. Bon tardi caballero con bay. Con bo ta haya e estacion awe ainda e minister no kier hala atras of revoca e decision que el a tuma. Ki bo pensamento ta esaki? Mi ta pensa cu e mester hala atras. Anto bra baha cabes ya loke el a haci no ta bon. Y e ta bisa perhudica. Ora bon ta tres barki turista aden. Bo tin mas cu 15000 turista sin conta loke cu ta bin awe na aeropuerto. Ke men di brother no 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 keda para riba djis ya bo hasi un fout bo hasi fout nos tur por hasi un fout. Aunke ku bo mesun persona ta trahando awor aki normal pero bo ta sostene bo koleganan? Korekto korekto ta sostene mi koleganan pasobra ya ora bo nan ta den solo para sin ta ganando nan plaka ke men di. Nos ta yuda paso pa sigui ku trabou no. Tin trabou rònt di kone, yuda sigui duna servisio pero tin hopi di nan ku no tin ta pèrdiendo nan plaka nan dia. Kinanan ta ora dia pa dia bo ta traha loke bo gana e dia esei ta pa bo. Masha danki kabayero. Sigur esaki ta taxi sinku dos ku a vosiferá ku ta bisa ku e ta apoyá su kolega i akinan bo ta wak mas kolega ta yega. Bo ta wak ku e trabou ta sigui normal Patrick. Te ku ainda no tin ningun novedat akidanan pero nos ta bai keda aki pa kualkier informashon pa asina por trese pa bo mesun persona Patrick. I danki Leo Geerman for di Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Leo, keda bi banda, no bai muchu leu, pa asina nos keda informacion di bo kiko ta pasando. Nos a activa un otro colega cu ta direccion Aruba Ports Authority pa bai waf pa nos por haña un bista tambe dentro di poco kiko ta pasando einan na waf. Leo, manera bo ta bisa un rato pasa, un di e problemanan, un di e retonan cu tabatin ayer ta cu polis. E sindicato di polis awe a tene un conferencia di prensa y a papia riba diferente asunto, pero un di e e e e motibonan di ta rabia di mi amigo bisiña Rodney Solognier ta cu ayera a laga e polisnan para den higri solo y Ramon Arnhem no por a percura ni pa un tiki awa pa nan por bebe. E polisnan ta rabia. Laga nos scucha Span un rato. Biniendo riba e parti ku nos ta papiando di e forma di proseder den KPA, nos por tuma un ehèmpel di ayera. Ayera, manera tur hende sa, nos amigonan taksista tabatin un sorto di welga dilanti bestuurskantoor i nos a bin komprendé ku hopi kolega tei i nannan di mainta trempan. Nan no haya chèns pa hasi nada, nan a wòrdu gará off guard manera di bisa pa bai na e punto di kokolishi pa ehersé nan trabou. Hopi di nan no a kome, hopi di nan no a haya chèns pa nada, yega einan i a keda einan stand by te ku atardi lat. Durante e dia, niun hende por a mobilisá pa niun parti, nan mester a keda e bounan sin por haya un. Laga nos pone asina kinan un bòter di awa pa nan refreská e momento ku nan ta enanan pafó den e solo. I a bin komprondé ku no ta tin budget pa ku esei. I mi ta kere esei ta un tiki bergonsoso. Nos mester ta prepará pa kualkier evenemento, kualkier kos ku por pasa ku nos koleganan. Awe a komprondé ku tambe lo bai tin, mi ta spera ku awe nan por traha riba dje pa asina nos koleganan lo ta mihó prepará. Paso kon ku bai, kon ku bin. E solo ta cayente y un dehydration por ta un problema tambe pa cualkier colega y bone. Dus nos ta pidi encarecidamente tambe pa cu e bedrijfsvoering por haci su trabao miho tambe y asina ey e coleganan por wordo miho trata pa cu esey. Esey pues Rodney Solonier. Rodney ta ke pasa e cabey ruman? Conta cu e tiña, un tin tiña, tiña preto, amigo, bisiña. Ta ki pasa bo? Bo ta mane kabei, bo kabei ta mas blanco ku di bo tata. Ban kuné, ban kuné ruman. E tin e koi i bai un manera pa feita e barba blanco ei yòm. Ta kisa ki ta Rodney? Ai no, a bira bieu mi ke men bo ta rekuperá un di un aksident pero amigo e tin e kabei. Pero Rodney mi no sa sigur si e polisnan a bisa bo e bèrdat si Rodney pasobra loke kual ami a komprondé ta ku Polis a haña awa i kuminda ayera i awe tambe e ta reglá. Lokual si bo tin rason Rodney ta ku KPA, Kuerpo Polisial di Aruba, debe tur kaminda. Nan debe Cristo. I den e kaso aki nan tin kuenta habrí na Tropical Bottling, nan no paga ora nan ta buska awa ku ku Powerade etcetera pasobra ora ku tin kandela ko grandi polis ta kana yega ko i ko bai kuné pero niks van betalen. Konta ke pagamento. Nan a laga kuenta habrí, pero ayera bèrdat, loke bo a mester komprendé ta ku mando polisial a tuma kontakto ku e kompania i nan a bolbe duna polis krédito apesar ku polis ta mal pagadó. Na Colombia nan ta yama boso mala paga i tòg bosnan a haña e produktonan nesesario i ke ta reglá ayera i awe. Ke mi no ta sigur ke polisnan a bisa bo e bèrdat, pero komo sindikato awe señor Solognier a kritiká e hecho ku ayera e polisnan no haña niun bòter di awa, segun e polisnan ke a reklamá na nan sindikato. Pero mando polisial ta bisa ke polisnan a haña awa i bòn di kuminda. Mi no ta kere ku mando di polis ta bai gaña zomaar, pero en todo kaso ban spera ku esei ta reglá. E imagennan ku nos ta mira, por ehèmpel, ta ku i Rodney esaki ta pa bo mira ku ora nos bisa bo algu nos no ta gaña, nos tin prueba, ate potrètinan di ayera ora ku polisnan a haña nan ko'i komi, nan ko'i bebe for di bestuurskantoor. Keme bo ta mira ku potrèt kon nan a hañ'é. Keme Rodney nan a pone bo, nan a saka bo fe bo a ou pa bo bin zundra eigenlijk por nada pasobra ata nos por prueba bo ku polisnan a haña ko'i komi, ko'i bebe ayera. Pero en todo kaso. Berdad si ta, esei si bo mag critica, cu mando policial tin pa busca un hende pa haci bedrijfsvoering, meneer Zebeda a a segun mi a bay cu pensioen of no ta trahando mas y como tal no a pone un otro hende segun mi pa regla e con aki y a laga bastante of tin bastante situacion fastioso cu polis no ta haya credito na varios caminda pasobra polis ta mal a paga. Pero en todo caso, laga nos ban bek na bestuurskantoor un rato. Marco Espinosa ta para awor mei mei di kamin di nan. Marco, mi ta mira ku awor si nan mane sere banda banda. Busnan para diagonal mei mei kaminda, kaminda ku nada nada un por pasa mas. I ainda ku nos ta yegando pasa di un ora i mei, reunion ku a kuminsá dies ora i mei di mainta, diesun ora i mei, diesdos ora i mei. Un ora i mei, tres ora kaba e reunion ta andando i ainda taxinan ta bisa ku nan no ta yegando na un solushon. Marco, kiko abo ta skuchando eibou? Patrick, lokual nos ta skuchando ta ku entre otro ta bezig ta deliberando entre e taksistanan tambe pa intensifiká e akshon mas ainda. No solamente nan ta papia di blòkia entrada di waf, pero tambe aeropuerto y esaki pues sigur ta pone ora ey preocupacion. Mi a mira cu akinan no tin manera yera un cantidad grandi di locual ta cuerpo di polis presente. Por cierto Patrick, papiando di locual bo tabata menciona un rato pasa di locual señor Rodney Solognier a trece padilanti, e problema inderdaad tabata uno mas logistico. Un grupito di polis a logra haña e refresco, e otro grupo no a logra, corda cu e perimetro ta uno basta largo, dus for di Renaissance Marina te banda di locual ta Maria Cristina Straat, ayera a cera, despues a cera banda di Caya Mario Harms y despues banda di Oranje Straat. Dus no no ta kere cu no ta tur polis a haya nan refresco y cuminda, mi ta kere cu e tabata un error mas logistico, manera bo mi a menciona tambe cu si bo no tin un hende encarga pa bedrijfsvoering e ora ey bo ta haya cu bo no por laga e meun polisnan bay take care di e parti aki. Dus ta kere ta algo manera bo a pasa ku Theo a bai buska un barrel di Kentucky e no a yega nunka mas aki na bestuurskantoor. Dus ta un kos asina ku a pasa ku na final ora bo ta end up ta keda ta solamente bebe dos bòter di awa. E taksistanan kinan mes a yuda e polisnan ku awa ku refresko pasobra nan mes a ripará ku mester ta mas humano i sigur parti di lokual ta e ku bo no ta mira minister Ursell Arends ta hasi ku su maneho y esei a refleha ayera tambe di lokual tabata e konvivensia entre e polis y e taksistanan pa lokual e ta nan lucha. Mi a mira polis hopi tabata papia largo, rasona, nan ta kompronde tambe e sintimentonan di e taksistanan y nos a mira tambe ku polis tabata tòg basta tolerante di nan banda ku lokual ta e akshon ku nan a pone i awe mi ta mira ku nan ta even mas tolerante. Mi ta mira kinan mi ta preokupá pasobra ayera mi ta mira mas polis aki presente na Elgin Smith Boulevard. Mi ta mira awor aki un dos tres tin dos mas pariba dos mas pabou. That's pretty much it. I preokupashon tambe ta keda Patrick pa lokual ta si nan logra eskalá e akshon aki si nan ta bai den direkshon di lokual ta e waf. Nos no sa unda presis nan ta van plan di blòkia waf si nan ta bai blòki'el na Welcome Plaza. Pasobra ei bo tin diferente turista krusero, mane nos aki rato nos bai ilustra bo. Tin un krusero a kaba di mara, tin tres krusero aktualmente na waf di playa i e turistanan ei ta sali, anto e ora ei nan ta desea di hasi algo, nan ta bai un tour bus, nan ta asta hür un taxi bai rònt keiro rònt di nos isla. Si bo blòk entrada na Welcome Plaza bo tin un problema, un reto basta grandi. Bo tin e parti di lokual ta entrada unda tin e kusttoren tambe ku nan por blòkia. No ta exacto ainda con nan ta van plan di bay haci e blokeamentonan aki, pero si nos a comprende y mi por mira cu e hecho cu no tabata tin mucho taxi aki ta pasobra segun mi nan tabata tin un plan caba di bay sinta blokea waf como tambe Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Nos colega Leo Herman ya ta pendiente ban di e rotonde pa mira ki ora ta yega polis of ki ora ta yega locual ta e taxinan mes pa asina aki intensifica nan accion pasobra manera bo ta mencionando Patrick tres ora a pasa. Y mi no ta mira ningun cambio aki di locual ta e postura di Minister Ursula Arends, tampoco mi no ta mira e cinco representantenan di Union di Taxi cu a bay paden sali pafo y papia cu nan diferente otro taxista, sostenedornan cu ta aki fo, cu ta hopi rabia y cu ta mirando si cu no tin cambio. Nan a haya un mensahe di WhatsApp so y a traves di esey nan a comunica cu e situacion tin cu escala paso no ta mirando un cambio den locual ta e punto di bista di e minister Ursula Arends. Ayera den un carta cu el a responde e manifestante el a bisa nan cu nan a carece di argumento y esey pues a pone e taxistanan rabia mas ainda y pasey el a invita nan aki pasobra el a sinti cu e manifiesto cu e taxistanan a bin no tabata suficientemente argumenta of no tabata tin argumentonan anto esey a pone cu e taxistanan e ora ey tambe no a tuma esaki hopi light nan a rabia masha hopi mes y esey ta e expresionnan cu un rato pasa Patrick Bomea a pasa over riba dje locual ta señora Linda Orme cu a splica cu pa nan E Políticamente Minister Ursula Arends ta morto y esaki ta pues un biaha mas sintimentonan cu bo ta keda scucha cada rato ta biba entre e taxistanan. Mi ta mira algun taxista ta moviendo nan autonan pasobra tin papia cu nan ta bayendo direccion rotonde aeropuerto awo, dus mi ta kere cu algun taxi di kinan mes tambe ta bay sali bay aeropuerto pa cuminsa blokia E caminda aya di nos cash register cu ta Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Awor aki tin diferente vuelonan ta yega merdia manera bo sa ta un di e oranan mas druk cu tin na aeropuerto den biaha den siman. Ma ayer anochi mi tabata bezig ta mira un rato asina e schedule di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix pasobra einan mi por a mira cuanto auto tin Riba e auto cuanto avion tin ta yega den e oranan aki. Ta mira cu nan a sali Teo van cana y a banda, pero repasando Patrick, djesun ora bo tin un vuelo ta yega di New York, bo tin vuelonan di Bogota ta yega djesun ora, djesun ora y mei Charlotte, djesun ora y 45 Newark, un ora y djesinco JFK, un ora y 35 Newark, dos ora Miami, dos ora djesinco New York, dos ora y 25 Boston, dos ora y 35 Philadelphia. Dos ora y cincuenta tin vuelo di Toronto, dus sigur basta vuelo cu ta bay ta yegando den e siguiente oranan y e consecuencianan cu ta bay tin pa nos turismo sigur ta bay ta uno basta grave. Nos ta bin mas dilanti pa nos wak, so nos a comprende cu ya caba e delegacion di e cinco taxistanan a bay ta bay ta saliendo aki. Teo, bo tin cu bin mas dilanti. Teo! Nos ta bai nos ta moviendo mas dilanti pa asina ki nan sali por haña un señal di lokual ta bai ta nan promé palabranan. Ok, nos ta pendiente salida, nos ta bai kaba señor Javier Harms na porta. Sea tambe ta teniendo porta bon será, como tambe señora Linda Orman, ta wak cu ya caba nan ta wardando señor Ronnie Gomez tambe bin pa nan sali y papia cu e diferente taxistanan cu ta exigiendo pa asina aki nan haya mas oido di minister Ursula Arends y scucha kico representantenan tin di conta nan. Ya caba si nan duna indicacion cu minister Ursula Arends no a baha cabes, nos no sa si esey ta bai ta e siguiente puntonan di salida. Ta ta papia di intensifica e accion mirando cu no tabata tin resultado relaciona cu e negociacionnan cu a bai un rato pasa for di dies ora di mainta, dies ora y media di mainta cu tabata bezig ta negoshando riba mesa pa wak si por yega na un impasse riba e solucion di e taxistanan. Alright, pendiente un bia mas Patrick, anytime ku nan sali, nos sigur ta na un señal, pa asina ki tambe nos um, mira kiko ta bai ta e ponencianan. Um, Manera mi bisa, tin varios vuelo actualmente llegando na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, vuelonan ku a yega kaba y ku bo ta mira ku e situacion basta fastioso pa locual ta e situacion di eh, kiko por pasa si nan logra cera e rotonde di pa drenta Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, ta djis un, dos Caminda tin pa yega aeropuerto y bo ta blokia entradanan y esey pues ta causa cu ta bira un full un situacion. fastioso ku por presentá aya na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix na Sabana Grande. Dus bia mas nos ta pendiente salida, nos ta deliberando den afdak un ke otro promé ku nan bin pafó i papia ku e diferente miembronan ku ta aki presente. Nos ta pen un rato e kamera pa mustra bo e kantidat di taksista ku tin aki presente. Bo por mira ki nan e taksistanan ku ta aki presente nan ta wardando e representantenan sali pafó pa duna nan un splikashon di kiko a logra negoshá paden. Esaki ta pues un miembro di kuerpo di polis manera bo por mira paden solamente un persona di sea. E situashon te kon leu basta trankilo pero anytime e situashon nos por spera ku por eskalá i esei pues ta e resultado di lokual ta e maneho di minister Ursell Arends ku nos ta bezig ta mirando e situashon aki a eskalá den mas malkontento, den mas akshon, den mas problema pa nos isla y sigur nos turismo. Ya caba señor Javier Harms, señora Linda Orman ta saliendo pa fogo tambe hunto cu señor Ronnie Gomez. Nos ta escucha nan kico ta bay ta e siguiente palabranan. Nos ta bay pa, nos ta bay sigui nan tras, nos bay wak kico ta bay ta nan puntonan di vista riba e tema aki. Nos escucha. Nos ke escucha un rato kico ta e puntonan di salidas. Señora Orman, señora Orman, nos ta bibo riba 24ora.com. Nos ta pendiente di mira con e reunion a bai. Abo ke papia? Ami papia. Ami mi zenta partico. Bon tardi. E meeting tabata largo, bo sa mes por a wak. Un kos mi por bisa nan, tur kos a keda meskos. Ok? E úniko kos ta, nos tin un meeting bek dia dieseis pa dekulá. Wara, wara. Wara. Dieseis, tur kos a keda meskos. El a haña hopi mas informashon. Amo trata di bis'é wèr bo tin at least on hold i nada bai figor. E ta keda riba su punto di bista tur kos ta keda asina pasobra e MB no ta bini na figor di dje prome di sètèmber. Ma e otro kosnan si ku por bini na figor mi no ta ta eens kuné. Anto ora ei e di el a haña mas informashon di dje sei. Ma tur kos a keda meskos. E ta keda para riba su punto di bistanan. Mi ke pa bosan sa ki bosan ke hasi. Ma awor aki si bosan ta sigui of nos ta warda di dieseis whatever ma. No, mi no doble nada. No doble nada pasobra mi por kere nana discuti, discuti, anto bo ta kere bo palabra, ki mi ta kere hasi nan? Si bo ta kere bo discuti riba bo palabra, mi ta bisa bo hinka tiki awa den biña pa drecha cosa, anto bo ta kere bo palabra, ki bo ke pa mi hasi? Kere sinti nan te maña mainta? Bo komprende? Ke mi a pens'e mi ta bole bisa. Ma bis'é, Nos tin ku bin afó, bin duna bosan kontesta. Kiko bo ta bin? Bo dami algu riba pretu ku blanku, bo ta want'é on hold òf nò? Ta persistí nò? E no ke pèrdè na hold, pasobra e no a bini na vigor. E otro parti ku mi a bringa kuné, ku bo ta trese konfushon den taksinan. Bo tin at least on hold, nan no ke. E di laña hopi informashon, nos ta digoliá ainda, mi di mi ta bai pafó, ma esaki ta berdad, mi tin ku bisa berdad, mi no por gaña bosan algu. Nos no a yega na akuerdo, ta keda na bosnan kiko bosan ke hasi. Pa bo via Aruba tin pera placa wo. Pa bo via. Eh, esey ta pues un poco di locual ta señor Ronnie Gomez papiando cu manifestantenan. Ta papiando di bay direccion La pariba. quinta, Ursel. La quinta. Nan bo tin cu traha. Ni pesey bo ta sirbi. Taxistanan ta hopi rabia manera bo ta scucha. Hopi tiramento di palabra y insulto. Hopi insulto na minister Ursula Arends pa locual ta su decision di no trek in e locual ta e maneho. Ya caba bo ta mira Patrick e situacion aki ta escalando aki na locual ta e bestuurskantoor. Nan ta papia di bai den direccion di locual ta entre otro Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Patrick pues ya caba hende ta grita kinan nos ta bai direccion rotonde. Dus anytime bo spera algun movecion aya banda. Nos no sa si polis ta bezig ta siguiendo e desaroyonan aki di cerca cu nan ta bai tuma medidanan preventivo pa evita cu esaki tuma lugar. Pero manera bo por mira e hendenan ta hopi rabiá si ku Minister Ursula Arends no ta baha kabes pa e taksistanan i awor aki ta praktikamente un midimentu di forsa tin entre lokual ta e taksistanan i e Minister di Transporte ku no a logra nada despues di tres kuater tres i piko ora di negosiashon no a logra yega na un resolushon riba e tema aki. Su aki nos por haña tambe señora Linda Orman pasobra señor Ronnie Gomez a papia den nomber di e grupo. Pero nos ke skucha mas di lokual ta e tema aki. Tanto mira Patrick si tin mas di kisas ku nos tin ku haña sa di kiko ta bai ta e siguiente pasonan. Pasobra ya hopi hende ta papia kinan ku nan a bai pariba, algun a bai pabou, pero awor aki nan tin ku Probablemente aglomera bek y forma un enfoke na unda nan ta bay ta haciendo nan accion pasobra ya caba dos dia di accion aki na bestuurskantoor no ta bezig ta dunando su frutonan y esey pues ta mustra cu minister Ursula Arends no a give in den e demandanan di e taxistanan Patrick. Danki Marco, nos a keda pendiente, keda binan mantene nos informa pasobra henter comunidad ta pendiente di kico di pasa awe den e Di dos dia di manifestacion y accionnan di protesta di parti di taxistanan. Mi ta comprende varios taxista opta pa bay trabou awe toch pa motibo cu tin 14,000 pasahero crucero den nos waf y tambe nos tin aeropuerto cu ta bastante ocupa. Y ayera perdi trabou ta un dia di entrada cu nan a perde pero awor cu nan a cabi tende cu e Minister ta para riba su decision y e no ta bay cambia e decision cu el a tuma relaciona cu e maneho nobo pa cu otorgamento di permiso di taxi cu e taxistanan ta yamando otro y por spera un sorto di escalacion den kico nan ta bay haci. Un rato pasa awe merdia a yega Aruba e Crucero Madrigá, manera mi a bisa bo, e crucero aki ta un crucero basta grandi y di segun mi ta fue Carnival Cruises, mi ta pendiente pa mi haña imagennan pa mi mustra bo na momento cu e crucero aki a drenta awe den oranan di merdia. Ma ainda laat pa merdia nos coleganan tabata presente. Einan na na waf esaki ta un imagen bo ta mira bibo na e momentonan aki den enfoke pero ta grabá un tiki mas trempan ora ku e krusero Mardi Gras a yega i a mara den waf di Oranjestad. Ke men manera mi a bisa bo awe mi amigo Mark Figaroa tin un sonrisa di ka di di horea pa horea pasobra awe Placa ta bolter einan den Aruba Ports Authority tin 14,000 pasahero so. Ainda riba dje tin e tripulacion, e crew membernan cu ta cu tambe yega Aruba awe. Pues awe ta un dia sumamente ocupa y druk pa waf di Oranjestad. Hopi mas druk por ehempel ku aeropuerto Reina Beatrix mes y bo ta mira e nan a yega e crucero tey el a mara algo prome ku merdia y bo ta mira e ocupacion e kon ocupa y kon e multitud di pasahero ku tin rond di waf. Nos ta pendiente pa nos haña un cobertura for di waf nos ta ripara ku nos colega ta basta shake ainda Wardando pa establece e shot pa asina nos por duna e pase pa Aruba Ports Authority. Nos tin un nos colega Carlos Jedala for di waf, mientras cu nos tin Leo Geerman for di aeropuerto y Marco Espinosa ta for di bestuurskantoor. Nos ta pendiente pa nos por duna e pase over pa nos colega Carlos Jedala. Carlos, conta nos kico bo ta mirando e banda, con e situacion ta banda di waf? Danki pa e pase, Patrick Pascual for di studio. Ta unor y 55 y nos ta bibo y directo aki na na e waf. Caminda cu por mira cu tin un cantidad di turista. aki pará ta warda pa taxi, pero mirando ku e situashon nes momentonan aki tin e manifestashon ku ta tumando lugá dilanti di bestuurskantoor, esaki ta e motibu ku e turistanan aki ta bezig ta warda pa taxi i no tin kasi taxi ariba kaya pasobra e manifestashon ta tumando lugá Dilanti di bestuurskantoor pues cu e minister esta Ursel Arends a haci un cambio pa cu e taxistanan y esaki ta e motibonan cu e taxista si a para duro ariba pia y ta bisa nan no ta bay haci wega y nos segun informacion tambe ricibi Paskel ta cu nan lo bin blokia e entrada aki banda di e ex oficina di DAW nan lo bin blokiele pero te ainda no tin ningun movecion tumando lugar nes momentonan aki pa cu nan blokia entrada. Por mira cu tin tres crucero den waf, tres crucero nos tin nes momentonan aki y tin un cantidad di turista aki pues ariba nos isla. Esaki sigur ta basta fastioso mirando cu ta afecta nos turismo pasobra turistanan ke bay dal un bog prome cu nan Si ariba nan cruise ship y nan no por bay pasobra no tin taxi practicamente ariba caya. Un dos tres leu aleu asina ta pasa y piki hende limita y nan ta sigui nan destino. Pero por mira cuanto turista tin aki para wardando pa taxi. Esaki nan ta imagennan for di binticuatro ora Paskel. Pues nos lo sigui monitorea e situacion aki hopi di cerca pa asina nos por suministra esaki na e comunidad di Aruba. Back pa studio. Danki Carlos Jedala for di Aruba Ports Authority. Um, please no move JC, keda pendiente um, Carlos si tin cualquier movecion bota informarnos mesora pa mesora basora nos informa tur nos seguidornan y eh, oyentenan ku ta siguiéndonos via Boguia 88.9 está mirando riba YouTube of Facebook of Canal 55 tambe. Um, Awe merdia den Enfoke. Nos ta pendiente pa nos haña mas informacion sea for di bestuurskantoor kaminda Marco Espinosa ta presente of for di Aruba Airport Authority unda ku Leo Geerman ta presente y nan tambe pendiente riba ki ta e siguiente movecionnan ku ta bai tuma lugar. Te na e momentonan aki e imagennan ku nos ta mirando ta mustrando ku aeropuerto ta keto. Aki aya bo ta mira e rotonde, bo ta mira moveshon di outo, pero nos no ta mira ningun moveshon di. Pendiente, ya, I back. Pendiente pa nos haña eh, Leo Geerman. Leo, nos a duna e pase pa bo. Konta mi, ruman, ki bo ta mirando i banda? Kiko ta e situashon di taxinan einan na aeropuerto? Sigur ku si, Patrick. Un bia mas nos ta biba direkto aki for di rotonde di aeropuerto. Lokual ku bo por opservá mi tras, Patrick, ta taksistanan a kuminsá yega na rotonde, polisnan tambe kuminsá yega akinan na rotonde. Un grupo di turi, un grupo di taksista, sorry, ta bezig ta drei rònt di e rotonde poko poko, poko poko, pa asina ei nan por keda komuniká ku otro i pa ora ku nan bisa go, nan ta bai ta serando e aeropuerto su rotonde kinanan, evitá kualkier entrada di outo ku por yega na aeropuerto. Na e momentonan aki bo ta wak polis ta na e sitio kaba na rotonde Patrick. Polis ta kina nan pa purba di wak kon nan por bay hasi ku un situashon hopi fasioso. Mas kolega taksista ta yegando na e sitio. Manera bo stan sa e reunion te ku ainda nada no a sali na kla. Desishon di minister Ursel Arends ta keda ku e desishon. No ta bay cambia nada, tur cos ta bay manera ke planea, e taxistanan ta bay sigui lucha pa nan locual cu nan ta luchando pa e dos MB nan pa e minister revoca esaki Patrick y na e momentonan aki bo ta wak busnan cu tin cu drenta na e parti di aeropuerto ta pasando ya caba dificil pa asina por drenta riba e tereno di aeropuerto esaki ta e presion. Y esaki ta solamente ainda nan no a blokia e rotonde aki na nan. Na e momentonan aki nan ta djis dal buelta, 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 buelta te ora cu tur colega ta keda nan y asina ey pa dal esaki cera por completo Patrick. Entonces e ta un situacion facioso y awor aki ayera minister Dangui Oduber ta bisa cu e no ta mete den cartera di Ursula Arends. Minister, mi tin un noticia pa bo. E problema di Ursula Arends a drenta den bo cartera di turismo aki Patrick. Asina bo, asina mes, manera bo ta bisa Leo, sea ku bo ta bula den òf e problema ta bula bin serka bo. I n'e momento aki ta mustrando di nos a keda mira imágennan bibo for di aeropuerto, bo ta mira manera un akshon morokoi, o si segun mi no ta bai sera ko, Leo. Mi ta mirando e taxinan ta dal ròntchi riba binti kilometer pa ora i poko poko ta trese, keda, keda, keda ruman, paki bo ta kita? Esaki ta loke hende ke mira ruman. Marco, warda los un rato aki pasobra ta serando aeropuerto y nos ta esaki ta loke. Esaki ta e, permiti mi Patrick, esaki ta e situacion ku ta pasando Patrick. Manera bo mes a menciona Patrick, poko poko bahando velocidad. Rey sumamente largo, mi sa si Benny bo por coge imagen, ya caba ta tin su efecto. Y mas colega di taxi ta yegando aki na nan Patrick, dus un situacion facioso Patrick. Manera bo ta bisti, asina e situacion ta, na e momento ki e rotonde ta. No ta será, pero bo ta mira y bo por mira hunto cu nos, esnan cu ta siguiendo binticuater ora y Enfoke, nos ta live, bo ta mira e con e ta moviendo. Si bosnan ke, bosnan por combina e shot di aeropuerto y e shot di bestuurskantoor, si bosnan ke. Den e momentonan aki, bo por saca mi afo, hende ke mira ki ta pasando. Mi por keda na resi y asina publico por mira e dos scenario cu nos tin. Riba pantaya bo ta mira Aruba Airport Authority y nan nan a caba di cera e rotonde. Mientras tanto na e otro imagen bo por mira na bestuurskantoor con tur e taxinan a cuminsa move. Mi no ta mira cu e caminda ta habri ainda pero si bo ta mira e imagennan aki bibo cu Marco ta mandando for di bestuurskantoor. Bo ta mira taxistanan a cuminsa move, nan ta bay otro caminda. Kita e audio di Marco pa mi. Anteori nan ta pendiente pa pa habri caminda bek y asina mi ta si of of nan a segun mi loke mi ta mira nan ta mobilisando mi no sa si nan ta bay habri caminda si tur hende ta bay aeropuerto of nan a laga un par di hende bay aeropuerto pa un par keda eynan pero Marco kiko abo ta scuchando y mirando eynan for di bestuurskantoor? Patrick, Asina mes. Un grupo a opta pa bai aeropuerto, esunnan ku ta sigur mas rabiá i hostiná a opta pa bai aeropuerto. Un otro grupo aparentemente ta bai kabes mas friu bai den direkshon di Bushiri Hotel, ex Bushiri Hotel, riba e tereno unda ku nan a inisiá e akshon ayer i awe. Nan ta bai reuní pasobra nan ke mira ki pasonan legal nan por tuma pa locual ta e situacion aki. Dus bo ta mira cu poco poco ya caba locual ta LG Smith Boulevard ta bay habri bek. Hopi di locual esun cu tabata esunnan mas cabes cayente ban pone asina aki, nan cu tabata blokeando LG Smith Boulevard a sali bay direccion aeropuerto pasobra nan no ke tende. Mane Leo a cay menciona e problema a barst uit no solamente di locual ta cartera di transporte, Pero bo a bai den cartera di turismo. Nan ta bai na aeropuerto pa blokia aeropuerto y nan no ke tende den ningun hende mas te ora cu minister Ursula Arends baha cabes. Otro grupo Teo bira tra camera e banda y bo ta mira aya caba un grupo di esnan cu ta mas tanto señora Linda Orman entre otro Ronnie Gomez y Javier Harms ta actualmente reuniendo hunto cu otro taxistanan. Mi ta mira Leonardo Figaroa tambe cu ta un studiante di Universidad di Aruba cu ta studiando den facultad di Derecho cu tambe ta dunando nan algun Conseho legal, ayer nan a laga sa cu nan ta mirando ki posibilidad tin kisas pa bin cu un caso sumario, a saca e huez for di su reces pa mira si kisas tin algun merito den un caso sumario asina aki, pero nos no sa si esey ta bay duna su frutonan. Nan ta aki banda negoshando ainda wak kico ta bay ta e siguiente pasonan. Mi ta sinti cu un grupo tin miedo di bay mete cu aeropuerto, otro persona ta sinti cu bo ta ataca turismo. Bo ta duna e isla un mal imagen pa locual ta nos seguridad cu tin y ta reina den turismo y a la bes bo ta sinti cu otro grupo ke manera toch wel pensa un rato kico nan ta bay haci pa e siguiente reunion cu tin fiha rond di dieseis di augustus cu minister Ursula Arends cu ta aki practicamente dos siman. Dus, pasobra souiso nan no por keda aki nan dos siman largo ta welga, esei ta lokual nan a laga sa. Aparentemente aki dilanti bestuurskantoor no a duna fruto i pasei nan a disidí di hiba e problema den direkshon di nos cash register aya na Sabana Berde. Patrick, pa lokual ta waf, mi a komprondé ku ya mi no a mira ku tabatin muchu anhelo pa bai. blòkia kaminda aya banda. Tur énfasis awor ki ta di un grupito di taksista pa bai hasi bochincha na aeropuerto Reina Beatrix. Danki pa bo pase bek Marco, nos a keda pendiente pa bo for di bestuurskantoor. Mientras tanto nos kolega Leo Geerman ta for di aeropuerto internacional Reina Beatrix. Einan nos ta mira un otro tipo di imagen den momentonan aki, mas bien un imagen di un caos cu ta causando dilanti di aeropuerto. Leo, contami kico ta pasando. Ok Patrick, den momentonan aki e dos entradanan di aeropuerto ta completamente cera, niun hende no por drenta. E caminda pa bay ariba Patrick, pa bay direccion Mahuma, tambe tin taxinan cu a blokia esaki. Polisnan ta purba di convence pa nan por sigui bay direccion di Mahuma, di San Nicolas. Awor aki, den momentonan aki, bo ta wak un tráfiko kompletamente pegá, mas nos ta purba di wak mas patras, bo ta wak ainda tin algun kolega taksista ku kier yega dilanti pa asina ei por apoyá nan kolega. Pero mientras tanto, Patrick, situashonnan a bai for di man aki na rotonde di aeropuerto. Personanan ku no tin nada di haber ku ke yega nan trabou òf ku kier yega nan kas den momentonan aki Patrick a kuminsá hostiná den outo, a kuminsá pita. Pero den otro banda bo ta wak tambe ku e taksinan ketu bai nan ta den lucha i manera ku nos ta wak Patrick e ta bai keda den e lucha. Te ora ku e minister tuma su desishon. Un situashon fasioso dilanti di aeropuerto pasobra manera mi a bisa i mi ta bai keda ripití esaki, e problema a ekspandé awor aki el a drenta den kartera di turismo, den kartera di ekonomia i mas ku klaro tambe den kartera di hustisia. Pakiko? Pasobra awor aki mas polis mester bin kiranan pa asina por duna un man. Pa kontrolá e situashon, un kos nos por bisa si, Patrick, awor aki ta tur hende ta taksistanan ta yega pasivo, djis pone nan outo ku nan welga, esei ta lokual ku ta sosodiendo, mas kolega ta yegando di parti patras, Patrick, dus nos ta papiando awor aki e kaminda di brandweer bin ariba, einan tur e taksistanan ta yegando. Union awe a hasi forsa y manera bo mes por wak riba imagen Patrick, tur hende ta kinan y nan ta bay keda riba nan pia pa locual cu ta trata revoca locual cu e minister Ursur Arends a bin cune Patrick. Manera bo ta bisa Leo, laga nos keda ku e imagennan, nos ta keda mira imagennan aki di un kantidat di taksi. Awe e taksistanan a hasi e sistema diferente, nan ta tin taksi stashoná na otro partinan ke nan no a konsentrá na bestuurskantoor, pero asina ku nan a duna e señal, e taksinan a yega den gran forma i manera ku nan a blòk entrada, ni esunnan ku kier traha awor mes ku no ta ke lucha, ku a disidí di kies eieren voor zijn geld, esunnan ku kier traha tòg, Nan no por traha na e momentonan aki pasobra a blokea henter e entrada y aki bo ta mira muchanan cu si ta bayendo buiten dag of algo of ta biaha di biaha pero cu probablemente no tin nada di haber cu e accion awo ki ta sali perhudica pasobra nan a keda mei mei den un accion bo ta mira turistanan ta baha na pia y ta cana cu cu maleta na pia tin cu drenta aeropuerto ta un situacion fastioso indesea. Mal kos pa hasi ku nos turismo, pero manera ku ya kaba tambe mi tin ku bisa e taksistanan a bin ta avisando i i bisando e minister pa bo tene kuidou pasobra esaki lo por pasa i el a opta tòg pa bai e kaminda aki. Leo konta mi ki bo ta papiando einan? Bo ta ku gatita einan. Gatita, si, asina mes Patrick. Tabata tin un reunion mainta i e no a bai manera ku tabata tin a planeá. Awor aki bo stan sigui ku e lucha te final. Esa reunion meneer tabata di dies ora i mei te awor aki pa kare di dos or. Anto e reunion e meneer e minister no ke revoká. Anto ya la bin nos a bin mesun kaminda nos a keda einan. Awor aki nos a koi aeropuerto pasobra wak si ta e pa e turismo no ta konta awel nos ta akinan. Pa e turismo no ta konta a nos ta akinan. Nos ta hala otro banda pasobra nos a ripará ku Tin un station akinan Patrick, nos ta bai un poko mas dilanti pa wak exactamente kiko ta sosodiendo. Nos ta cubo ruman. Henter Aruba ta cubo aki. Na e momentonan aki Patrick, locual cu bo ta wak riba imagen aki, bo ta wak e takelwagen a para na un forma, e pick-up tambe a para na un forma. Nos no sa Patrick si nan tambe a para hunto cu e taxistanan, pero esey ta e situacion awor aki. E takelwagen ta para, e pick-up ta para. E taxinan ta kinan para, nan no ta hala nan auto. Dus Patrick, el a yega na e cartera di turismo y e ta bay cuminsa afecta. Nos ta pendiente pa nos colega, nos ta keda cu bo leo, dus nos ta keda cu bo imagennan, ata buchi cunukinan. Buchi piensa cu e malcriado boneriano Aruba aki. En todo caso e aeropuerto di Aruba ta cera na e momentonan aki pa trafico, pa trafico, no lubida aeropuerto ta abri, trafico dilanti aeropuerto ta cera door di un accion di taxistanan rabia y esaki na e momentonan aki ta pone un presion enorme riba gobernacion y manera Leo bin ta señala minister Dangui Oduber por opta pa keda keto. I laga e koki keda bai pasobra no ta su problema, ta problema di Ursel, pero awoki Dangui guess what, e problema bira di bo, pasobra awoki turismo ta sali afecta pa e accion aki di e taxistanan. Nos ta pendiente pa nos colega Marco Espinosa si por por purba manera pa haña señor Dangui Oduber, ni nos sa si e ta na bestuurskantoor, mi ta imagina cu e ta na trabou aunke cu ta reces. Si no Marco mester bai su cas. Mester busca un manera pa haña Minister Dangui Oduber pa bin cu un desenlace den e situacion aki pa bin un cambio pasobra tanten ke e wak con hende inocente cu tin cu bai trabao, hende cu tin cu bai biaha ta keda pega, polis no por haci mucho, polis a purbando pa papia cu e taxistanan purba convence nan pa Cooperá, hala un tiki pa laga e hendenan por yega nan destino, pero e taxistanan ta manera determiná despues di tres ora i mei di reunion ku Minister Ursula Arends sin por yega na algo, na e momento aki a disidí di bai na intensifiká e akshonnan ku nan a bin ta teniendo kaba durante e último dos dianan, nan a a insinua, nan a anuncia cu esaki lo por sosode, Gobierno, Gabinete Wever-Croes, e coalicion di mep cu Raiz ta opta pa para duro, para duro contra e taxistanan of para duro den nan decision cu segun nan ta un bon decision. Claro, esaki ta un decision cu ta keda na e Minister Ursula Arends pa tuma, pero Locual hopi ta ta cuestiona y e taxistanan tambe ta cuestiona, no ta solamente e decision pero e forma, pasobra nos ta costuma na Aruba cu hasta decisionnan dificil ta wordo tuma den dialogo, bo ta papia cu e personanan, eventualmente bo ta bin cu overgangsperiode, bo ta bisa mi ta na un tempo tempo di gracia of esaki ta un un decision cu no ta conta pa hendenan cu tin sesenta aña pa riba por ehempel, pasobra ya caba nan a fiha un persona of un yu of un casa of un ruman ku ta biba den kas ku lo sigui ku e vergunning i por ta personanan mas yòn no, pero no ta tin diálogo a hisa benta tuma un desishon i awor aki e pais ta e ekonomia di e pais ta temporalmente parsialmente paralisá pa e hecho ku aeropuerto ta será ku taksinan tur riba rotonde i outonan partikular ku no tin nada di haber awoki tambe ta pegá dilanti e cash register di nos pais. Kòrda bon, aeropuerto ta un kos ku nos no mag hunga kuné. Ta di dos bia mep den gobièrnu ku ta bin problema ku nos aeropuerto ku ta ku ta ku ta na sierto forma hasi uso di e ader prinsipal aki pa resolvé un otro problema. Esei no ta un bon idea pasobra kòrda bon nos no mag mishi ku nos pan. Esaki ta pan di tur hende, pero aki ta e kaminda ku minister Dangui Oduber mester kai aden. Pasobra mi ta kere na final esei ta loke taxista ta buskando, pa mep kai den e asuntu i tuma rienda di e situashon andando i no laga Minister Ursula Arends su so i den un forma terko keda para riba su punto i awoki tin un midimentu di forsa entre taxista i e minister. Pero na final awoki ta nos turismo, nos ekonomia di ku nos tur ta depende di dje Esun ku ta sali afektá i no ta bunita bista loke nos ta mirando un rato pasá di turistanan tin ku baha na pia lastra ku maleta for di promé ku e rotonde pa nan por yega aeropuerto pa nan por subi nan avion i hasi nan biahe. Pero esaki mester bira un momento den e momentonan aki ku sea. Ursel Arends ta yama e taksistanan i ban mesa, ban negoshá, ban topa otro na mitá kaminda, òf e ta keda oumentá e preshon i esaki ta bira un problema pa turismo. E tabata un problema di transporte. di taxi, awor el a bira un problema di turismo y e ta afectando nos aeropuerto. Esaki ta bira un di e prome retonan den e aeropuerto nobo, manera ta conoci, e algun dia pasa, prome di augustus, e director, e directiva nobo di aeropuerto a bira, a drenta na vigor, señor Joost a bai Hulanda, el a regresa Hulanda, señor el a bai traha na Eindhoven y desde un par di dia pasa, señora Barbara Brown, cu ta e e Chief Commercial Officer, hunto cu Jurgen Benschop, cu ta e Chief Operation Officer, y hunto cu sra. Aisha Anthony, cu ta e Chief Financial Officer, a tuma rienda di nos aeropuerto over. Kemen tres Rubiano awo ki ta na cabes di nos aeropuerto y ta haña nan di biaha den un reto sin precedente. Ora cu un rato pasa, algo rond di dos or di merdia, taxinan a cera entrada di aeropuerto via cu Cu via trafico, esta via e rotonde, y e imagennan aki bo ta mira bibo riba binticuatro ora dot com, ta turistanan yegando den taxi of den auto, ta baha cu nan maleta na pia y nan tin cu cana bay nos aeropuerto pasobra tin un welga tumando lugar di taxistanan. Un situacion cu por a wordo evita. Dor di diálogo. Esaki ta na bo e mustra bo importancia di diálogo, importancia di sinta na mesa y yega na algo. Bo no por djis yega hisa benta, paso e tipo di situacionnan aki ta pasa, por pasa y e e y e ta pasando na e momentonan aki. Mi ta spera cu por bin un desenlace lihe, pasobra locual cu. ta pasando na e momentonan aki ku openbare orde, orden públiko ta bou di preshon. Ante mesun minister di transporte ta e AI, dus e ta ad interim di openbare orde. Evelyn Wever-Croes ta uitlandig, no ta na Aruba, ta ku vakansi. Na e momento aki minister Ursell Arends ta prome ministro interino i bou kual e orden públiko, kartera di orden públiko ta resortá, pues e den momento aki tin ku tuma un desishon i eventualmente tin ku yama polis i disidí kiko ta bai hasi. Pero e fastioso ta ku tin un konflikto den transporte públiko i n'e momento aki bo ta haña ku e minister presidente ad interim ta n'e momentonan aki esun ku tin ku tuma un desishon. Kebe e ta un tiki, na mi manera di bis'é i mir'é, e ta un tiki konflikto di interes. Pero mientras tanto mi ta bai haci un yamada pasobra ayera nos a purba nos no a logra. Nos ta bai purba den e caso aki yama y mira si nos por haya contacto cu minister Dangui Oduber. E ta minister di turismo pa mira si e ta contesta telefon. Ayera nos no a hañ'é pero nos ta purba wak si awe si nos tin suerte pa nos por haña e minister. Señor Oduber bon tardi. Bo ta bezig. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi, amigo. Nos ta live, nos ta live rato aki. Nos ke haña bo promé komentario, señor ministro. E problema ku taxista a krusa kaya i a yega den bo kurá, o kon bo ta bai atendé? Hallo, hallo. Señor Oduber, bon tardi. Ta ku Patrick Pascal, nos ta live den Enfoke. E problema di taxinan a yega aeropuerto. Aeropuerto ta será na e momento aki pa tráfiko. Kiko ta bo promé reakshon? Kiko nan por spera di bo? Taxistanan ta pidiendo pa bo. Sí, sigur. Nos a nos a sigui e desaroyonan e último momento ku e situashon a kuminsá eskalá i nos a duna espasio naturalmente na e minister konserní señor Arends pa purba dialogá ku e grupo di taksistanan i tambe purba yega na un solushon. Mi a komprendé ku awe mainta e minister a tene un reunion basta largu ku e grupo di Taxistanan ya palabrá ku lo tin un follow up meeting dia dieseis di ougùstus, pero segun mi a komprondé tambe di informashonnan ku mi a risibí ku e situashon a eskalá i taxista no ta di akuerdo ku e posishon di minister i naturalmente konsekuentemente e ora e ta afektá nos cartera tambe como minister di turismo cual sigur esey no ta e deseo cu nos tin pa e taxisnan yega na e extremo cu nan a yega di bay blokia aeropuerto anto crea un situacion no agradabel pa nos bishitantenan keme naturalmente mi ta hopi preocupa cu e situacion mi ta den contacto tambe cu nos prome minister pa asina nos por purba intermedia tambe anto evita cu e situacion ta sigui escala paso na final di dia. Turismo ta nos úniko pilar ekonómiko, ta nos tur ta biba di turismo, inkluyendo e propio taksistanan, ke men nos kier tòg pidi e taksistanan un tiki di trankilidat pa baha e emoshonnan ku tin, ku e preokupashonnan ku por ta ku por tin na e momentonan aki, e disgusto ku nan tin di no a yega na un solushon ainda ku e minister pa asina evitá e situashon ku tin awe. Ta un dia por sierto ku nos tin tres barko krusero den un rèkòrt. Den low season ke men tin hopi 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 turista. N'e momentonan aki riba Aruba nos a mira kaba nos a risibi varios imagennan di potretnan ku turistanan wardando den fila na diferente hotelnan na dilanti waf tambe tin turistanan wardando pa taxi ke men e no ta un situacion ku nos kier n'e momentonan aki na Aruba y tin nos atencion no djabo. Di ora e diskushonnan a kuminsá ayera ya kaba nos a sigui tur e desaroyonan aki di serka, pero e manera mi a bisa tambe nos tin ku duna espasio na e minister konserní pa purba yega na un solushon, un desishon ku el a tuma, ta un maneho ku el a anunsiá i nos a tuma nota di e maneho i nos a tuma nota tambe di tur e preokupashonnan i ekspreshonnan hasi pa e tur e taksistanan ku naturalmente ta sinti Nan mes hopi preocupa na e momentonan aki y a bay over na escala e protesta cual sigur no ta e deseo y no ta e caminda cu nos kier pa e discusionnan aki sigui. A atende e punto aki den Conseho di Ministro, señor Ministro, dus bosnan tabata na altura cu ta bay cambia e maneho cu den otorgamento di permiso di taxi? No, den e caso aki nos no a wordo of no tabata tin un dialogo cu Conseho di Ministro, menos nos Tampoco tabata na altura di e minister, esaki ta manera nos ta bisa des minister, ke men e minister a dicidi pa prepara un maneho nobo y anuncia esaki y tabata temporada tambe den ta un temporada cu varios minister no tabata na Aruba ke men e siguiente reunion di conseho di minister ta otro siman puntonan urgente naturalmente ta wordo atendi tur dia pero esaki sigur ta algo cu Nos komo koleganan minister tampoko tabata altura tabata na altura di un maneho nobo ku a wòrdu anunsiá i tambe introdusí. Señor Ministro, Prome Ministro ta afó òf e ta na Aruba na e momentonan aki? No, na e momentonan aki señor Prome Minister ta ta bèk. E ta bèk na trabou desde awe mainta segun mi i atendiendo ku tur e problemanan ku tin esaki sigur ta uno ku tin tur nos atenshon pa evitá ku E situacion ta escala pasobra na momento cu e situacion ta escala e ta afecta nos unico pilar economico, e ta afecta nos imagen y nos sigur lo purba intermedia pa trece partidonan hunto y purba yega na un solucion pa trece trankilidad cual ta hopi importante den e situacion caminda nos ta, caminda bo tin un pais cu ta depende completamente for di turismo, esey ta nos unico pilar economico que nos sigur nos tin atencion pa purba. Evitá i purba trese partidonan huntu pa purba yega na un solushon. Mi ta bis'el koutelosamente pasobra no ta un no ta un kartera ku ta resortá bou nos ministerio, pero naturalmente ora e situashon eskalá e tin konsekuensia pa nos kartera komo e minister di turismo si, kual sigur ta un preokupashon grandi pa mi komo minister di turismo. Por spera un un reunion ainda awe na e momentonan aki pa kita bo mensahe, señor minister, ku bo ta manda na e taksistanan ku ta skuchando bo? Sí, nos semper ta abrí, mi ta den komunikashon ku ku Prome Minister tambe, nos semper ta abrí pa pa skucha e preokupashonnan di e taksistanan, skucha nan obyekshonnan tambe pakiko nan ta kontra e maneho, tur e argumentonan ku mi ta sigur nan a trese dilanti awe durante e kombersashon ku nan tabata tin ku Minister Arends i wak Kon nos lo por reuní tambe ku Minister Arends si esei ta nesesario pa wak si nos por yega na un solushon pa asina nos por kalma e emoshonnan i trese un poko trankilidat bèk den e situashon ku nos ta na e momentunan aki kaminda tin un impase basta grandi entre e grupo di taksistanan i tambe Minister Arends den e kaso aki. Bo ta habrí pa papia ku taksista, señor Ministro? Bon, sigur. Nos ta nos ta na tur momento habrí pa skucha e grupo di taksistanan i atendé ku e preokupashonnan i pa wak kon nos por purba solushoná e e situashon aki. Pasobra manera mi ta bisa, no ta algu ku ta resortá bou di Ministerio di Turismo, pero naturalmente n'e momentonan aki Ministerio di Turismo ta wòrdu afektá. pa e akshonnan i desishonnan ku a wòrdu tumá pa un otro kolega i sigur nos ta habrí pa skucha e preokupashon i atendé ku e kolega pa wak kon nos por yega na un solushon ku ta satisfasé ambos partido den e diskushon ku tin andando na e momentunan aki. Señor Ministro, mi ta laga e mikrófono habrí pa bo si bo tin un mensahe ku bo ke ekspresá na tur ku ta skuchando bo na momentunan aki. Bon, sigur mi ta mi ta hasi un apelashon na tur e taksistanan ku e momentonan aki ta protestando, ku ta mal kontento ku e situashon ku a reina, pa tòg tene konsiderashon ku nos pilar ekonómiko, pa tene konsiderashon ku tur e turistanan ku tin ku wòrdu transportá ainda pa aeropuerto, ku tur e turistanan ku tin ku bai waf ainda awe, ku ora ku ta turismo ta nos úniko pilar ekonómiko, e ta loke ta generá entrada pa kada un. Kada un di nos den pais aki, direkto òf indirekto, mi ta komprondé e sentimientonan, mi por komprondé e preokupashonnan ku por tin serka kada un di e taksistanan ku ta manifestando desde ayer. Nos tin komprenshon pa ku e situashon i huntu ku koleganan minister, den e kaso aki prome minister, nos lo bai atendé ku e situashon pa wak si nos lo por trese trankilidat i purba trese un solushon tambe pa e situashon Fastioso ku tin e momentonan aki, pero un be un bes mas pa un apelashon ta bai pa tur e taksistanan pa laga e kamindanan liber pa asina e turistanan por yega aeropuerto i tambe yega waf pa asina no daña e imagen di pais Aruba pa ku turismo varios e turista aki ta prome biaha por ta ku nan ta Bin Aruba ta first time visitor y e intencion ta pa nos por duna nan un bunita experiencia pa nan por bolbe bek nos pais pa asina nan mes e taxistanan cu ta wordo considera embahador di nos como pais pa duna e imagen cu nos kier duna na cada un di e bishitantenan cu ta bishitando Aruba awe. Hopi danki señor ministro, señor Dangui Oduber hunto cu nos live aki den Enfoke pa trece informacion. Nos a purba yam'é, nos a purba yer, nos no a logra, awe nos a tin mihor suerte y nos a haña señor Dangui Oduber pa duna su mensahe. Si mi por resumi loke cu e mandatario a expresa na nos y na henter e comunidad, tur hende scuchando den sintonia di Enfoke of mirando Enfoke na e momentonan aki, e minister ta bisa Ku Prome Minister señora Evelyn Wever Croes ta bek na trabou awe, el a kuminsá traha bek, dus e no no ta ku señor Ursur Arends ta Prome Minister interino, sino Evelyn Wever Croes a asumí e ròl bek di e prome mandatario di nos pais. Tambe señor Dangui Oduber a konfirmá ku e diskushon i e impase aki a yega riba lèsenar di Prome Minister kaba i ku Prome Minister ta atendiendo e asuntu aki. Tambe señor Oduber a bisa ku e ta habrí Esta si e taxistanan ke papia ku ne òf ke papia ku prome ministro, nan ta habrí pa papia i mira si por trese partidonan huntu, esta trese e taxistanan i minister Ursell Arends huntu pa evitá mas eskalashon riba nos pais. I ku nan ta habrí, mi no sa si e e taxistanan a skucha esaki, mi no sa si Marco ainda ta serka di señora Linda Orman i Javier Harms i i otro representantenan. Di e diferente centralnan y bondnan di taxi pa mira cu si nan ta habri tambe pa papia cu e prome mandatario y of cu e ministro di turismo pa mira con por sali for di e impasse aki. Mi no a scucha bo, dico ripiti pa mi. E nos ta mira ku e kamindanan ta keda pegá na e momentonan aki e bo no por bai niun kaminda e área di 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 nos aeropuerto ku ta nos ader prinsipal di nos turismo nos ekonomia ta dependé einan na e momentonan aki ta bou di preshon mi no sa si nos kolega Leo tin banda Leo bo tin un promé impreshon pa nos kiko ta pasando nos tabata den kombersashon ku ministro di turismo señor Dangui Oduber bo tambe skuch'é. E ta habrí pa papia, e ta hasi un apelashon na taksinan pa por fabor habri e kamindanan bèk pa turistanan por yega nan nan punto ku ora bon ta hopi esfuerso. E industria turístiko, Aruba Tourism Authority, Aruba Airport Authority, Aruba Ports Authority ta hasi pa trese krusero, avion i turistanan pa Aruba. Laga nos no ban atachá i kòrta e ader prinsipal ku ta tene nos na bida, paso de fakto de despues di esaki nos tur ta muri. Nos tur por muri, na modo di bisa ekonómikamente. Ta kere ku esaki tambe lo mester ta un mensahe ku ta bai na e minister Ursell Arends. E tambe tin ku tene esaki na kuenta pasobra su desishon ta poniendo orden públiko di nos pais bou di preshon n'e momentonan aki. Pero kiko abo ta skuchando nan? Kiko e taksistanan ta bisando bo, Leo? Sigur Patrick, awel locual cu e taxistanan por por a scucha ta lo siguiente Patrick, nan ta contento cu e awo si e atencion, e oido a yega na e minister Dangui Oduber cu awor si nan ta haya cu e caso aki ta uno serio y mas cu claro nan ta vocifera Dangui. Ta kier Minister Dangui Oduber ke papia ke taxistanan, taxistanan a bisa Dangui por yega akinan. Nan por yega akinana, Minister por yega akinana pa asina ei pa por bini y wak den momento aki. Ni momento na aki Patrick locual cu bo ta observa prome cu mi sigui Patrick locual cu bo ta caba di experiencia awor aki ta Patrick awor aki si aeropuerto ta completamente cera yu hende no por drenta ningun hende no por sali nos ta pidi Benny Benny igual si bo por bo por coge imagen dus awor aki si completamente cera Patrick esunnan cu drenta esunnan cu ta paden no por sali. Dus manera bo wak auto a bira bai bek otro banda Patrick. Pero bin bek pa lokual ku ta trata sigur Patrick. Danki Odiber un rato pasá algun taksista a skucha e mensahe ku señor Danki Odiber o asin bai un taksista kinan a pasa bo dilanti kabayero. Un rato pasá nos tabata tin kombersashon ku minister Danki Odiber e ta pidi kompreshon di bosonan el a komprende bosonan situashon e ta habrí pa papia ku e taksistanan. Kiko ta bo promé reakshon riba esaki? Bon, e promé reakshon ta ku nos a sali afó bisa kiko minister a bisa nos na na bestuurkantoor. Ya, e taksinan a bisa no, nan no ta tuma esei. Awor nos ke pa Danki yega akinan. Yega akinan pa nos por papia kuné, anto e ora por Danki por bisa nos kiko nos tin ku hasi. Pasobra ya, nos esaki ta kartera di Danki, awel Danki mester bin kinan pa nos por papia kuné wak kiko nos por hasi. Den momento aki Patrick bo mes por scucha Minister danki. Señal a corta temporalmente for di Leo. Leo ta live for di aeropuerto. Si mi por resumi, e, e taxistanan na aeropuerto ta bisando, si minister Dangui Oduber ke papia, Nan ta warda Dangui Oduber einan. Nos no ta bai pa bou mas. Nos ta keda aki ora Dangui yega, nos papia kuné, nos debe bira akinan. Akinan nan ke papia i ya. Esei e. Dangui bin salba nos aki. Fei e problema aki. Salba mep, salba Aruba. E ora nos ta wak pa e yega akinan pa nos por papia i tur hende bai kas kontento. Pasobra mi ta kere ku lokual ku nos a haya awe na minister e no ta sufisiente pa e otro taksistanan. Ke men e ke pa nos papia te dia dieseis pero. E no a revoca nada, tur cos keda mesun cos, anto e ora e otro taxistanan a pensa cu nos mester bin akinan, anto nos ta wardando danki pa nos wak con nos por sigui bay verder y pensa cu e por escala mas grandi tambe, pasobra nos tin tres barco na waf, ok, ke men e por escala. Señor Dangui Oduber, taxistanan, bo a menciona un rato pasa, señor Dangui Oduber, bo ta dispuesto pa papia cu e taxistanan. Taxistanan ta bisa nan ke papia, pero nan ke papia akinan. Minister Dangui Oduber, nan ta haci invitacion pa bo bin akinan na puerto y papia cu e taxistanan pasobra Nan ta bisa, Ayera bo di ku bo no kier a mete den kartera, mirando ku no ta bo kartera, wèl awe e kos a bòlter, señor Dangui Oduber. E kartera a kuminsá mishi den bo kartera di turismo. Bo a menshoná un rato pasá ku bo ta welen pa papia ku e taksistanan, wèl taksistanan ta bisa, Yega kinanan, nos ta kinanan. Te ora ku bo yega, minister, asina nan ke men. Bo sa ta pensa di bai o bo sa kere te ora ku yega? Bo ta ari leu, nos ta kere kinan. Akinan nos ta keda i tende, si boso ke sosten di e 465 tata i mama di famia, wak pa boso yega. Pasobra mi bisa bo, akinanan tin hopi buena hende ku por hiba e pais aki tambe dilanti. Akinanan no ta mucha dòm tin. Akinanan no ta, ey, tende, akidenan tin abogado. Oke, hopi hende no sa, akiden tin abogado. Ey, mucha homber ki tambe riba lista di rais, bo ta kere ku esaki ta un sla bou faha pa e homber. Mi ke men di hallo, konchele, Ursel pone mano bo kurason. E homber ke men di dia ku bo a drenta en konosé bo mas. Mi ke men di hallo, no, i mi a ripará pasobra ora ku mi a manda bo message tambe bo hasi mesun wegi mucha. Pero no ta nada ruman. Kòrda bon, elekshon ta otro aña. Kòrda bon, i hera kuidou nos lanta un partido den e taksistanan anto wak kon. Nos ta bai stopa e elekshon 2025. Patrick, ta lokual ku taksistanan mes, bo mes por skucha Patrick, usuarionan mes por skucha, e taksistanan ta bisa, hey, nos no ta bai di kinana tanten ku minister Dangui Oduber no yega. Si por wak otro banda, Benny, mi no sa si por bo por kuesha otro banda, ma li, turistanan ta yegando, wòrdu baha for di kaminda grandi pa asina por drenta paden. I pa gara nan buelo, manera a ser menshoná. Un komi bo bisao Patrick, Por ta un kolega lo ta ideal pa bai tira un buelta, Patrick, na krusada di Pricemart. Einan a wòrdu será tambe, dus niun outo no por bin ariba. Krusada di Mahuma tambe a wòrdu será. Dus taksistanan a pone union awe i ta bisa un mensahe pa Minister Dangui Oduber ku nan a skucha un rato pasá bisa ku kier papia ku e taksistanan ta habrí. Taksistanan ta tuma bo invitashon Minister, pero e invitashon ta pa bo persona yega akinan na aeropuerto. Patrick. Ta manera ku si nan Leo nos ta purba tambe nos ta tin kontakto ku diferente hende i diferente di e politiko ministernan pa asina nos mira kiko ta bai sosodé bèrdat ta ku minister Dangui Oduber ta ta tabata dispuesto pa hasi un un invitashon na e taksistanan pa bin top'é na bestuurskantoor ke kondishon ku nan ta habri e kaminda mesora na aeropuerto. Si mi skucha bo bon Leo, e e petishon di e taksistanan, mi mira Chobo Lobo tambe Besseling einan live ta bisa no, si bo ke papia bo ta bin aki na aeropuerto anto nos ta papia ku bo. E uniko kos ku mi ta sinti si di minister ta ku e ke bai e kier papia e kier intervení Te unda cu e por, pasobra e cartera no ta di dje, e cartera ta di Minister Ursula Arends, pero su problema awor ki ta aeropuerto. Dus e ke interveni y eventualmente e ke yega einan na e sitio, pero e e taxistanan mester ta consciente cu e ta bay pidi nan tambe pa por fabor ban papia, pero ban habri caminda bek y y para e e accion cu tin na e momento cu ta afectando nos turismo directamente. Patrick Patrick sigur mi por a skucha bo Patrick sorry ku bo tarda pa drenta den pero Patrick manera bo mes a bisa mas ku klaro nan kier pa minister bini bo mes por a skucha usuarionan mes por a skucha Personanan, taxistanan rabiá, nan kier pa bini i laga mi bisa un otro kos, Patrick. Nos ta piando awor aki di kartera di turismo, Patrick, pero kon ta pará ku e kartera di ekonomia? E kolega di Minister Ursula Arends, ku ta señor Geoffrey Wever, ekonomia tambe ta wòrdu afektá den momentonan aki. Awor nos ta, e situashon aki, kartera di turismo, ekonomia, hustisia kai aden. I un rato pasá mi por a skucha señor Oduber ta bisa ku Minpres a yega Aruba awe mainta ku tambe ta purba di gara e stashon aki, pero un kohe mi por bisa Patrick, e taksistanan no ta bai yun kaminda, nan ta bai keda kinan Patrick, nan no ta bai yun kaminda, nan ta bai keda aki i manera bo bisa danki bo bini, mi no sa kiko danki bo hasi, pero e nan kier pa Minister Oduber yega aki. Danke bisa ok e ta willing pa papia ku nan, esei ta e uniko ku mi por keda ripití Patrick, pasobra esei ta lokual ku e taksistanan akinan kier, nan kier pa e minister Oduber yega akidanan. Mi ta kere esei ta bai, mi ta kere esei lo bai pasa tambe, manera ta mustrando mi ta mi ta mira kinan ku e situashon ta keda eskalá, e ta keda subi. Y den otro, nos otro coleganan, Leo, nos a bin un djis bek cu bo, keda, keda pendiente, mantene nos informa, pero otro coleganan ta mustra nos cu tras di aeropuerto, y tur esnan cu ta mirando Enfoke, ta haña un bista di tur locual ta sucediendo tur rond di nos islas. Aki ta imagen for di Buena Vista, na Buena Vista polisnan a a para, a cera un cruzada pa evita cu auto ta sigui bay, anto ta yega aeropuerto, ta pega. Dus for di Buena Vista kaba, dus esaki ta tras di aeropuerto, dus tras di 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 kon e lugar aki e tras di kasi Pep Pep, ora bo lora Pep Pep bin ariba ku bo ku bo ku bo ta bai yega Fofoti Tours einan kaba polisnan a a sera e kaminda pa evita ku outo ta drenta for e Mahuma purba kere ku nan por yega aeropuerto riba e kaminda ei. Si bo sigui stret bo ta yega Hyatt Place, pero como cu e aeropuerto ta completamente cera, polisnan a pari nan pa avisa y evita cu auto ta sigui y no ta y ta keda pega ora cu nan yega na aeropuerto. Esey ta e situacion n'e momentonan aki andando y nos tin cu mira den ki direccion e asunto aki lo lo sigui. N'e momento aki un hende ta bisa mi kinan pa Dangui Oduber yega aeropuerto e lo mester hasi uso di motorbrigade di polis pa por yega pasobra e kaminda ta kompletamente kongestioná i blòkiá. Nos no sa sigur ainda si si minister Oduber lo aseptá e e e oferta di e taksistanan. pa yegi nan. Nan ta haciendo un, un peticion, nan a bis'é si bo ke papia minister, no, si bo ke papia no, nos kier papia ku bo, pero nos kier bo bin seka nos akinan na na aeropuerto. No, claro, algo asina aki politicamente ta tremendo, pero e por bira un conflicto, pasobra un dado momento esaki ta ku loke minister Oduber a splika tambe ku minister Ursell Arends tin su autoridad pa tuma desishon su mes, e ta des minister i des minister ta esun ku ta atendé ku maneho di di permiso di taxi. Awor e desishon ku Ursell Arends a tuma e no a pasa ministerat kuné. Ke men mep ta bisa anos no sa di nada. E a tum'é i ami komo minister di turismo no por bula den. Ami no por bisa Ursell Arends no. Bo ta para e MB of bo ta cambi'é. Prome ministro probablemente por intervení como cabes di gobierno, pero tampoco no por mete den un cartera cu no ta di dje. Cada ministro ta personalmente responsabel pa nan maneho. Claro, n'e momento aki politicamente e taxistanan ta poniendo un presion enorme riba e coalicion MEP-Raiz y E ta, e ta, e ta pa mira wou si e, e, laga nos pone asina aki, na un forma figuurlijk, pa hendenan comprende mi. E, e, e stof ta sendí i e, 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 e forno ta kayente. Anto awor nos ta bai midi si e koalishon ta wanta e preshon aki, si ta wanta e kayente ku tin den e forno. Pasobra awor ki no por hasi nada. Mester bin un desenlace pa e taxistanan bisa oke boso kiko nos ta kita nos taxinan nos ta habri aeropuerto tur hende por negoshi of economia por sigui drai pero pa nan yega na e punto ey nan ta pidiendo pa haña un carta un documento caminda cu ta bisa boso kiko nos ta para e decision aki y nos ta bay mesa pa nos dialoga dialogo no ke men tampoco cu por ta taxista ta haña nan kier pero por lo menos nos ta na mesa y nos ta bay tuma e decision hunto. No abo unilateralmente ta disidí, sino huntu ku nos, nos tambe ta partisipá den bo desishon i eventualmente partidonan ta tira awa den biña unda ku por. N'e momento aki esaki no ta e kaso i bo ta sinti ku e taksistanan ta den un disgusto enorme i nan ta buskando aliansa i aliado den gobièrnu pa yuda nan. Otro aña tin elekshon, manera nos tur sa na yüni Aruba ta bai urna elektoral pa eligí un. un parlamento nobo, un gobierno nobo, y esaki ta un di e puntonan ke men ta pendiente pa asina nos por haña mas imagen for di nos koleganan tur rond di nos isla, nos tin koleganan tambe den parti paden di e di e tereno di aeropuerto, Marco in the meantime a yega aeropuerto kaba ku por duna nos mas informashon den parti paden pasobra bo tin turistanan ta kanando na pia, ta lastrando nan maletanan pa nan por yega. Aeropuerto pa nan por catch nan y alcansa di subi nan avion pa nan por haci nan biahe ta un situacion inespera mientras cu mi ta pendiente cu Marco mi tin cu menciona cu aeropuerto a manda un rato pasa un un mensahe riba nan pagina di Facebook y e ta bisa airport update si bo por pone pa mi e ta bisa attention travelers please be aware that taxis in Aruba are currently experiencing a work stoppage, which may impact your transportation needs both upon arrival and for access to the airport for departure. We apologize for any inconvenience this may cause and appreciate your understanding. Asina Aruba Airport Authority a publica un rato pasa riba nan paginanan di Facebook y nan a a mand'é tambe pa prensa pa nos hiba e E palabra aki mas leu i e mensahe na esnan ku ta yegando òf ku tin ku sali for di Aruba. Marco, abo ta presente einan. Kiko bo ta ki bo ta eksperensiando? Leo ta na e parti pafó unda ku e tráfiko ta pegá. Abo na e momento aki ta for di aeropuerto paden. Mi ta mira manera un silensio ei banda, loke nos no ta kustumá riba un dia normal operashonal di nos aeropuerto. Asina mes Patrick, ya caba mi por a mira yegando e banda aki di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, manera Leo a menciona a cera e parti di locual ta e cruzada di Mahuma, entre otro tambe e cruzada di Buena Vista, e caminda cu ta di un solo banda a wordo cera, e ta wordo usa pa asina aki por a evacua e resto di vehiculonan cu a keda pega aki na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Nan a subi den verboden bay pa asina aki nan por a sigui nan destino. Bo ta mira actualmente Theo por. Zoom riba locual ta Hyatt Place, bo ta mira con e autonan ta bayendo den Verboden pa por. por sali for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Bo por mira einan ku e tráfiko polis aktualmente ta kooperando. Na banda di Hyatt Place nos por a mira Marjoasey mes, Marjoasey bezig ta guia tráfiko tambe pa su situashon aki sigur a eskala uno di lokual ta e situashon aki. Bo ta mira e busnan ta reverse, un bus di Palm Tours aki aktualmente pegá den lokual ta e parti di tráfiko aki. Un rato pasá mientras nos tabata dunando wardando pa e pase bo Patrick bo por a mira turistanan ta bezig ta hür outo pasobra nan tabata wardando pa un taxi. Nan a ripará ku nan no ta bai logra bai ku taksi i na e ora ei no a keda nada otro pa último ora buska un outo di hür. Nos a skucha nan ta kombersá ku nan ta haña nan mes un situashon basta pretá awoki pa lokual tabata nan presupuesto, entre otro pues mirando ku no a premirá e gasto aki kisas nan a pensa di keda na un lugá ku tin all inclusive e ora ei ku nan no mester di usa un outo di hür pasobra nan ta bai keda ei den pero sinembargo E situacion a escala y locual ta e problematica cu e taxinan cu a pone cu turistanan ta bira nan mes afecta den e situacion aki. Mustra bo mas manera bo ta menciona Patrick, awor aki normal e lugar aki lo ta yen yen di auto pero bo ta mira awoki no tin casi ningun auto. Teo ban pen y ban den direccion di All Arrivals Hall bo por mira. Ningun auto aki na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Bo ta mira e situacion aki ta uno desolador. Parce djadomingo mainta ora cu bo ta mira cu bo por yega gewoon y trempan trempan no tin ningun auto actualmente aki na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Pasaheronan ta actualmente por a mira nan sinta na nan banki wardando pa mira si nan sernan keri ta busca nan. Nan no sa di kiko ta e situashon aktualmente pa lokual ta aeropuerto. Algun ta deskonosé kiko ta e problematika aki. Bo ta mira si tòg wèl un taksi ta yega e banda, un taksi 39 ta yega. Bo ta mira takelwagen ta bezig ta tou un taksi kinan. Nos a si nos pega mas serka. Un takelwagen ta bezig ta tou un taksi aki na aeropuerto internashonal Reina Beatrix. Esaki ta pues locual ta e situacionnan fastioso aki na aeropuerto. Bo ta mira cu pasaheronan actualmente para den rij. Teo, bin mas cerca, yes. Ban para banda di locual ta e parti di e taxi standplaats, wanneer bo por mira. You guys waiting for a taxi? I'm waiting for, what is it called, value best, best value? All right. Yeah. Car rental. Car rental, correct. To pick me, pick us up. To pick us up. But they're stuck. They're stuck. Yep, yep. Rumor has it. There's some kind of strike going on. So you're waiting for how many oh, hours, it minutes? Hasn't been long, but it, it might be long. I don't know. So you're gonna you're gonna hold strong here and have patience. I'm gonna have some patience. Yes. This is your first time on Aruba? Second, third, third time. And first time something like this happens. Yes. Unfortunately. Yes. So what do you think? What's my best suggestion at, in this case? Yeah. maybe see if there's a car rental here that maybe can I help you. put money down on a car rental. They're coming complicated. To pick me up. Yep, it's complicated. Yeah. All right. Can my friends come and pick me up, or is it hard for anyone to drive in here? It's really hard for anyone to drive here. Uh, there's like a way to go around the airport, but you have to convince then the police to let them go. Walk? Walking is not much of a solution because uh, the whole uh, traffic is blocked from this side of the airport. So you have to have patience, ma'am. What are we looking at? I, I hope one, two hours maybe. Yeah, it's, it's unfortunate. Let's see if there's any resolution in this situation. Okay. All right, thank you, ma'am. All right, uh, nos sigui hasi nos trabou di embahador di turista aki pa lokual ta e situashon. Turistanan mes tambe no sa presis kiko ta e problematika mes. Nan sa ku tin un strike, esei nan por a lesa. Mira e Teo, bo por mira kinan e parti di lokual ta e taxi standplaats. Bo por mira ku e turistanan ta aki bou den e afdak wardando taxi. No tin taxi, manera bo por mira. Aktualmente no tin ningun taxi aki na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Un rato pasá nos por a mira si. Bira un rato bo ta mira ku e taxi a wordo aktualmente getouw aki, taxi 31. Nan a ponele riba e takelwagen di Aeropuerto Reina Beatrix. Nos no sa kiko presis a pasa ku e taxi, si ta ta blokeando un entrada of un salida di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, pero nan a disidí pa touwe. E ta úniko taxi ku tin aki actually presente. Un rato pasá nos por a mira un taxi a pasa, pero por rest no tin ningun otro taxi. Awor aki un van a yega. E hendenan di e car rentals nan ta aki. Boso no por hasi nada aktualmente, amigo? Nada, Bibo nada, di 24 ora. Kiko, kiko ta e situashon pa boso? Kon e ta afektá boso? Di mes e ta afecta nos pasobra nos no por baha nos hendenan, nos no por busca nos hendenan y con nos ta bay haci awo? E turistanan einan mi ta scucha di Value Car Rental, otro car rental cu ta situa si mi no ta hera na Guayaca. Mi tambe, esun a di mi nan bay sinta Hyatt come pasobra mi no por haci nada cu nan. Nan bisa mi ey nan tin hamber, mi a bisa nan ok bay come Hyatt anto nos ta bay wak si con e situacion ta despues nos ta sigui. Pero ami tin solucion, ma cana for di Archivo Nacional akinan. Ma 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 para mi bus, mi bus ta para enanan, ma kana ku maleta pa mi pone hendenan pa bai, anto awor ma bin buska otronan i mi ta bai kana ku nan bai na Archivo Nacional bek, koe mi bus bai mi ofisina. Mi no tin otro manera to. Situacion desagradabel. Situacion hopi desagradabel. Korekto, korekto, anto ya. Nan tin ku bai trese un solushon. Anto ken tin ku bai trese un solushon? Gobierno. Nos no por hasi nada. Nos no por hasi nada. Gobierno ta e úniko awo ku tin ku bai bin ku solushon. Pasobra si nan no kier bin ku e solushon, e ta bai keda asina. Anto wak, e turistanan tambe ta afektá nan, no? Ta afektá nan hopi. Wak, bo sa wak kuantu turista ta ta kana ku nan maleta bin akinan, to, na aeropuerto? Esei boso tin ku bai firma awo. Wak, bo tin yen turista ta wando wak. No tin niun taksi mas, el a kaba wak. No tin taxista mas. Danki meneer. Bon, tur kos bon. Ricardo tambe kombersando ku nos di un car rental ku ta operá den serkania di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Manera por mira su trabou a dal para, su autonan di hür no por drenta pasobra e rotonde di aeropuerto ta blokeá. Taxistanan ta warda, perdon, turistanan ta warda aki for. Di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, Ricardo ta menciona cu e situacion ta uno desagradabel, turistanan no ke wara asina hopi, nan ta bay paden di Hyatt Place, pa e ora ey nan bay mira kico nan ta haya di come, mientras nan ta warda e un solucion yega na locual ta e problema aki na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, unda manera bo por ya caba nos sa un par di rato pasa, turista taxistanan a opta pa blokia e caminda principal, e entrada. Patrick, nan bo ta mira e cantidad di turista cu ta wardando un taxi. Pa asina aki nan mira kon nan por yega nan hotel, nan nan como ta bisa nan time share, nan Airbnb of unda ku nan ta hospeda. Aktualmente nan no por hasi nada, los di sinta warda, Pan Tours no por yega serka tampoko. No por manera bo por a mira un rato pasa e busnan no ta logra drenta via Buena Vista mirando ku e bòg ta hopi skerpi. Dus actualmente no tin mucho solucion pa e turistanan. Nos ta spera cu nan por yega na un solucion, kisas un sugerencia cu e turistanan por cana direccion Hyatt Place y e banda un bus ta warda nan mas banda pa ariba, mirando cu sigur un situacion desagradabel pa abo como turista yega un pais y por haya bo mes den un situacion cu no tin taxi, no tin transporte pa hiba bo na bo hotel, bo tin cu keda warda den solo of den sombra. Y asina aki tambe bo spera bo haña un oportunidad pa yega bo destino final Patrick. Esaki ta pues locual ta e situacion aki na e terminal di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Danki Marco Espinosa for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Nos ta bibo, Enfoke no a termina ainda. Nos ta bibo riba nos pagina di Facebook, nos ta riba YouTube. Treciendo bo e cobertura aki, nos ta gradeci bo pa bo keda mantene bo sintonia. Nos ta mira nos sintonia ta ta hopi hopi halto. Awe merdia tur hende ta pendiente, pero nos ta pendiente pa nos haña mas informacion. Asina cu nos informacion ta drenta di nos coleganan, nos ta Pasa e mesora pa nos comunidad cu ta mirando. Leo ta den parti pafo di aeropuerto, este parti riba caminda na rotonda di aeropuerto. Leo, kico bo ta mirando? Mi ta mira cu e taxistanan a habri bahul, habri habri nan hatchback, sinta y mi no sa si nan ta wardando Prome Ministro, si nan ta wardando Minister Ursula Arends of si nan ta wardando Minister Dangui Oduber. Nos coleganan ta for di bestuurskantoor tambe, Leo, y for di patras na e Parkeerplaats no ta mira auto di minister Dangui Oduber. Pues minister Oduber no ta na bestuurskantoor. E mester bin fin otro caminda, ta spon e ta yega. Pero mi ta sinti cu e taxistanan a manera establece pa tanten cu e ministro yega nada un ta pasa. Esey asina mes, señor Patrick, tanten cu minister no yega nada, nada no ta sosode. Ok, laga nos djis duna un poco update kico ta pasando. Manera bo sta mes por observa, taxistanan ta comodo kinanan, tur hende ta para kinan. E otro banda, nos ta bisa e otro banda pa bay direccion FCCA, enan e trafico ta full pega pa bin direccion aeropuerto. Camina bay abou pa bay Pricemart ta completamente cera, dus no tin niun auto ta biniendo for di banda pariba. Den momento aki tin par di auto cu ta haciendo uso di e caminda pa bay ariba bay direccion Mahuma. Den momento aki hopi turista ta yegando ta wordo baha for di camindanan grandi banda di e museum banda di dip pa asina nan por cana bin te aki nan aeropuerto. Tin di nan cu tin hasta muchanan chikito cu ta cana den solo cu nan maleta nan handbagage. Pa asina ei pa por purba di yega y yega na aeropuerto pa tuma nan buelo. Mi tras bo por wak, nos ta pidi Benny pa wak con e auto ta purba di yega mas cerca pa baha turista y pa asina ei pa por yega na e aeropuerto. Aki bao na Patrick nada no a cambia, tur cos ta mesun cos ainda, nan ta keda para riba nan derecho, riba nan pensamento cu Minister Dangui Oduber of Minpres mester yega aki bao nan ke combersa cu nan pa asina ey combersa cu Minpres of Dangui Oduber aki dana. Esey ta e situacion cu ta sucediendo aki danan aki dilanti na entrada di aeropuerto. Na e momentonan aki bo ta wak un por ta un fluho chikito ta logra di pasa pero e situacion di taxistanan e manera con nan a blokia e area ta mesun cos nada no a cambia. Nada mas den fresco y asina warda te ora cu un hende, e minister Dangui Oduber of Prome Minister di Aruba cu ta Sra. Evelyn Wever-Croes yega na e sitio y combersa cu nan. Patrick. Danki Leo for di parti dilanti. Leo nos a keda pendiente pa bo. Aki rato nos ta bek pa nos haña mas informacion di bo di kiko taxistanan ta bisando para pafó di nos aeropuerto riba e caminda. Mientras tanto na e parti paden Marco ta canando bayendo segun hendenan, mi sa si ka ken e ta bay, pero nos ta cana hunto cu Marco kinan e ta bayendo pa papia cu un persona, un turista mi ta comprende, ne nos a mira cu e e parking lot en todo caso di aeropuerto no ta mustra mucho yen, ta mustra es mas segun mi nan ta trahando riba e parkeerplaats e ta e ta parcialmente cera. Pero manera ku nan tin e kaminda blokeá, si abo ta trahando na aeropuerto tambe ta difísil pa bo yega bo kas. Ora bo kabi traha ta kon bo ta sali pasobra tur kaminda ta será. Nos ta pendiente pa asina ku Marco ta kla pa nos haña nos nos duna e pase over bèk p'e ta buskando un turista ku ta kanando na e momentunan aki for di aeropuerto. Bo ta mira e imágennan turista ku mucha ku tur kanando dor di e parkeerplaats pa por sali pafó. Nos ta pendiente manera bosan establesé kontakto ku Marco pa nos duna e pase. Turista ta lastra nan maleta ku yu, ku tur, ku stroller ku saliendo for di nos aeropuerto. Bèrdat esaki no ta e imágen ideal ku nos kier pa nos turismo i nos tambe ke probechá di hasi un apelashon na komunidat di Aruba i na un apelashon na gobièrnu pa por fabor bosan kai den e asuntu ki urgente pasobra pa kada sekònde pa kada minüt ku nos ta afektando e operashon di nos aeropuerto nos ta bezig ta atakando e cash register di pais Aruba. No ban faya den e asunto aki. Aki ta koe politica. Aki bo tin ku activa mes mesora pa evita mas escalacion den momentonan aki. Mi no sa si Leo tin algo di konta nos. Mi ta mira ifo tin un desaroyo na aeropuerto. Leo, bo ta ei? Patrick, sigur nos ta keda nos ta wak sinku taxista pa seis taxista drenta den un un taxi 309 hunto ku e polis. Na loke ta bai sosode kinan ta nan ta bai dialoga pa asina Kon nan por bai hasi sali for di e situashon aki, Patrick? Esei ta lokual ku ta sosediendo aktualmente. A drenta seis taksista huntu ku un kuerpo polisial sinta den airco. Nan ta bai sinta ora ki kombersá pa asina ei pa por purba di yega na un solushon di kon nan por suavisá e situashon aki. Dus polis ta bai kuminsá bisa nan kiko por, kiko no por, kiko por hasi, kiko no por hasi. Pero, nan tin den Patrick, negosiashon a kuminsá, negosiashon a kuminsá huntu ku polis pa wak kon nan por hasi yega na un palabrashon huntu ku e taksistanan pa nan por habri e blokashe aki na na aeropuerto pa asina ei pa e fluho por sigui i pa no sigui afektá nos ta bisa e turista ku tin ku drenta òf ku tin ku sali for di Aruba. Pero manera bo ta wak. Pero esei ta e situacion awor aki Patrick. Taxistanan a bini bin mas cerca pa asina ei pa una bes cu e cinco seis taxistanan cu a bay hunto cu polis den e van pa por combersa cu nan y duna nan informacion di tur locual cu a palabra cu nan y kico ta e decision cu nan ta bay haci si nan ta bay habri e cruzada si of no Patrick. Danki Leo. Na e momentonan aki, manera ku Leo ta mustra nos, tin un reunion andando den taxi 309. Einan mi ta mira, si mi ta kiboká, mi a mira polis Bernardo Maduro, ku ta un di e polisnan di Oranjestad ku ta atendé ku asuntu di dunamentu di permiso, òf ku ku segun mi ta si ta permiso e ta handle tráfiko. Pero nos a comprende cu tin negociacion andando. Prome Ministro di Aruba a cay den e asunto aki y e ta willing pa papia cu cinco miembro, cinco vocero di e taxinan na bestuurskantoor. No ta esey ta loke taxistanan ta pidiendo. Taxista ta pidiendo ta pa Minister Dangui Oduber of Prome Ministro bin seca nan eynan na aeropuerto. Awor tin un, tin e dos. Polnan aki, esta Prome Ministro ta bisa boso kiko boso bin serka mi i Minister Dangui Oduber lo ta den e reunion i tambe pa papia mira kon ta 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 skucha nan i mira si Prome Ministro por konvensé su kolega partner di koalishon Ursell Arends pa pa bin un desenlase den e e e impase pero si loke mi a skucha Leo Bond papiando ku e taksistanan nan ta para riba ku nan kier pa Minister Dangui Oduber yega einan. Awor e problema ta kon ministro Dangui Oduber ta hasi yega einan. Pasobra e kamindanan ta será. Òf mester buska eskolta polisial pa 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 via e motorcyclenan di polis ku nan por kore su dilanti hib'é aeropuerto pa e por papia ku e taksistanan. Mi ta kere ku si nan bisa ku minister Dangui Oduber ta bin pa pone su mes na altura di e situashon probablemente e taksistanan lo koperá pa e por yega. Esei ta e situacion n'e momento aki cu nos a tres or di atardi siguiendo e desaroyo aki di cerca. Pues e minister ta dispuesto pa papia. Prome minister a manda yama cinco cabesante di taxi pa yegi nan, pero mi no sa si nan ta bay of si nan ta para riba cu nan kier pa e E den e kaso aki pa nan pa e minister bin seka nan. Ta kere di tur banda mester pone un tiki awa den biña si, pero pa mi ta importante pa gobierno kai den asunto ki urgente, sea ku nan ta bai gobierno of gobierno ta bai seka nan, pero no por warda mas shownan. Nos aeropuerto ta e ader principal di nos economia. Mi ta buscando contacto cu minister Geoffrey Wever tambe encarga cu economia di nos pais. Mi no a logra haña ainda, pero nos lo sigui purba mira si nos ta logra. Um, mi no sa si Marco tin algo nobo di conta nos. Mi ta mira ta canando, um, bayendo cerca e grupo di taxinan cu ta, taxistanan cu ta reuniendo cu ta reuniendo, pero Leo sí tin mas informacion pa nos. Leo, kico bo ta scuchando y banda? Kico bo ke comparti cu e pueblo di Aruba? Wel Patrick, locual cu mi kier comparti na e momentonan aki, aunke cu taxistanan aki bo ta moha con uni e taxistanan ta Patrick, pasobra un rato pasa nan a takel un auto di taxi, si mi no ta ekiboca Patrick ta tres uno, tres uno, y kico a pasa Patrick? Un rato pasá tur e taksistanan a pone algo pa chòp, pone aki, pone ya, pa nan saka nan koleganan outo. Aki ta demostrá ku nan tur ta traha huntu komo union pa asina e yuda kada kolega akinan, Patrick. I mi ta bisa bo, Patrick, e taksistanan ta determiná, nan kier pa e minister Dangui Oduber yega akinan i un rato pasá Patrick mi ta skuchá bo ta bisa ku Prome Minister tambe kier kombersá ku e taksistanan. E ora e taksistanan ta bisa Prome Minister nos ta kinanan abou di un mata di kwihi yega kinanan pa nos por kombersá e stashon aki. E informashon ku mi kier a kompartí Patrick ta djis pa muntra e simpatia di kada kolega kon nan ta uni ku otro, kuida otro, yuda otro. Nan a takel un auto, nan tur a pone algo y pa asina ey saca e taxi bek y ponele bek pa para na nan y pa blokia pa nada no drenta, pa nada no sali, Patrick. Algo di admira sigur di e coleganan taxistanan. Y manera bo wak, tur ta kibao y te cu awor aki nan kier pa e minister yega kibao nan. No berdad? Patrick, kinan bo ta wak e taxistanan ta saliendo for di. E autobus, uno, dos, tres. Nos ta pendiente pa nos haña mas informacion di Leo su audio a medio bai nan for di um, e sitio, for di aeropuerto ne parti pafó. Caminda cu um, taxistanan ta reuniendo cu Bernardo Maduro, representante di Cuerpo Policial Aruba. Awe polis ta mane eh, intermediador, nan ta mane lans bemiddelaar. Te ora cu nan manda yama Anselmo Pontiles pa kai denki pa bin intermediar den impasse cu minister Ursel Arends causa. Nos ta mira um, e representante di taxi tin nan um, Leo, bo bo papia kuné. Bandi boy. Señora Orman, nos acaba di wak cu nos ta a bay den un como nos bay den un taxi 309 pa asina conversa cu cuerpo policial. Kiko ta e solucion y kiko ta e locual cu a trece dilanti? E noticia cu Minpres, Minpres Wever Croes a pidi pa nos meet cune. Nos ta bay, oh Lord, mi ta bay ripiti. Alright, alright. Nos a caba di haya noticia, alright, cu Evelyn Wever Croes, Minpres di Aruba, A manda yama nos pa bisa ka dje na awor aki na bestuurskantoor. So, esun ku bai pa bou, ban pa bou. Kiko? Nos a haña men pres ku ta mas importante awor aki, dirèkt pa awor aki. El a pidi nos, nos por bai bou, ma no bai blòkia te ora nos kaba papia kuné. No, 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 ban, ban, no ta funshoná asina, ok? Awè, p'esei, wara, wara. No bai blòkia te ora nos sali ku men pres. Importante ta nos haña men pres, nan a komprendé e mensahe bon kla. Bai abou, mustra nos ki tipo hende nos ta i ki taksista nos ta. Bai abou nan trankilo i forwak kiko e ta bai bisa nos. Señor Orman, boso nan for di ayera den un lucha ta pidi pa sea Minister Dangui Oduber of sea Prome Minister a logra esaki, awor aki ta bai dilanti pa asina combersa cu Prome Minister. Kiko ta e solucion cu te awor aki ta keda riba pa e Minister? Revoca e dos MB nan, revoca nan. Anto djey sinta na mesa negocia y cua kiko ta cua tur dos banda ta keda contento cunele. No un banda so y otro no. Danki señor Orman. Sigur Patrick, manera bo por scucha nan Minpres, Prome Minister di Aruba a tuma contacto ora cu nan tabata den e taxi 309 hunto cu Cuerpo Policial. Prome Minister a pidi pa e taxistanan bay na bestuurskantoor n'e momentonan aki y mas cu claro Lina Orman hunto cu su otro coleganan a pidi ban pasivo pasobra ta prome biaha nan ta bay sinta cu Prome Minister pa e situacion pa e caso aki y tin taxi ta bisa cu nan ta keda aki pa ora cu si no tin ningun solucion nos tambe pa scucha. Esei ta e kaso Patrick, taksistanan ta bisa esunnan ku ta bai dialoga laga nan bai na bestuurskantoor i e restonan ta keda aki na aeropuerto te ora ku e reunion kaba ku e prome minister. Si tin solushon tur hende bai kas i si e stashon keda mesun kos Patrick nan ta ripiti lokual ku nan a bin pa hasi for di ayera i esei ta lokual ku e taksista ta bisa. Bai abou, bai dialoga ku Prome Minister, anos ta kere kina na aeropuerto, yama nos manera ku situacion calma, anto e ora ei nos ta clear e trafico. Nan yama bisa ku e caso keda mesun cos, taxistanan ta bisa nos ta keda aki na na aeropuerto y nos ta bole haci blokasha. Dus Patrick, ban wak si por bin un solucion na impasse aki. Pero mi no ta comprende algo, Leo. Dus awoki nan ta bay habri caminda bek of nan no ta habrié? Leo, mi sa si bo ta scuchando mi. Pendiente pa nos haña, paso awoki e e mi ta imaginá ku prome minister ta bisa nan mi ta bin sinta ku bosnan pero bosnan tin ku stòp e wèlga òf stòp e e e e e manifestashon ku tin i stòp e seramentu di kaminda. Mi ta kere esei ta e preshon mas grandi ku e taksistanan ta poniendo riba órden públiko i riba gobernashon di nos pais. Pero mi ta sinti ku tin un grupo di taksistas no ke hala. Dus nan ta bisa, no, bosnan bai negoshá, nos ta wanta aeropuerto será te ora ku boso keda kla. Mi no ta komprendé si ta esei nan ke òf nan ta djis keda aeropuerto, habri kaminda, laga aeropuerto drei normal bèk. Anto si e reunion bai malo ku prome ministro, ku e ora nan ta ser'é bèk. Mi no sa si Leo por buska e informashon ei konkreto pa nos pa asina nos haña sa kiko ta bai pasa. Leo konta mi. Sigur Patrick, asina mes ta lokual ku bo mes a kaba di bisa Patrick. Un momento Patrick. Bigui na ruman. Kiko ta e desishon ku boso a tuma pasobra nos a skucha ku tin ku ta bai pa bai dialoga ku e prome minister i tin ku ta keda? E sinkonan por bai abou, e sinkonan ta bai abou, anos ta keda akinan. Nos no ta bai niun kaminda. Akinan nos ta keda te ora ku desishon kai. Akinan no tin weke di lolipop. Akinan, akinan kos no ta bai manera ku bosonan kier. E kos ta bai manera ku nos kier. Ok? Ta nos ta paga, ta nos ta disidí. Ta nos ta gobièrnu. Asina mes. Asina mes Patrick, bo mes por skucha esei ta e desishon ku nan a tuma, e sinku taksistanan ku ta bai abou pa dialogá ku Prome Minister, e restantenan di taksi ta bai keda aki i si reunion bai bon tur kos ta bai habri, reunion sali ku e mesun salida ku no tin un solushon e welga ta keda aki. Of mi empres, mi empres, hasi e fabor, bin ki bou nan, bin ki bou, mustra ku bo ta ku nos, mustra ku bo ta ku bo pueblo, ku bo hendenan. Ora, ey, ta, ey, kada kuatro aña, ta ken ta kampaña pa bosonan? Ta ken ta saka kara? Ta ken ta bai riba Facebook hasi su kosnan? Ta ken? Ha? Bisa, papia, hasi boso kos, yega kinan no, pakiko tin ku bai pa bou? Ya nos ta kinan kaba. Awor, si bo ke sinkonan ta bai, nan ta bai pa bou, pero anos ta keda kinan. E ta duidelijk, Patrick. Decision ta duidelijk. Manera bo mes por scucha, Patrick. Mi ta sinti, Patrick, cu aki bao na ya caba tin un partido politico pa otro aña, Patrick. En todo caso, bao wak con esaki debe pasa, Patrick. Y nos ta bay keda kinan, Patrick, pa cualkier informacion, mas cu claro nos ta drenta paden. Danki p'e pase bek Leo German for di Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Lo mi ta mas contento si mi a tende cu nan ta habri caminda bek y habri operacion di aeropuerto mientras cu nan ta negociando. Pero si mi sinti un tiki di e e taxistanan, mi scucha mi amigo Chobo Lobo, Besselink y nan basta disgusta y Chobo ta kere mi. El a manda un poco mensahe kla i raspá na su gobierno pasobra Chobo Lobo ta mas mep ku Betico. Ke mensahe ta tipo di gainan gel gel i el a bisa publicamente ken ta campaña pa boso, ken ta defende riba Facebook, ken ta skibi ko pa boso riba Facebook, loke ke men ta e mes. I awoki su gobierno ta laga e mes kai pa cual e ta Basta disgustá i ainda bo ta mir'é ta zundri nan riba e imágennan den banda. E ta e ta disgustá i e ta e ta diskutiendo ku su koleganan pa nos para riba ke di nan. Awor, manera ku señora Linda Orman a bisa, bo tin ku duna prome minister su rèspèt. Bo no por pidié bin bin negoshá Bou un pali kuihi dilanti nos aeropuerto. E ta pidi e respet, e ta pidi pa nan bin bestuurskantoor. Cuerpo Policial a intermedia den esaki, nos tin cu elogia e forma con Cuerpo Policial a cay den asunto mesora, pasobra obviamente un problema di transporte publico a para bira un problema di orden publico pa cual mesora mando policial a manda nan representante of un polis di experiencia, señor Bernardo Maduro, cu tabata presente tur e dia aki na bestuurskantoor, nan conoce y el a negosha cu e sindica, e sindicato no, e representante di taxistanan y el a logra convence nan cu Prome Ministro ta wardando nan na bestuurskantoor pa nan bay bestuurskantoor bay reuni. Nos ta pendiente di nos coleganan, mi sa si ta Marco of ta Carlos lo ta bibo for di. for di bestuurskantoor pa nos haña e imagennan for di gobernacion pa asina nos por mira ora ku e taxistanan yega i haña nan prome reaccion ora nan yega einan na na centro di gobernacion di nos pais situa na LG Smith Boulevard 76. Tambe prome ministro a pidi e taxistanan pa ora nan yega bestuurskantoor pa no Sera tráfiko, no blòkia kaminda, ban sinta na pas i yega na solushon. Prome Ministro no a konta ku esei ta inkluí ku nan ta mantené e kaminda pa aeropuerto será. I esaki ta keda un preshon ku e taksistanan ta pone riba gobièrnu, riba e koalishon di partido mep i partido Raiz pa por. Den e kaso aki nan ta pidiendo spesífikamente revoká e dos medidanan i kambio di maneho ku minister Ursell Arends a tuma i nan nan motibu di pidi esei ta spesífikamente pasobra a tuma un medida sin diálogo, sin a sinta na mesa ku nan, sin a duna nan partisipashon den e desishon. I ta presisamente prome minister awor ke tin dos pèchi, pasobra e tin e pèchi di e prome mandatario di nos pais i e ta enkabesá gobernashon di pais Aruba, pero na e otro banda e ta tambe i e ta keda lider di partido mep i ayera manera ku nos a publiká riba bintikuater ora dòt kòm e mesun frakshon di mep por medio di por medio di di nos amigo Hendrik Tevreden a publica caba pues cu e e e situacion ta asina cu mep ta haña cu por tuma decision pero cu mester dialogo. Ke men sin dialoga mep no ta sostene e decision aki cu a tuma y esaki ta hincando e e situacion den un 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 den un bachi un tiki mas complica pasobra. Prome Ministro tin cu trece pas bek den e pais, trece pas den industria turistico, probablemente señor Dangui Oduber lo ta presente tambe den reunion, mi no sa si nan ta invita Minister Ursell Arends pa esta ey, pero lo ta ideal of papia cu e taxistanan prome y despues Prome Ministro papia cu Ursell Arends mira si e ta revoca, si e bisa cu e no ta revoca y e situacion ta keda un situacion di orden publico bao presion, bo por haña ora cu Prome Ministro tuma un decision e ora pa Pa bypass e desishon di minister Ursell Arends no ta ideal, pasobra den tipo di kasonan asina e por nifiká e ora un konflikto den e partnernan di koalishon entre mep i Raiz. Nos no ta kere i nos no ta verwagt ku e lo bai asina leu òf ku ta esei ta e lokual ku e taksistanan kier. Taksistanan no ta pidiendo pa baha gobièrnu òf pa gobièrnu kai. Lokual nan ta pidiendo ta pa Minister Ursell Arends rekapasitá i tuma desishonnan basá riba diálogo i basá riba un base amplio pa tuma desishon, pa bo tin draagvlak. O klaro, bo por bisa mi, no, ta mi ta minister, ami ta disidí, ta mi desishon, ta bèrdat, pero e ora bo ta ña bo ku bo desishon ta bai sin draagvlak, sin sosten amplio den komunidat i bo ta haña resistensia. Den e momento aki bo ta mirando kiko resistensia ta kousando, e ta kousando un situashon di orden públiko bou preshon, polisnan mester pone èkstra personal riba pia, gobernashon ta ta paralisá un rato pa motibu ku nos aeropuerto ku ta e ader prinsipal di nos ekonomia, tantu kos ku minister Dangui Oduber ta hasiendo pa trese krusero, awe ta un dia rèkòrt por por sierto den na Aruba Ports Authority, nos amigo Mark Figaroa ta buska tur esfuerso pa bai buska krusero trese Aruba. Meskos ku Barbara Brown i nan na aeropuerto ta biaha rònt mundu pa bin ku avion i buelonan èkstra pa Aruba i meskos ku Ronella Cruz i nan na Aruba Tourism Authority konstantemente esfuerso i sakrifisionan grandi biaha rònt mundu pa trese mas turista pa nos isla. Tur esaki ta bira en bano na e momentonan aki pasobra Minister Dangui Oduber no por ehekutá su maneho pasobra tin un problema den transporte públiko. Pues aki ta kaminda ku Prome Minister tin ku kai aden i donando e kredito el a kai aden, el a intervení i via polis a pidi e taksistanan pa bin serka dje na bestuurskantoor pa e reuní ku nan. Mi ta pendiente alá pa nos haña imágen for di bestuurskantoor na momento ku e taksistanan ta yega nan mester a sali kaba. Dus nos ta pendiente pa kua kolega ta einan na bestuurskantoor pa nos haña yegada di e taksistanan, e delegashon di sinku ku ta yegando na bestuurskantoor. Aha. pero mi ke wak imagen, pidi nan pa nos um, kuminsá mira imagennan di bestuurskantoor pa nos mustra ey kon e situashon ta ei banda. Si, si, si tur kos ta bon, bestuurskantoor ta keto, pasobra e taksistanan a habri kaminda bèk, nan a move bai konsentrá na aeropuerto i lokual ke esaki a kousa ta ku niun taksista no por traha riba e ruta di aeropuerto. Si ku nan bai hòtèl buska un turista, ora nan yega nan tin ku bah'é na e rotònde pafó, anto anto pa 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 einan e turista kanda na pia bai paden no ta ideal. Ke men ban spera ku sano huisio prevalesé pronto, esta ku e taksistanan por logra yega na minister Ursell Arends of dos partidonan yega na otro ku e intervenshon di prome ministro mes. No ta konosí si gobièrnu a yama señor Anselmo Pontilius pa kai den e asuntu. En todo kaso mi no a skucha e nòmber di Ponti ainda ku ta e mediador di gobièrnu ku lo por trese e partidonan hunto y purba yega na na algo caminda cu tur hende ta keda contento. Importante ta pa reina paz y pa tur hende ta contento. Den e momento cu esaki no ta e caso, no ta tur hende ta contento, taxistanan ta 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 disgusta, ta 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 hopi rabia pasobra nan ta sinti cu gobierno a tuma un decision den forma unilateral, es a tuma un decision pa nan cu ta afecta nan cartera, nan trabou. siendo ku no a enbolbí nan, no a duna nan un chèns pa ta partísipe den e tumamentu di desishon. Ke men, abo ta tuma un desishon pa afektá ami i ami no ni sa. Mi ta, nos ta kuminsá haña imágen, mi no sa si esaki ta un taksi, segun mi ku sí, pero laga nos switch no. Nos haña imágennan for di bestuurskantoor, nos ta mira un outo a kabi yega nan. Ta ken nos tin nan, Carlos? Carlos, contame, ki bo ta mirando nan? Pascal, danki pa e pase. Nos ta un bia mas for di bestuurskantoor. No, esei no ta un taxista, esei ta un D-Wagen 3833. E kaminda ku nan ta bai parti paden, esei no ta nada, no tin nada ber ku, nada di aber ku e taxistanan. Nos ta keto bai wardando pa lokual ta e yegada di e taxistanan por mira ku trafiko ta completamente bashi nes momentonan aki. E tin basta trankilidat aki ne adilanti di bestuurskantoor. Nos ta wardando e un grupo di cinco si mi por a comprende ta biniendo for di airport direccion bestuurskantoor pa asina nan bay parti paden y papia cu e mandatario. Nos ta mira cu polis ta biniendo cu zwaailicht y sirena escoltando pa locual ta e taxistanan. Nan ta biniendo por mira cu e prome patruya ta yegando aki na sitio. E prome patruya di polis a caba di yega. Prome patruya di polis a caba di yega y nos ta mira nan cu nan ta bin cu e miembronan di e taxistanan den e patruya. Ah, nan hay un lift. Cu esaki ta corecto, nan hay un lift. Wak nan, ate nan aki. Yo ta e taxistanan, uno, dos, tres, cuater persona di cu ta maneha taxi a caba di yega nes momentonan aki na bestuurskantoor escolta pa un patruya. Den patruya nan bin. Ok, ya por mira cu e polis a baha nan aki nan Paskel y esaki ta tur. Awor nan ta bay parti paden pa asina conversa cu e mandatario wak den ki areglo nan ta yega. Danki p'e pase bek Carlos, nos ta keda pendiente pa bo keda bin nan, nos tin mas kolega ta bin versterk bo i nan pronto, mi sa si ta Marco a move dje nan kaba pa bin duna un man i nan na bestuurskantoor pa asina nos haña aki rato mas informashon. Bernardo Maduro ta e polis ku a inter intermediá ku e partidonan i a kombensé nan pa bai bai bestuurskantoor pasobra wak si bo kere un akuerdo Ta na bestuurskantoor bo tin ku yega kuné i ta ku prome minister pasobra e ta e opperbevel. Haber e ta esun ku ta tuma desishon na final den gobièrnu. Klaro tin su ministernan, pero si e situashon keda un situashon kaminda órden públiko ta bou di preshon, e prome mandatario tin e outoridat i e tin e funshon nesesario pa tuma un desishon relashoná ku e asuntu aki di e impase ku a presentá ku e taksistanan. Nos ta spera ku bèrdat e reunion aki ku nos bon Dios por iluminá e taksistanan, iluminá Prome Ministro, iluminá señor Dangui Oduber, iluminá señor Ministro Ursula Arends pa pone pais Aruba na prome lugá, pone nos turismo na prome lugá, pone nos ekonomia na prome lugá i no pone bo mes na prome lugá. Paso si nos pais bai bon, si nos ekonomia bai bon, si nos turismo progresá, nos tur ta bai bon. Paso nos tur sea direktamente òf indirektamente ta dependé di nos turismo. Paso ta un pilar ekonómiko nos pais ta tin den momentonan aki ta nos turismo. Nos bai hunga ku nos turismo, nos bai hunga ku nos aeropuerto, nos bai stroba nos turismo, nos ta hinkando nos mes òf nos ta pone nos ta kibrando nos mes un pia i aki rato nos un por kana. Kimente ta importante pa tur partido Tur partido tira awa den biña y ban purba yega na un situacion y un solucion cu ta yuda nos tur. Claro, mester por ta beneficioso pa e taxistanan cu ta wak nan pan di cada dia y tur hende mester respeta esey tambe pasobra mescos cu abo tin bo trabou, bo tin bo salario, e taxista tambe esaki ta su trabou, esaki ta locual ta trece pan riba mesa p'e, esaki ta locual ta pone paga su hipoteca, paga su auto, p'e por come, p'e por bebe, p'e por cria su yunan, manda su yunan bay studia. Esaki ta su trabou. E ta hopi dificil pa abo bay opina ki deal mester duna un taxista. Pasobra bo no taxista. Abo no ta pasa den nan dolor. Ora nan auto daña di tanto riba abou riba caya. Ta ken tin cu drech'e? Ta nan. Keme nan di mes ta luchando pa nan pan di cada dia y gobierno tin cu tene cuenta cu esey tambe. Respeta nan trabou, respeta nan nan entradanan cu nan ta biba di dje. Mientras cu di otro banda. Gobierno tin cu mira con e ta maneha e pais a nivel di bin cu maneho y decisionnan y reglanan con ta yega na un permiso pa por opera un taxi na Aruba. Dus nos a spera cu tur partido tira awa den biña pa tur hende por ta sali gana di e situacion aki y cu pa hopi lihe e taxinan Ta contento cu nan por habri e e e via principal, e caminda principal cu ta yega na nos aeropuerto. Mi ta sigur cu conociendo e e tipo di negociacionnan aki, na momento bo yega mesa, Prome Ministro a bisa bo, ok, m'a concedi boso un reunion den cinco minuut, ami locual mi ke pidi bosnan ta habri caminda bek, anto ban sigui negocia. Asina normalmente e tipo di negociacionnan aki ta ta bay, pasobra bo no por negocia Ku kuchú òf pistol riba mesa. Nos tin ku negoshá den mesun posishon. Awor ki taksista ta den un posishon di, nan ta bisa na ingles, nan ta den e driver seat i i nan tin e ekonomia wantá, e turismo ta stanká. Dus e ta pone e situashon bou preshon, pero ban mira na kiko nan ta nan ta yega. Mi ta sigur Ronnie Gomes, Linda Orman i Xavier Javier Harms ta sufisiente kapas huntu ku e dos otro koleganan pa komprondé e situashon i pa Konvensé e promé mandatario tambe ku para ban di nos paso nos ta uní, ta 465 taksista tin na Aruba i nos pan ta na peliger. Anto nos ta protestando pa nos por defendé i kuida nos pan. Dus ta importante pa pa gobièrnu para huntu ku nos den esaki. Probablemente esei lo bai bira nan mensahe i e ora e promé minister lo tin ku tuma un desishon unda e ta para tambe. Si e ta keda pará ku e taksistanan òf si e ta bai para ku su kolega minister Ursula Arends ku tin e e e e e maneho aki den su man i esun ku ta otorgá e permisonan pa taksi i i i mira kon por yega na otro si mi homber yuda mi por fin e yega na otro den mi ofisina tin abou yega na algo pero nos ta pendiente Leo laga nos wak si nos tin Leo ke por konta nos kiko ta pasando kiko e taksistanan mes ta bisando i bou si nan ta papiando algo si nan ta skuchando algo kaba mi no sa si nos por tin Leo pa asina nos por haña un impreshon di kiko ta pasando di banda na na nos aeropuerto abo ta skuchando di nan Leo laga nos sa kiko e taksistanan ta bisando. Boso tin kontakto ku Leo? Nos ta pendiente pa nos duna e pase pa Leo Geerman ku ta for di aeropuerto pa asina nos por haña fe nan kiko ta sosodiendo i nan kiko a pasa òf kiko nan ta skuchando kaba pasobra bo mes awendia ku ta bai via WhatsApp ta un mensahe bo ta manda i tur taksista sa kiko ta pasando ke men nos ta pendiente I Marco, mi no sa si Marco a bai bestuurskantoor of Marco ta ketu bai na aeropuerto pa asina nos haña un tiki mas informashon di e e e situashon, e status n'e momento aki di e negosiashon ku apenas ta kuminsá no. Awoki nan ta na kabi yega pa mesa promé ku nan drenta ta pa skibi nòmber bou ken ta bai ariba pa nan buska te ku kòfi, ken ke awa, ken ta bebe juice, pa promé ku promé ministro yega i e parti ofisial di e negosiashon kuminsá ku e taksistanan. Mientras tanto e imágen bo ta mirando ta ku aeropuerto ta keda pa tráfiko será, nan tin e kaminda blòkiá i e taksistanan ta sperando pa haña kontakto ku nan koleganan pa mira kiko nan ta bisa nan si e E reunion ta bai den bon den un bon direkshon, si nan ta yega na algo òf si nan no ta logrando pa yega na nada. E ora probablemente ta pensa den intensifiká, pero mi ta sali for di e punto di bista ku e enbolbimento di prome ministro ta pa yega na un solushon i no pa nan sali for di e reunion ku sin sin yega na nada. Ke men mi ta sigur ku ta den e direkshon ei e negosiashonnan ta bayendo i pa por bin un desenlace y bin un solucion. E si e solucion lo ta contento pa minister Ursula Arends, mi no sa. Si e contento, e si e situacion, e e e decision, e solucion lo ta ok pa e taxistanan tampoco nos no sa. E ta woki e negociacion ta cuminsa y ta keda na e prome minister e ori pa asumi un rol di intermediador y pa trece e pa trece pas bek den nos den nos economia, den nos industria di taxi, den nos turismo pasobra nos tur mester di dje. Bo tin Leo? Nos ta pendiente pa nos haña sa kiko ta pasando einan na na aeropuerto, si Leo por duna nos un update di locual ke taxistanan pues ta bisando of si ta scuchando algo nobo di locual ta e negociacionnan andando Awoki na bestuurskantoor, mientras ku un gran parti di taksistanan ta na aeropuerto sperando nan koleganan. Adelante Leo. Asina mes, Patrick, keto bai nos ta keda nan. Ningun nobe, ningun pero ningun nobedat ainda pa lokual ku ta trata e pa taksistanan. Nan tur ta wardando den momentonan aki un señal di huma blanko aya na bestuurskantoor pa wak kiko ta e desishon. Ku ta bai tuma, kiko ta e paso ku ta bai sigui, pero den momentonan aki Patrick, taksistanan ta keda ainda, ningun moveshon, ni un taksista no a sali, desishon a keda, nan a bisa e kos manera ke ta, ku ningun hende no ta bai tanten ku nan haya un kontesta di pabou. Den momentonan aki tin un reunion andando ku e Prome Minister di Aruba ku ta señora Evelyn Wever Croes hunto ku kuater persona ku a bai pa representa i den den di nan ta Linda Orman ku tambe ta den momentonan ainda i asina ei nos tur ta kinanan ami hunto ku e taksistanan ta wardando riba kualkier kontesta ku nan por haya di parti di parti pabou di bestuurskantoor pa wak kiko ta e solushon ku ta bai tini. Na e momentonan aki taksistanan no a bai, nan ta keda ainda, nan ta keda ku nan desishon, si nada no kambia nan no ta bai djikina nan. E kambio ku nan kier ta pa kita e dos MBnan ku Minister Ursula Arends ta esun ku a bini kunele, e desishon ku el a bini di un dia pa otro a hisa benta. Taksistanan no ta kontento riba esaki, for di ayera nan ta den nan lucha. I mas ku klaro awe si e oido a yega un poko mas leu i awor aki e prome minister tin stashon abou di su man pa wak kon ta bai sali for di empase aki, Patrick. Manera bo ta bisa Leo un kos si mi ta komprende i Leo manera mi a bisa bo un rato pasa wanta Leo pa mi no lage bai bèrdat ta ku e negosiashonnan ta kuminsando i e prome petishon pa aseptá si e taksistanan ta dispuesto òf si nan por koperá. pa habri kaminda bek. Awor e e reto ku tin Leo ta ku segun mi no tur taksista ta afiliá na un di e bòntnan aki. Tin basta taksista ku no ta afiliá na ningun bònt, ke men nan no ta pertenesé na niun grupo, nan ta riba nan mes. I einan ta e reto na e momentonan aki pa Linda huntu ku e e Javier i e otro meneer aki si kon nan di konvensé e nan koleganan pa. Mientras nos ta na mesa y nos ta buscando un solucion pa por favor habri aeropuerto bek, paso awoki bosnan tin na modo di bisa e e economia y turismo di Aruba un tiki secuestra. Correctamente Patrick y ta locual cu a sosode prome cu nan a bay na bestuurskantoor Patrick, taxista mayoria a bisa cu nan no ta bay di akidanan tanten cu bin un solucion. A manda p'esei a manda cinco pa bay na bestuurskantoor pa combersa cu prome minister pa yega na e solucion. E unico solucion cu e taxistanan ta keda riba dje ta saca e dos MBnan cu e minister Ursula Asra a trece dilanti. Dus esey ta e unico solucion, Patrick. Den momentonan aki yun taxista no ta bay habri net nada, yun caminda, pasobra e tabata duidelijk prome cu nan a bay abao, nan no ta bay habri yun caminda tanten cu nan haya un mensahe di bestuurskantoor kico ta e solucion cu a wordo bin treci na mesa. Y na mes por vociferá, bosonan ta dispuesto di habri camina? Tin hende dispuesto pa habri camina? Dispuesto pa habri camina? No, esei ta locual cu nan ta bisa, Patrick. Nan no ta dispuesto pa habri caminda, Patrick. Pasobra e tabata duidelijk prome cu a bay na bestuurskantoor. Nan no ta habri caminda, nan ten cu haya un mensahe na bestuurskantoor. Wel, laga nos keda pendiente, Leo. Mi ta spera cu e sano huicio por prevalece pronto y cu nos por sali for di e impasse aki, pasobra berdad ta E ta e e e ader principal, e arteria principal di nos economia, turismo. Y den turismo e gran mayoria di nos turistanan ta yega anualmente y diariamente via nos aeropuerto. Si esaki ta bay bira un sistema cu cada bia nos tin un discusion na nos isla, nos a cera aeropuerto, nos ta hungando cu un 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 asunto, mi ta bisa esaki ta un cos serio y y y mi no sa te unda e e e nos nos lo yega ku esaki, mi ta spera prome minister por atende e asunto ku urgensia, pasobra pa kada minuut, pa kada minuut ku nos aeropuerto ta sera, nos ta poniendo preshon riba nos mesun ekonomia, nos mes ta preshona nos ekonomia y esei no ta un bon señal, nos ta spera ku prome minister, di otro banda na na defensa di taksistanan, nan tin un par di dia ta reklamando, nan ta kehando, nan ta pidiendo atenshon y e mesun prome minister a tarda pa kai aden, for di ayera bo mester a intermedia kaba y puntra minister Ursula Arends, bon chubato, nos ta bai gana algo o bo ta bai keda bai guera ku henter e pais aki? Awor ke kere asina leu. Awor tur hende ta lamentá, pero bèrdat ta ku e no a yega dje aleu di ayera pa awe. Ta e minister a disidí riba un blauwe maandag di anunsiá un maneho nobo sin konsultá, sin ku a papia ku e bòntnan. El a bisa ku el a papia ku algun taksista, pero un taksista ku ta bai ruman. Awor ki bo tin e Economia di Aruba den un problema, aeropuerto ta batiendo alarma. Seca gobierno pa bisa gobierno, hepa, nos ta stanca. Aruba Tourism Authority, Ronella Cruz ta preocupa. Y, y mesco cu Mark Figueroa na Aruba Ports Authority ta un dia record awe cu tres, cuatro crucero grandi cu mas di 14,000 pasaheros, e ta sin conta e, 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 e parti di tripulacion ta presente den nos waf. Caya, centro di ciudad ta yen. Anto awe nos a disidí ku nos ta bai wèlga. Bueno, awèl nos ta pone e pais kompleto riba bou preshon i esaki ta un momento pa prome minister tambe realisá ku su kolega ta un tiki ongelukkig bezig den no no den forma ku el a tuma su desishon. Su desishon no ta algu ku ami ta bai kuestioná òf mi ta mi ta na fabor òf mi ta kontra. E forma, pasobra goberná ta tuma desishon i ku bo tin draagvlak. E draagvlak no ke men ku tur hende di akuerdo ku bo, pero bo ta konsultá. Konsulta ta importante na momento ku bo ta tuma un desishon ku ta afektá ami. Ke men mi bo ta bisa mañan un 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 persona ta traha ku mi, anto mañan mi ta bisa bo sa kiko mi ta tuma un desishon ku mi ta bai kòrta bo salario na dos. Esaki ta desishon tum'é, take it or leave it. Bo kuenta komo ta atendé ku bo banko, ku bo hipoteka, ku bo outo, ku bo tòrno, ku bo bolbe. E konta ta asina ruman. Na momento ku abo ta bai afektá e pan di kada dia di un otro, por lo menos dun'é e honor i dun'é e rèspèt di enbolbié den e desishon. Laga e tambe ta partísipe den e desishon. Bo por djis hisa benta tuma un desishon, anto anto gaat er vanuit sali for di punto di bista ku e otro banda ta bai ta kontento ku bo. Ah, danki. Bo a kòrta mi, bo a kòrta mi kontrakt, bo a kòrta mi permiso, awor mi por mi por pasa pa mi yu, anto tur hende mester keda kontento. Den bida real cos no ta funciona asini y esaki ta un co cu prome minister cu tin mas experiencia, esaki ta di dos rond como minister president, e lo tin cu splica su colega minister Ursula Arends. Ku de facto a sali for di e mundo di turismo, tabata front office manager na La Quinta, awe e ta ministro di transporte y e ta hincando henter e economia di nos pais den un problema serio. E tin nos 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 pais awe bou di presion, tin hende ta di acuerdo cu Ursula Arends, nan ta haña ke ta haci masha bon, e ta su maneho, taxistanan ta exigi demasiado, otronan ta haña cu e ta robes, ke ta faya, ke men bo tin awoki un un discusion den comunidad cu mester yega na dje, un desenlace. Marco ta den auto, kico ta pasando einan Marco? Mi ta wak bo manera un cruzada, polis tin caminda cera, conta mi Marco, adelante. Patrick, esey ta e caso, esaki ta e situacion aki na e cruzada di Buena Vista. Bueno, bo por mira nos ta saliendo for di locual ta e parti di Buena Vista, nos a keda bon pega paso actualmente e unico manera cu trafico por drenta aeropuerto y sali for di aeropuerto ta for di e cruzada aki na e Buena Vista Simon Antonio. Ta e cruzada cu bo ta por ta coy for di locual ta e Green Corridor ora cu bo ta yegando rotonde di Mahuma. Polis actualmente ta guia trafico pa pasa den Verboden de vez en cuando pa asina aki nan por Di un manera of otro saca e turistanan, bussen di Palm Tours ta purba drenta te ban di Hyatt Place. E nan no por pasa e, e, e birada skerpi, dus ta reverse by back. Asina aki nan por at least purba di saca, evacua e turistanan cu ta pega den area di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Loke nos a ripara tambe ta cu e companianan di tour, vooral nan cu ta core bus grandi, actualmente nan ta bezig ta huur diferente otro O-wagens of tambe loke ta ongeregeld vervoer of otro autonan pa asina aki nan di por mira guiando e tráfiko aktualmente. Polis ta bezig aki riba e krusada, bo ta mira ku nan ta guiando e tráfiko ku tin ku bin den direkshon pa ariba tambe. Nan ta wanta nan un rato pa asina aki nan por purba di guia e tráfiko i di e manera aki nan ta logra saka e Fluho di autonan cu mester drenta y sali for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix Patrick. Esaki ta pues e situacion con aeropuerto ta bezig ta haciendo aki. Tin un falta di informacion actualmente kico ta bay ta e siguiente pasonan. No tur hende ta na altura kico ta sucediendo. Turistanan ta preocupa Patrick. Nos nan tin ora ya caba ta warda pa un transporte pa yega nan hotel. Algun a disidí di bai kome den Hyatt Place. Palm Tours un rato pasá nos por a mira kon nan tabata hiba. Alá tin e potretnan. Mi a manda alá par di potret un rato pasá ei pa e por por mira kon e turistanan tabata ku maleta grandi, esunnan grandi di bintitres kilo ta shou un, dos maleta, rugtas, nan ta karga esakinan for di algun turista hulandes ku ta kustumbrá di gewoon pasa e showmentonan aki den treinstation nan tabata gewoon pasa manera nada no a pasa nan ta gewoon bai nan rumbo di lokual ta aeropuerto internacional Reina Beatrix of vice versa algun tabata saliendo y nan tabata gewoon show nan bagage manera ku den treinstation nan ta kana kere esei ta algo masha normal den paisnan europeo ku bo ta gewoon show maleta, pero hopi di turistanan merikano foral nan no tabata nada kontento ku e situashon aki ku a presentá ku nan no por a premirá algun manera. Nos a kombersá un rato pasá a asta paga nan hasi un down payment kaba pa nan vehíkulo di hür i desafortunadamente esei a keda pegá te da e hopi karretas ku ta situá na Guayaca ku nan no por a logra saka e vehíkulonan. Algun a opta pa kana. Cruza full e parkeerplaats, cruza caminda di locual ta e Green Corridor ey, bay cana bay te Guayaca pa nan por wak si nan por haya nan vehiculo di huur pasobra nan di nan no ta bay warda un, dos ora of sabe Dios ki ora e caminda ta habri bek. Pero situacion sigur basta fastioso Patrick cu e turistanan tin cu pasa den, pero sperando cu ya pronto. President Evelyn Wever Croes a intervení manera ku skucha. Kualkier minuut ta kere nos a haña imágennan di su di yegada di e delegashon di taksistanan aya na Bestuurskantoor. Mi mes ta bayendo direkshon Bestuurskantoor aktualmente pa asina ki nos mira kon nos ta bai kubri e dia aki. Sigur ta mustra ku unu basta largu. Rato pasá polis mes ta puntra nos na e krusada kiko ta bai hasi, kiko ta bai pasa pasobra e polisnan tambe tin rato aki pará. Tráfiko i nan no a tende nada mas di kiko tabata ta e siguiente paso di situashon. Nan ta kere ku e koki tabata un kos di momentaneo di dos, tres minuut, mei ora kera, pero ya kaba e mi ta sinti ku e kalor tin polisnan kansá kaba, pasobra nan no ta nan no sa ora kiko kiko nan no a sali awe sperando ku e situashon aki ta representá riba nan aparentemente. Y pues ya, esaki ta locual bo ta tendiendo di locual ta sindicato di polis spa cu nan ta urgi sigur pa duna awa, duna cuminda na e polisnan cu ta trahando di trempan, mainta trempan caba ta atendiendo e situacion aki di e taxi. Awor cu nos a caba yega e cruzada di Mahuma pa for di Cas Paloma, Patrick, bo por mira e rey di trafico, e rey di trafico cu tin aki. Patrick, pues mi ta comprendiendo cu Ala tin algun reportahe pa bo aya na for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Danki p'e pase bek Marco. For di aeropuerto nos a mira ku e sa un poko imagen ku marchosee esta e polisnan di Hulanda mes a kuminsá dirigí tráfiko na altura di embassy sorry na na Hyatt Place ku ta e hotel situá nèt dilanti di aeropuerto. Mi ta pendiente pa imagennan ala di e marchosee dirigiendo trafiko dilanti di Hyatt Place kaminda ku bo ta mira ku e situashon pasobra manera Marco bisa bo tin un situashon na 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 kon ta yam'é na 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 Buena Vista i aki bo ta mira ku pa bo por yega pasa dilanti pa pa bo sali dje tras bo tin ku pasa banda di dilanti Hyatt Place i einan nan tin un Un miembro di di Koninklijke Marechaussee na Boneiru, Philip ta yama nan Marechaussee, anto nan ta esunnan ku ta dirigiendo trafiko, awe si nan a traha, nan a kere na bin Aruba, nan a kere na bin Aruba op vakantie, awel awe bo ta traha den solo amigo, anto esaki ta trabou di tur dia ku nos polisnan, nos mesun polis krioyonan ta hasi tur dia den e solo feros aki, pero si tin un otro hende ta den solo awe, Ta Leo Geerman. Leo, um, kiko bo ta skuchando i banda ruman pasobra bo kara bira kòrá kòrá kabe. Sigur Patrick, nos ta kina na un bia mas fuer di e aeropuerto Patrick, lokual bo por observa ta AT a yega na e momentonan aki a kombersá ku algun taksista i a informá e taksistanan pa por fabor hala e outo òf si no nos ta hala e outo pa bosonan. Taksistanan a bisa ku ningun hende no ta bai hala nos outo, nos outo bai keda para enanan. Na e momentonan aki nos por skucha sirena ta na kaminda, nos no sa si ta pasobra a ser bisa na e taksistanan no hala e outo, nan ta pidi refuerso pa yega kinan na rotonda di aeropuerto pa asina nan kuminsá hala outo for di kaminda. Nos ta skuchando sirena pero nos no sa si ta refuerso di polis ta yegando na e momentonan aki. na aeropuerto, pero esey ta locual cu a ser bisa un rato pasa na algun taxista pa por hala e auto, si no, no sa hala e auto pa boso, y nan a para riba pira cu nan no ta hala e auto, nan no ta hala e taxinan, y esey ta locual cu ta trata n'e momentonan aki, n'e momentonan aki bo ta scucha sirena. Mi kolega Benny a bai tira un bista pa wak si esei ta e kaso ku ta si ta polis ta esunnan ku ta yegando hinana pa duna refuerso. Si, polis. E ta konfirmá Patrick, mas kuerpo di polisial a yega abou ku sirena Pero bira e pa kamera, yega no pa bira e asina kamera. ei pa bin atendé ku e kaso aki ku ta e situashon na unda ku taksinan tin e parti di área di entrada di aeropuerto blokiá. Un rato pasá nan a bisa, Hala e outo òf si no, nos ta hala e outo pa bosonan. Na e momentonan aki e taksistanan bisa, Nos no ta hala e outo. I refuersonan a yega, Patrick. Den e momentonan aki nos ta e purba di wak si nos por bai mas adilanti pa asina nos por wak e situashon unda ku e polisnan a yega. Momento aki nos ta kanando bai dilanti, Patrick. Nos no sa si esaki ta un ordo di korpschef of e minister ku ta enkargá ku hustisia ku ta señor minister Rocco Chong ku lo a manda ordo pa asina ei pa por na e momentonan aki pa bo wak riba imagen ku a yega. Van a yega, mas refuerso a yega kidanan di cuerpo policial a kidanan na aeropuerto Reina Beatrix. Riba imagen bo por wak Patrick ku. Refuerzonan a yega, awor aki ta bai wak si e taxistanan ta bai hala nan auto of nan ta bai hala e auto pa e taxistanan. Esaki ta e situacion cu ta pasando aki nan, Patrick, y mas cu claro locual cu mi por scucha rond ta taxinan ta keda riba nan palabra cu nan no ta bai hala nan auto, nan taxi. Tan tin cu bin un solucion. Dus un situacion cu por bay un poco for di man si no bin un solucion liher. Y esey ta locual cu ta sosodiendo na e momentonan aki, Patrick. Nos ta comprende cu kinan e ministro di husticia a ordena pa schakel in riot commando. E bo ta mira e mobiele eenheid, e riot commando di polis a yega aeropuerto y esaki ta un pa mustra yori e e awor ta bai bin un midimento di poder entre Rocochon a bula den e men danki un por handle, awel e ta handle via husticia pa man duro ta un kos ku nos no a yega mira den pasado ku ta manda riot commando kontra taxistanan pa kita nan auto na bon. Of ta kite na malo. I mi no sa si nan tin 50 takelwagen pa kita tur e autonan para ifo. Pero di otro banda mi ta comprende ku gobierno ta bisa wanda bo tin e ekonomia di Aruba stanká i nos tin ku solushona esaki. No por ta esaki no por keda pa largo. I e ora a disidí di pidi resfuerso di polis i a bini ku riot commando aeropuerto pa i mi a mira señor inspector, alto inspector Eldrick Cruz, e ta bin probablemente den nomber di mando policial pa por yega na un, pa por soluciona esaki, papia cu taxistanan pa of bos ta kita taxinan of nos ta kite pa bosnan. So mira takelwagen caba a yega dilanti aeropuerto, mi no sa si ta un taxi nan ta kitando of ta un otro auto. Pero nos ta mira takelwagen si dilanti aeropuerto activo caba y nan ta papiando bo ta mira señor de Leeuw bo ta mira inspector Cruz ta papiando cu e polisnan ta purba intermedia pero e situacion ta un situacion di preocupacion na e momentonan aki pasobra no ta un cos cu nos a mira den pasado mi ta mira cu den e momentonan aki mas bien bo bo ta hañando cu prome ministro como ministro di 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 in di con ta bisa di orden publico a tuma un decision basta pisa akinan pa bay over na na schakel in riot commando di cuerpo policial pa na forsa bruto purba logra yega na kita taxinan for di nos aeropuerto. Nos ta pendiente pa e parti aki, mi no sa si Marco a yega caba bestuurskantoor, pasobra mientras tanto e negociacionnan mester a cuminsa y e ta bira fastioso pasobra mi ta imagina cu minister president lo ta ordenando of lo ta pidiendo e taxinan pa den e caso aki kita e taxinan mientras nos ta na mesa. Pero e e reto ku grandi tin ta ku e taxinan no ta uní na un solo bond. Bo ta komprende ke men bo tin algun, nan ta yam'é sentral, pero e sentral no ta ku e sentral ta manda riba e taxi, ta e taxi ta paga un yam'é un bond, un sentral ku un radio, kaminda ku e turista ta yama un number, Anto ta yama n'e sentral, el ta bisa mi mester un taxi di Marina Pirata pa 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 Marriott, anto e ori e ta e ta wak ken ta na turno, ken ta riba kaya, ken ta serka di por ehèmpel Pos Chikito, Marina Pirata, Balashi, anto abo ta pasa busk'é, anto bo ta hiba e e e turista pa hotèl. Esei ta e sentral, pero no ku tin un Un funshon ku nan ta manera manda riba e e taxinan ke men ora ku nan bisa nan nan mi no ta skucha nada ki bo ta papia tu papia hopi maduro ku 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 den e kaso pa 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 kon ta bisa ku nan no ta nan hefe ke men nan no tin un un relashon di trabou ku e sentralnan ke nan por bisa ey bo sa kiko bo tin ku kita e outo òf bo no tin ku kohe asina e no ta funshoná laga nos skucha. Dus mi ta djis bisa boso, alertá bosonan ku kosnan por pasa. Dus anos no ta na ami no ta kinanan, mi ta uit eigen wil pasobra mi ta kere mi por papia ku boso, mi ta bon ku bosonan, ku mi ta komprendé boso dilema, pero tin otro kamindanan di kana i mi ta kere boso kuminsá kanel e kaba, mi ta kere tin kompreshon, bo no por, mi no ta kere ku bo ta bai haya un resultado awo awo kinanan, pero sí mi ta kere deliberando e ta bai pasa. Pero e ta keda na bosonan, atrobe ta boso auto, boso kaminda, e konsekuensia, whatever polis hasi, ta polis, ta verkeer, ta sa nan ta kos. Dus esei so mi por bisa. Nos ta wardando nan kaba ayanan, Nan a kaba masha rato, nan auto ta para bo Bushiri. No, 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 ni kuminsá, polis a kaba riba nan. Awel, pero wak, mientras tanto, boso mes un pan, wak, mientras tanto, boso mes un pan. Bo ta bezig ta jeopardize kinan. Ok? Dus e taxinan no por yega, turistanan tin ku kana bai pa nort i nan a bai koi taxi. Dus si ami ta bisa, bo por protesta, bo ta hala yega, ta hala e taxi inter trahando. Kinan tin manera sinkuenta taxi, sesenta taxi. Dus tin hala ta trahando. Otro tipo di transportenan ta tuma boso trabounan ku boso mes ta protestando riba dje. Padikon? Pasobra tine. Dus awor kinanan ami ta djis bisa boso, wak. Usa boso kabes pasobra ku e hendenan ki nan kòrda bon. Nan no ta DTP, nan ta KPA, nan tin otro manera di di treat op. Dus ami ta kon papia ku boso nan, pero si. Ken ku na e òrdu pa manda KPA kinan? Ami no sa, ma djis bin kinan pasobra e ta bezig awor kinan no tin no tin turismo. E turismo ta pará. Den momentonan aki, den momentonan aki kiko ta lokual ku bo kier puntra, kiko ta lokual ku bo ke bisa e taksistanan? Dus nos ta bezig, dus nos ta bezig awor ki nan, dus mi ta bisa boso, dus ami te i nan mi ta yega, dus e ta keda na boso nan. Nan a pidi mi pa papia huntu ku nan pa boso nan, si e no ta bai, e no ta bai. Esei ami no por duna mi opinion riba djele, esei ta boso nan, a boso nan ta esun ku ta sinti e boso tin ku di. Esei ta bo opinion. No, su so no por traha un MP asina ei. Esei ta lokual ku ta e situashon ku ta reinando akidanan. DTP, un trahador di DTP a bini pa asina kombersá ku e taksistanan pa duna nan e ultimatum. Bisando nan pa por fabor hala boso auto pasobra una bes ku den un palabra krioyo una bes ku e riot commando drenta paden nan no por bin nan no e no por hasi nada mas dus nan tin nan ordo taxistanan ta keda riba pia nan no ta bay hala nan kier skucha e solushon aki rato for di bestuurskantoor dus manera boso ta mes por wak Benny un bia mas pone imagennan pa mi. Nan ta kira nan y e palabra tabata duidelijk di DTP cu corda cu una bes cu nan cruza e caminda aki e no por haci nada, nan tin cu haci nan trabao y e taxistanan a bisa con por ta posibel cu nan ta manda un riot commando riba nos siendo cu nos no ta haciendo net nada, nos ta completamente pasivo para aki nan pleitando pa nos derecho. Nos no ta kibra nada, nos tur ta bou di palo sinta bon mucha, no ta hasi net nada y ta manda polis pa bin contra nos y por a scucha un rato pasa e trahador di DTP ta bisa cu ora una bes nan cruza mi no por hasi nada pa boso. Mi no sa kico e kier men cu e palabra ey Patrick, pero un comisa si ta e taxistanan di berdad no ta haciendo nada, niun destruccion. Pasivo, sintá, wardando e kontesta di bestuurskantoor. Ken a manda nan kinanan? Ken ken a haña òrdu pa bin kinanan, pa bin molestiá e taksistanan i pone òrdu? Nos no sa. Pero esei ta algu ku mi ta kere ku esei ta i esaki ta e momento ku bo ta wak ku nan a kuminsá krusa e kaminda, nan a haña òrdu i e òrdu ta pa. Bin hala e taxistanan hala nan auto y ban purba di laga e fluho aki na na aeropuerto sigui normal. Esey ta nan meta cu si esaki ta bay for di man nos no sa. Ta pesey nos ta kina nan pa sigui informa pueblo di Aruba, Patrick. Esei ta nos kolega Leo Geerman for di e parti aki. Nos ke menshoná ku mientras tanto e kuerpo polisial di Aruba a emití òf a stel in su SGBO. SGBO ta un, no, momento ku tin un grootschalige, un situashon ku ta bai for di man. E ora e polis ta lanta manera un comando kamer asina aki kaminda ku desishonnan ta kai i i den e kaso aki den e momento aki e SGBO aki tin un algemene commandant i tin hende di diferente ekspertisio den dje i nan ta haña opdracht di e e e beleidsteam. E beleidsteam ta formá pa prome ministro, ministro di hustisia. Alto Komisario di Polis hunto ku Prokurador General. Hunto nan ta tuma desishon via e AC, ku ta e Algemeen Komandant, na e momento aki ta señor Silvio de Mey, ku ta un komisario di polis, ku ta esunnan ku for di e departamento ei, for di e Komando Kamer di Polis ta tumando desishon riba kiko ta bai sosodé. E imágennan aki ta riba Green Corridor, mi no sa. Precies bani unda, Marco, bani unda bo ta ahí y kiko ta pasando, ruman? Patrick, nos ta bandi Cerro Teishi, paso dje ora ku nos ta purbando di sali for di Buena Vista, awor ki nos a yega i nos a bin enkontrá un situashon di kaos kompletamente, di lokual ta direkshon di bai pariba, bai pabou, riba Green Corridor. Rato pasá bo por a mira kon outonan riba e banda ku ta bai pariba, outonan ta gewoon reverse i bai bèk. Pa rotondo di Barcadera mirando cu trafico no ta moviendo practicamente. Wak mi tras Patrick e rij ta for di rotondo di Barcadera ma huma full e rij aki di trafico actualmente completamente pega. Si abo tin mester di bin playa evita haci uso di Green Corridor Watty Vos Boulevard ta pega. Tráfiko na Aruba ta kolapsando Patrick. Esei ta situashon awor aki. Nos bo no por yega serka di lokual ta e área aki pasobra bo ta keda mal pegá den tráfiko. Santa Marta ta pegá, lokual ta parti di Sabana Blanco aktualmente ta pegá pasobra vehíkulonan no por move den ningun direkshon. Tráfiko banda di Guayaca tambe ta kompletamente pegá Patrick. Esaki ta un situashon basta fastioso. Biaha pasa ku nan a dal mi outo nan no por a takla e outo Esei mi no ta bai over di esei, juffrouw. Ok? Pero awor aki e tráfiko mester wòrdu habrí. Dus mester tin mei ora. Esei no ta kai pa mi. Ok? Mei ora. Si no, nos ta kuminsá takel. Mei ora desde kuater i meio. No, ya me, no, e papia no, e tin ku skucha nos tambe. No, e tin ku skucha nos tambe. Ki bo, ki bo ta kere? No, wak, nos por koperá ku nan, pero piuba nos me, a nos ta keda anto e kensa anto. Saul, nos ta keda kensa anto, Saul. Nos ta keda kensa. Nos ta riba medio liña, nos ta riba medio pausa. Tin si tin no, no wori ku otro, wori ku nos. Candelaria kabi papia ku nos, loke ta mi empresa ta ke, pa nos, e ta bai sinta ku nan, pero e ke pa nos habri kaminda kinana, si nos ke nos bin bestuurkantoor. Polis a kabi bisa nos, e ta sera e lugar pa nos, nos bloke pa bou bek, laga kinan habri, nos ta in kontesta awe. Si, nos ta ruman, nos ta no ta atendé ku nan. Loke ta bisa ta, ku e ta bai, nos ta bai haña kontesta awe Evelyn. Kontesta por haña, nos por haña, si nos por haña, nos ta bin bèk di nan. Mañan, mañan mainta dje su nor toro, ora ku ta druk, nan tin nada mas pa yende. Ta bin ora ta druk pa su doló, no ku Babo, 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 babo. Nos ta habri, nos ta habri pa awe nos tin un kontesta, ok? Nos ta habri kinana, nos ta bai abou, sera pa abou, pa nos tin un bon kontesta. Pero si no, mañan mainta djesunor, nos ta bek kinan, akinan. Ok? No, nos ta bai abou, nos ta bai abou. Nan a pidi pa nos bai abou. Laga nan bin. Nos ta bin bek pa abou. Esei ta e situashon sigur polis a bin a kombersá ku nan dura nan mei ora pa habri e kaminda pa pone e fluho di tráfiko drenta na aeropuerto sali for di aeropuerto a pidi pa Den kaso aki e grupo grandi a bisa nos ta bai abiele pero nos ta bai pabou e ora ei na bestuurskantoor, nos ta bai keda te ora blòkia pabou na bestuurskantoor te ora ku haya un kontesta i si no haya un kontesta positivo na e momentonan aki mayan i nan a kant'é kaba ku mayan akinan un biaha mas nan no bolbe sera e kaminda aki. Tras di mi, mi ta pudra mi kolega Benny, si bo gara imagen bani patras unda ku bo tin tur e kuerpo polisial. ku ta na e momentonan aki. E mas ku klaro nos ta bai keda kidanan te ora ku nos mustra ku e taksistanan ta bai habri e fluho. Di mei ora kidanan nos ta wak ku Robert Candelaria. Anem a bisa trempan ku tur hende ku pone trabou bou parti gobièrnu, gobièrnu ta yuda. Anos tin añas ta bringa, dus mi ta haya pakiko tin tur e konan aki pa bin reòp nos no, pa nos no bringa, nos no bebe, nos no ofende niun hende, nos ta para nos derecho. No, palabra awor usa si ku nos ta lanta nan outo ku toko. No, ruman, nos no ta hasi nada malu, nos preso. Pero mi ta bolbe ripití dilanti mi koleganan, dilanti mi koleganan, mi ta bolbe ripití dilanti nan, ora ku ora ku Eduard, ora ku Eduard di duana bisa ki nan a para, gobièrnu a badam. Polis, KPA, tur hende, dikon nos tin añas ta mata kurpa, anto bo bebe kita mi pan, anto bo duna mi nada. Abo tin pishon sigurá, tur Yama hende di tur nos. hende pa nos papia uno. Yama tur hende pa nos papia uno. Na momento aki, na momento aki señor Robert Candelaria ta presente kidana a pidi pa e taxistanan yega na e momento aki pa asina e por kombersá ku full e grupo. Tur hende por skucha mi? Tur hende por skucha mi? Señores, m'a komprondé ku Minister President a bisa ku e kier risibí representantenan. Mi sa ku no ta tur hende ta wòrdu representá dor di un òf otro gruponan. Diferente di boso ta riba boso mes. Pero el a bisa cu e ta drenta reunion cu e representantenan si esaki ta opgelost, ke men cu nan trafico ta habri. Ma papia ora ke meneer aki como nomber ta atrobe? Ma papia cu Ryan, Ryan ta No, mi sa, p'esei p'esei mi ta bisa Ryan a papia pa Ryan. Scucha mi, scucha mi, scucha mi. Ryan a papia pa Ryan y el a bisa cu p'e e ke pa comprende cu boso ta kibao pa boso pan ora cu otro sindicatonan di otro gremionan di gobierno Pone un pia abou ta skucha nan, boso ke hesei mesun kos. Awor aki, e awor aki e kondishon ku Minister President pa papia ku boso ta ku esaki ta wòrdu opgelost. Nos no sa kiko ta den e gesprek, nos no ta den dje, pero nos petishon ta habri esaki pa e gesprek aya tuma lugá. I si boso bisa ku ey bo sa kiko, tin algu ku nos ke boli regroup bin ku algu, esei boso ta bai papia i nos ta bai wak ku nos ta hasi. Pero nos, nos kuerpo polisial, Kuerpo polisial no t'ei pa bringa ku niun hende. Kuerpo polisial t'ei pa e òrdu kana nèchi. Un djis tin ocho shen piku pasahero ta yega. Pa e kosnan kana smooth, boso sabi tin djes 4000 turista. Dus pa e kosnan kana bon nos ta pidi boso koperashon. Bai bestuurskantoor, skucha i ban wak kiko ta sali djesei. Awor djayera yu hende reakshoná. Awe tur hende bon soñá, awor ta manda yama bisa nos, nos tin ku baha kashon pa bai aya. Ok, nos ta buska un solushon, pero si, kòrda si, ku ora nos ta papia, nos ta, Maduro tin dos dia, ami no biela, nos ta, nos ta bayendo zuiver. No ta kere mester bin ku tin ku bin yega na momento ku bisa bo ta bin ku e outo, e outo ta No, no ta tin lantamentu. Estoy contento con él. Boso no bai abou, no sabi abou. Nos ka yega sin niun problema pa bou. Boso no ta bai haña problema. Si boso bai abou, boso ta yega safe. Boso ta yega safe. Bon? Mas lihe posibel si e gesprek mester kuminsá, aki bou mester ta habrí. Señor, señor Candelaria, nos ta biba directo. Señor Candelaria, nos ta biba directo. Hay un orde di ariba pa asina ey pa pa bini y pa conversa cu e taxistanan y bisa nan pa por favor habri caminda. Nos ta scucha bo mes persona papia cu e taxistanan. Como mes ta wak e stacion, señor Candelaria? Nos ta wak e bon. Nos nos a comprende cu e emocionnan ta halto, pero awor aki Prome Minister a bisa cu e ta dispuesto pa papia cu nan, pero el a pone un condicion cu ta comprendibel cu e situacion aki bao mester habri pa asina su gesprek por anuda. Y esey awor aki nos a pidi nan cooperacion y nan a bay di acuerdo cu nan lo bandona e sitio aki bao, trafico por cuminsa core. Manera como a bisa awor y tin mas cu 800 pasahero ta biniendo Aruba y nos no por tin e trafico aki cera cu ta bay stroba y bo sa cu bo bo prome entrada na Aruba no ta bay ta uno bunita. Y manera boso mes a bisa nos tin 14000 turista awe sin conta tripulacion dje barconan. Nos nos mester di un situacion trankilo caminda cu tur hende por goza dje isla y tambe na mes momento expresa nan opinion y busca nan derecho. Señor Candelaria, locual cu mi kier djis comand'é si esaki ta e proceso normal mirando cu e taxistanan ta welgando den un manera pasivo, nan no a haci niun destruccion ni nada, nan a sinti nan mes un poco ofendi mirando cu. Tin mas refuerzo a yega y menasa a cay, si nan no hala e auto nan ta tackle e auto, nan ta sinti nan mes un poco manera ofendi. Esaki ta e manera proceso pa atende cu situacionnan asina aki? No, semper polis tin cu traha di un forma cu bo ta escala ora cu ta necesario. Den e situacion aki nos a pensa cu ainda tin espacio pa dialogo y nos por a mira kesey por a logra, pero e ta asina si cu ta yega un momento cu polis tin cu trade op. Nos ta contento cu awe no a yega nan y nos ta spera cu no mester yega nan tampoco. Pero den un pais mester tin orde, mester tin husticia y esey nos ta trahando bou di e bevoegd gezag y ora cu decisionnan wordo tuma nos lo ehecuta nan. Señor Candelaria, masha masha danki sigur. Esey tabata señor Robert Candelaria cu sigur un rato pasa ta teni un conversacion cu e taxistanan a pidi pa bay pacificamente pa bou na bestuurskantoor y nan a pidi pa habri e camino pa nan como taxista pa nan tur por bay hunto y pa yega na bestuurskantoor y nan a haya e palabra cu ta ok. Di Robert Candelaria. Den e momentonan aki taxistanan tur ta bai den nan auto pa asina ei pa por yega na bestuurskantoor. Manera bo mes por a scucha tambe esey tabata un di e nos ta bisa e rekisito di Prome Minister a bisa mi kier papia cu boso pero Ban hasi asina aki, habri na aeropuerto y mi ta combersa cu boso. Di cierta manera mi ta duna mi, mi ta duna bo. Y esey ta locual cu a sucede, pero taxistanan a bisa si, nos tur ta bay abao, nos tur ta bay blokia dilanti bestuurskantoor y si ningun, si no bin ningun solucion, e welga ta sigui. Entonces esey ta e situacion e momentonan aki y manera bo ya bo por wak, tur taxi ta drentando den nan auto pa asina por cumpli cu locual cu señor Robert Candelaria a pidi y manera pasivo dialoga trankilo y tur cos ta bay nechi Patrick. Danki pa e pase bek Leo, nos a keda ku imagennan i nan nos a mira ku tòg tin bia den bida no, no ta loke bo ta bisa ta konta sino Kon bo ta bis'é? Un rato pasá polisnan yega ku un aktitut un tiki mas outoritario i bo mira mesun Edric Cruz tambe bin un tiki pecho i reis riba e taksistanan i bo a mira kon a haña resistensia. Un rato despues alto komisario interino señor Robert Candelaria ta yega na e sitio i na un bos mesun outoridat pero na un otro forma ta pidi nan koperashon i e ta logra konvensé nan pa Boso ke papia ku prome ministro, e kondishon ta ku boso mester habri e kaminda dilanti aeropuerto. Anto mi ta duna boso komo alternativa si bosnan ke sera dilanti bestuurskantoor riba Eldridge Smith Boulevard, mi mes ta sera pa bosnan. Anto boso ta para ifo, anto boso ta warda boso kontesta ifo. Ke kondishon ku ta haña un kontesta awe. I ei bo ta mira ku si bo atendé e kos na pas i na bon. Pasobra tin diferente kaminda pa yega Roma. Bo por yega bèrdat ku polis, ku right sticks i yega ku right komando pa pone òrdu i i bo tin bai bati tur e taksistanan ei bou. Na final bo no kier esei. Na un forma trankil a yega bo ta mira nan turista pará ku su ku su maleta ku a biga Aruba. Ta un bèrgwensa no. Un berguensa un pais ku ta dependé i ku ta biba di turismo nos no por permití nos mes e imágennan aki. Esaki ta un kos mahos pa nos tur. I wòt i vòs a siña nos ora lamá seka berguensa ta pa Dios. Kiko men nos ta kibrando nos mes un pia despues nos ta puntra dikon e pia ta kibrá. Di otro banda E polis a demostra a mustra ku nan tin komprenshon pa e e dolornan i e keho di taksistanan pasobra gobièrnu bin ku un kambio unilateral den e forma di otorgá nan i atendé ku nan permiso di operá un taksi i den e kaso aki a pone esaki bou a pone nos nos turismo bou di preshon polis a logra na un forma táktiko pa awoki Aeropuerto por sigui a opera shen por siento, taxinan cu kier traha, pasobra tur taxi ta den e welga, esunnan cu kier traha trankilamente por yega na aeropuerto y pa por hiba nan pasaheronan y busca nan. Señor Candelaria haña informacion di aeropuerto cu ta sperando algun vuelo cu mas o menos ochocientos pasahero yegando Aruba den siguiente rato y ta bisa nan boso kico. Nos no por kiko turistanan ta yega anto nan por sali. Dus koperá, duna di boso banda, taksistanan a demostrá nan solidaridat na nos turismo i nan komprenshon tambe pa e situashon andando i a disidí e ora nan ta mobilisá pa bestuurskantoor riba LG Smith Boulevard i nan ta sigui ku e manifestacion einan. Y asina nos ta haña un tiki mas paz p'e parti di turistico, p'e parti, en todo caso e parti di nos aeropuerto. Mi ke keda reitera, mi ta bis'é, mi ta bis'é y mi ta mi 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 no ta stop di bis'é, aeropuerto ta nos cash register, e ta e caha. Di placa di pais Aruba, no di gobierno, di nos tur. Eynan e dollar ta drenta y si nos trata e e pasaheronan y e turistanan bon, ta aki e dollar ta keda. Pero ta ey e ta drenta, entonces nos no por mishi y nos no por kibra e arteria ey cu ta nos aeropuerto. Nos tin cu cuid'e, mescos cu nos waf, nos tin cu cuid'e, pasobra ta via waf y aeropuerto e turista ta yega Aruba. Namorá di nos hendenan, gusta nos isla, gusta loke nan ta mira, nos beachnan blanco, e seguridad cu nos ta brinda nan aki na Aruba, anteori nan ta nan ta laga tip, nan ta laga hasi dona, nan ta nan ta cumpra cos, nan ta keda Aruba, nan ta paga sumanan halto pa dia pa keda den hotel, asina ki nos tur ta biba y esey ta nos economia, turismo. Anteori ta keda na nos tur pa cuid'e y pa salvaguardi'e tambe pa nos no perd'e. Esei ta lokual ku nos ta purbando i e taksinan awoki tin un diskushon, tin un un diferensia di opinion basta pisá ku e e e e e gobièrnu, minister Ursell Arends, ku ta esun ku ta otorgá e asuntu di permiso i den e kaso aki awoki mi ta sinti ku na un manera trankil. E alto comisario interino cu tabata un parlamentario den pasado, pues esaki ta politica tambe, a yega a conversa hopi trankil cu e taxistanan y a convence nan pa rumannan habi caminda bay bestuurskantoor, anto eynan boso ta warda pa haya un contesta di e prome minister cu ta atendiendo e asunto aki awo na un forma na dus personalmente. E problema di a bira un problema di rais, problema di minister Ursula Arends, el a cruza caminda, el a bin end up bira un problema di mep y bira un problema di prome minister y un problema di Dangui Oduber cu ta minister di turismo, bao unda aeropuerto ta resorta. Awoki mi ta sinti cu e nos tin un apertura Paso aeropuerto ta habrí bek, esaki ta lokual ku nos tabata kier tambe, nos a bis'é, ta hopi peligroso nos bai hunga ku e arteria prinsipal di nos turismo, esta nos aeropuerto. Ta meskos ku bo tin un negoshi, anto bo ta hasi wega ku bo cash register. You don't do it. Ke men ban spera ku den otro banda, Minister Ursula Arends lo sa di rekapasitá i por bin un desenlace den e discusionnan cu nan nan a nan a bin ta teniendo e ultimo dianan aki. E taxistanan hopi di nan tin dos dia di di reunion, dos dia di protesta den solo, cayente, kimando, sin entrada. Esei ta importante pa bisa. So nan tin cu nan ta protesta nan por nan por brinda servicio, nan no por cobra. Ke men tin hopi taxista ta sufriendo, pero e ta un causa cu Si bo no bring'é, mañan bo por disfrutá di dje. I nan ta hasié pa nan mes, pa nan yunan, pa nan futuro. Ke men ban spera ku pronto Prome Minister awor ku e ta habrí, e aeropuerto ta habrí bèk òf e kaminda di aeropuerto ta habrí. Aeropuerto niun momento un sera, pero awor ku e kaminda ta habrí bèk, ku turistanan por yega i bandoná Aruba sin ningun problema, sin obstáculo, cu taxinan por sigui traha, e companianan di tour, di transporte por sigui opera. Ban spera cu awoki e reunion cu Prome Ministro lo por tuma lugar y e lo sa di convence, sea ta convence taxistanan cu Minister Ursell Arends tin rason of convence Minister Ursell Arends cu bo sa por ta bo decision ta bon, por ta bo tin rason hasta, pero Bo no a bendé bon. Anteori el a bira un problema. Anteori nos ke spera pa por yega na un solushon kaminda tur hende ta keda kontentu. Esei ta importante. Na e momento aki ta importante pa nos por tin pas bèk riba nos isla. Nos tin dos dia ku nos ta den wèlganan di taksi i nos ta hopi orguyoso komo bintikuater ora dòt kòm enfoke pa tabata parti di e desaroyo aki pasobra nos isla ta manera un buki. I den un buki tin hopi página. Tin e páginanan di kontento, di harimento, di selebrashon, i bo tin e páginanan un tiki mas fastioso kaminda mester tuma ta yega momento ku unda bo ta para. I nos a skohe pa para ku e pueblo, nos a para ku e taksistanan, nos a para ku e e e e e komunidat di Aruba, e taksistanan ta forma parti di nos komunidat, ta forma parti di henter e industria turístiko di nos pais. E ta un. Un di e embahadornan ku ta un di e proménan ku ta topa ku nos turistanan, un di e últimonan tambe ku ta atendé ku e turistanan promé ku nan bai. Ke men e imágennan ku nos ta mirando ta bibo for di e retondo di aeropuerto kaminda ku n'e momentonan aki nan ta habiendo e kaminda, mi ta ripará tur e parti e taksinan a kuminsá move, nan ta bai. Tin taxi a dicidi hasta cu nan no ta bay bestuurskantoor, nan ta keda para na aeropuerto pasobra si no bin un solucion nan ta keda nan y hera ta cera e caminda, otronan a bisa nan cu ey ruman no tin mas no tin mucho vuelo mas awe nochi pa bo haci fastioso ke men si no yega na algo nos ta bin mañan diesunori mainta ora cu atrobe ta hopi druk pasobra nos aeropuerto ta Tin un time frame di segun mi djes unor di mainta pa tres ora di tardi, dos ora di tardi. E ora ta e oranan e yam'é e peak hour pa aeropuerto ku ta mas druk i i ta pensa e ora di regresá mañan si akaso no logra yega na un solushon awe entre gobièrnu i e gremio di taxi. Pero mi mi no tin niun motibu di pensa i ni di kere ku esei lo no pasa. Mi ta kasi sigur ku aeropuerto, sorry, ku gobièrnu, prome minister huntu ku minister Dangui Oduber di turismo lo por sa di skucha e dolor di e taksistanan i pa esun tira un tiki awa den biña, e otro tira un tiki awa den biña, e biña lo bira un tiki ménos marga òf lo bira un tiki mas marga, pero na final nos tin ku sali na un situacion di paz. Caminda taxista ta contento, minister Ursell Arends ta contento, gobierno ta contento. Pasobra loke pasa hoki ta, awor nos a papia poco politic, e problema di raiz a cruza caya bira un problema di mep. Y niun partido, kere mi, niun partido politico ke un problema politico dies luna prome cu eleccion. Pakico? Pa mi perde mi eleccion, pa mi perde voto, ke men tur hende tin un un interes pa yega na un un final felis. I mi ta kere mep mas ku Raiz pasobra mep tin nuebe asiento, un partido hopi mas grandi i ku tin su su achterban si bo ke yam'é asini i tin hopi votadó entre otro taksista ku ta rabiá kuné. Nos a skucha vários taksista papia, mi a skucha ayera Ronnie Gomez bisa esaki ta danki ku mi ta haña di mep ke men en dado momento un problema di Ursel Arends a bira un problema di Daniel Oduber, un problema di Glenbert Croes, un problema di Evelyn Wever Croes. Ke men e ori a dicidi di cay aden, na prome instante a pensa di haci uso of a duna orde pa manda riot commando aeropuerto pa e taxistanan, a ripara cu esey no ta bay ruman. Bon ke esey tampoco. Bon ke polis cu klop, cu riot stick, e klopnan largo, cuminsa bati taxista ifo, hende muhe. Kiko esaki rumannan? Esey tampoco no por. Dus e ori alto comisario interino Robert Candelaria a yega na e sitio, a papia cu e taxistanan na un forma sakseno, trankilo, a bisa nan ke ta di acuerdo cu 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 e no ta contra nan lucha, pero pa e reunion cu primer minister tuma lugar mester habri aeropuerto bek. I e taxista na momento a comprende y nan a dicidi cu nan ta habri bek. Nos tin un prome imagen na momento aki for di bestuurskantoor, un caminda cu a invita e taxistanan pa yega y a bisa nan si nan kier nan por cera e caminda tambe, polis mes lo coopera y esey ta e imagennan cu nos a cuminsa mira di taxistanan cu a yega dilanti bestuurskantoor. Obviamente nan a cera e caminda caba tambe, mi no ta mira autonan ta move. Y e camino ta cerra y y y eventualmente polis lo para na banda banda mescos cu den dia un un patruya banda di Renaissance Resort pa nan cera e caminda y un otro patruya na e otro banda cu ta na e banda di unda tabata RBC den pasado awor aki ta oficina di censo y nan tambe nan ta pone of na e cruzada pa bay the movies di cinema y nan tambe tin un patruya ori cu ta percura pa cera e caminda dus e pida dilanti di Bestuurskantoor ta keda será, taxinan ta pari nan i i warda pa prome ministro of pa yega na un solushon den e e impase ku nan a haña nan mes aden. Poko a poko e taxistanan ta yegando bèk dilanti bestuurskantoor pa ei instalá nan mes, para pafó. i warda pa nan skucha pa nan mes kiko ta e desishon ku gobièrnu di Aruba ta tuma relashoná ku e maneho ku e taksistanan ta protestando kontra dje. Di nan partner den coalicion minister Ursel Arends encarga cu e maneho di transporte publico bao cual ta otorga e permisonan correspondiente di taxi. Mester menciona cu mas trempan señor Theo Kok cu ta e director di DTP, DTP ta para pa Departamento di Transporte Publico, el a yega na e sitio, den pasado segun mi e tabata DOPV pero el a bira DTP y huntu ku señor Theo Kok a bai papia ku taksistanan a ripará ku e kombersashon ei nos a pas'é live den Enfoke no a kondusí na un solushon. Taksistanan a keda no a keda kontento, nan a keda diskutí ku e direktor di DTP, a asta kuestioná si ta e ta esun ku a skibi e MB pa e ministeriële beschikking, esta e dekreto ministerial pa Minister Ursula Arends, ku nos ta akus'é ku ta bo men a ta bo men a hak nos den den nos pia. Mientras tanto den otro banda bo mira ku despues nan a purba ku Edric Cruz, inspektor di polis, e tampoko nan a logra konvensé e taksistanan. Nan a manda dos polis di Riot Commando pa anunsiá ku den mei ora nan tin pa kita tur taksi, si no ta kita nan na forsa bruto ku takelwagen etsetera. Tampoko no a logra i na final Hasi uso di e alto komisario interino, e korpschef ad interim n'e momentonan aki, Ramon Arnhem ta ku vakansi, e ora Robert Candelaria a presentá i a esi na un forma trankil papia ku e taksistanan i a konvensé nan pa kita nan taksi i Atendé reunion ku prome ministro sin ku bo tin e kaminda será i ku polis lo koperá pa nan sera e ora si nan kier dilanti bestuurskantoor i e ora bo ta warda bo kontesta einan. Ke men e parti di aeropuerto awor ki ta solushoná, nos aeropuerto e tráfiko dilanti aeropuerto ta habrí bèk i awor ki ta keda konsentrá e problema na un kaminda ku ta na bestuurskantoor ku ta e sentro di gobernashon di nos pais. Kidao ku bo dede ruman. Anto perkurá e ori pa einan nos yega na un un kontesta di parti di gobièrnu, un kontesta di parti di prome ministro ku lo keda na satisfakshon nos a spera di tur esnan enbolbí. Awor ku e kaminda ta habrí dilanti aeropuerto nos no sa si e reunion inderdat a kuminsá kaba i si Nos ta bay tende algo pronto di con e reunion ta avanzando, na kico ta yegando. Mi tin, mi tin cu reconoce tambe cu e poli, e taxistanan na aeropuerto a expresa na Robert Candelaria, cu ta e alto comisario suplente, a expresa na dje cu señor Bernardo Maduro, cu ta e polis, E polis enkargá ku planologia segun mi na na Oranjestad a trata nan super bon e ultimo dos dianan. E tabata esun ku a intermediá den e taksi tres sero nuebe ku ta e vèn. Segun mi tres sero nuebe ta di Elton Everon, mi no ta sigur. Pero en todo kaso den taksi tres sero nuebe el a reuní ku e lidernan, e voseronan di taksistanan i e a logra konvensé nan pa bai reunion ku prome minister. Kòrda bon, e taksistanan ta kè pa prome minister i minister Dangui Oduber bin seka nan i nan. El a konvensé nan pa ban ku nos ban bestuurskantoor, e mes a hiba nan, e mes a bai baha nan, pa bo mira ku nan a ekspresá na señor Candelaria ku el a hasi un bon trabou, el a trata nan ku rèspèt, ku dignidat i ku nan ta elogiá su trabou, pa kual el a haña un aplouso i nan i señor Candelaria a hasi thumbs up kuné. Pa mustr'é tambe ku di parti mando polisial nan ta orguyoso di Bernardo Maduro i e forma kon el a atendé e situashon aki. Un situashon di reto, klaro, pasobra bo no ke bringa ku e taksistanan, pero bo no ke habri tampoko laga ku nos aeropuerto ta sufri daño, eventual pèrdida di entrada òf turistanan ku no por yega nan destinashon. Den imágennan aki nos por mira ku aeropuerto mientras tanto segun mi ta habrí bèk. Nos ta live awoki mirando imagennan dilanti nos aeropuerto, segun mi ku ya kaba e taxinan a move di tal forma ku e e autonan por pasa i drenta kura di aeropuerto, pasa dilanti di aeropuerto sin ningun obstaculo, sin ningun problema. Tabata necesario pasobra di esaki nos ta biba rumannan. Nos tin hopi negoshi na Aruba, nos tin hopi kos, pero si tin algo ku ta drive e ekonomia ta nos turismo. I nos turismo ta di nos tur. I ta nos tur tin pa kuid'é tambe i zòrg pa nos no mishi kuné i nos no hasi e daño, pasobra ora nos hasi turismo daño, nos ta hasi nos mes daño. I esei ta konta pa nos tur. Entonces nos ta spera ku gobièrnu i taksistanan por yega na otro, o sea e taksistanan ta bay rekapasitá e. E posishon ku nan a tuma kontra Minister Ursel Arends òf Prome Ministro ta konvensé Minister Ursel Arends pa e rekapasitá i e pensa su mes dos bia kiko ta bai hasi ku e maneho nobo ku el a anunsiá ku ta drenta na bigor si mi ta kiboká prome di sèptèmber otro luna i pa mira si e ora e partidonan por yega na otro. De lo kontrario ta bai keda un pelea forever i e ora nos mes ta kaba ku nos mes un turismo ku nos antepasadonan a traha duro p'e fe tempo di Juancho i Rosquin ke en pas deskanse ku ta tin un vishon pa ban traha Aruba Caribbean Hotel awendia nos gran dama Hilton Aruba Resort ta tin un vishon pa ban den turismo prome ke esei nos ta masha tiki i masha poko den turismo. Nos a bolter e isla i hasié mas un isla turístiko na aña 85, ora Lago a sera su portanan. Ku hopi hende no a kere den kiko ta pasa ku nos ekonomia. Hopi hende a kere ku a sey ke men ku ya, nos tin planta bonchi i piska henter dia, ma hulandesnan di Hulanda a bisa nos e tempu bai den veserij, bai den peska. Pero tabata rekerí nos mes pa bisa, no, nos ta bai den turismo i nos a bolter ekonomia, nos a bolter nos pais i nos a hasi un isla turístiko i awe nos tur ta asina orguyoso di dje. Entretanto aeropuerto a emití un update, el a aktualisá e informashon riba su página di Facebook. Aeropuerto pa kuator i diesinko a informá, Airport update kuator i diesinko PM, Attention travelers. Please be aware that taxis in Aruba are currently still experiencing a work stoppage. While the airport is now accessible again, this may impact your transportation needs both upon arrival and departure due to limited taxi availability. We apologize for any inconvenience this may cause and appreciate your understanding. Esaki ta e e e caso ki e e informe actualisa cu aeropuerto ta emiti na su usuarionan, esta e pasaheronan cu ta yega of sali for di Aruba. Aeropuerto ta bisa nan pa cuatro ora y diescinco taxinan ta den protesta. Aeropuerto ta habri bek, bo por yega aeropuerto y bo por sali for di aeropuerto, pero mi no por garantisa bo cu bo ta bay un taxi pasobra tin Taxi limitá trahando awe pa motibu di e akshon aki kontra gobièrnu di Aruba, kontra minister Ursula Arends ku ta e ministro enkargá ku transporte públiko di nos pais. Esaki ta e informe ku a emití i nos ta pendiente pa pa e reunion, si el a tuma lugar, si el a cuminsa caba, pa nos sa si nos ta warda riba e reunion, si ta bay keda cla y si kico nos ta bay scucha di e e gobernantenan, pero tambe di e taxistanan. Na kico ta bay yega, esta yega na un solucion, un desenlace y asina taxinan por cuminsa traha mesora bek, pasobra awe ta un dia grandi pa turismo. Ora bon, Tin tres krusero grandi, barko krusero grandi stashoná den waf di Oranjestad. Huntu ta konta mas di dieskuater mil pasahero ku a yega solamente na waf. Keme e imágen aki ta esun último ku a yega despues rònt di diesdos di mèrdia nèt promé ku enfoke e Crucero gigantesco aki Mardi Gras di Carnival Cruises a yega Aruba. Esaki ta imagennan di nos colega Gleison Mateus a percura pa graba pa nos pa e momento di yegada di e barco grandi aki na den waf di Oranjestad of den e momento aki e ta banda di ex Bushiri pa yega Oranjestad y mara y pa e turistanan por a baha y aporta grandemente na nos economia. Y bo ta mira con e e pilot boat ta yega e crucero pa asina e capitan Rubiano, e capitan crioyo crioyo di Aruba Ports Authority por aborda e crucero grandi aki di Carnival Cruises y pa e capitan Rubiano, nos mesun capitan crioyo, nabega e barco y hinke den e waf di playa. Esaki ta masha bunita imagen ku nos ta trese pa bo akinan kon e e e e krusero ta dal un ròntje akinan anto Gleison a grab'é den slow motion. Esaki ta reverse reverse no. Esaki ta si mi ta kiboká e ora e e e krusero drenta den reverse si bo ke wak asina akinan na waf di Oranjestad. Esaki ta Carnival Cruises, un di e liñanan krusero di mas importante den e industria aki i ta un di nos klientenan grandi pa Aruba Ports Authority. Konstantemente tin reunionnan huntu ku ku Carnival Cruises pa promové pa nan bin ku uno, mas calls pa Aruba, dus mas bishita, i dos, atraé barkonan mas grandi pa por trese mas pasahero na mes momento. Ke men esei ta e kaminda ku ta kanando mientras ku tambe nos ta ripará ku ultimo tempu mi amigo Mark Figaroa ta perkurando pa trese otro tipo di barkonan tambe mas chikitu pero ku klientenan mas élite i ku ta gasta mas. Nos a haña por ehèmpel e e barko chikitu segun mi di Ritz Carlton ku ta trese ku ta kobra hopi mas ku Carnival Cruises pa bo bai riba dje òf òf un un di otro liñanan krusero pero mas bien bai tras di un pas un grupo di turistanan élite ku ta gasta mas, ku ta konsumí mas, ku ta paga mas pa e trip pa por yega Aruba, pero ora nan bes nan ta aki, nan ke haña tambe un servisio mas upscale. Esei ta e esfuersonan ku ta tuma lugar na Aruba Ports Authority i awe tabata un dia importante, manera mi a bisa, mas di 14.000 pasahero den waf di playa y nan mester taxi, nan mester Fofoti Tours, De Palm Tours, Kini Kini Tours, tur e compania All Around Tours, mi a scucha yen nomber cu mi ta ni sa, pero tur a mester activa y y pasobra esaki ta un inyeccion directo den e economia di nos pais. Di net awe a dicidi debi na un decision di gobierno pa a tene un accion di protesta. Marco, bo ta para eynan dilanti di bestuurskantoor, tin algo ta pasando? E reunion a cuminsa finalmente, awor cu e taxistanan a habri e pasada di trafico pa aeropuerto, bo tin informacion di algo di con e reunion ta avansando paden? Patrick, nos ta pendiente pa mira kiko ta bai ta e palabranan, e resultado di e reunion aki ku a kuminsá un ratu paden. Mañana por mira e taksistanan ta aki dilanti bestuurskantoor bek. Teo ta mustra bo lokual ta e situashon aki dilanti bestuurskantoor. Tráfiko a wòrdu será atrobe for di Arnold M. Schuttestraat te banda di krusada banda di Oranjestraat. Dus for di Renaissance Marina bo tin ku desviá bai direkshon eks Ministerio Públiko pasa patras di Aventura Mall. Y bo por mira tambe e desvio cu tin for di locual ta e cruzada di The Cinemas drenta ex RBC, actual dependance di Censo. Eynan bo tin cu desvia y bay den direccion di playa. Actualmente full e pida aki di Edges Boulevard un biaha mas ta cera pa trafico. Ya caba poco poco mas y mas taxista ta yegando aki ta blokea e caminda, algo cu kisas ya ta. Un alivio compará locual tabata e situacion aya na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix ora cu tur e taxistanan a hala pa aya y practicamente a tene tur e henter e aeropuerto rehen practicamente. Ya caba nos a mira cu e situacion a deescala aya pero e situacion ta biniendo bek aki den centro di ciudad. Nos ta mira akinan diferente taxistanan ta scondi bao di locual ta e sombra. Paso e solo ta basta fuerte awe aki na bestuurskantoor compara cu ayera cu tabata tin un poco mas di locual ta awacero, nubia, awe e ta un tiki mas calor y manera bo ta mira tur hende ta den nan vehiculo tambe pa asina aki nan por un rato refresca paso tur hende tabata wori solidario aya na e parti di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Ta wak Teo por mustra ki nan tin un señora ku su vent ki nan actualmente ta refrescando pendiente di e resultado señora di e reunion. Wardando keto bai y calor cu tur cos move mi ta move cu mi fan On nos ta bai. On on. Kiko ta e resultado? Kiko bo kier pa ora ku señora Linda Orman sali afó di reunion ku minister president bin anunsiá? Pa revoká, pa revoká bin un solushon, bin un solushon pa ku e problema aki, pasobra awor aki nos tin ku konsentrá ariba solushon. Nos nos ya, esei nos ta wardando. Kontesta positivo. Korekto. E señora aki ta warda ku su ven aki pendiente di lokual ta bai ta e resultado. Patrick un ratu pasá nan a drenta. Nos no sa si e reunion aki kon largu e ta bai dura. E reunion di dies ora i mei di mainta a tarda kasi mas ku tres ora. Nan a sali hopi despues i sin duna ningun resultado fruktífero. Nos no sa si minister president lo logra basha awa den biña. Nos tin tambe Leonardo Figaroa ku hopi biaha tabata di serka. Leonardo, konta nos bo ángulo. Mi a mira bo ayera ta papia riba términonan legal ku e diferente taksistanan. Kiko ta boso punto di bista pa lokual ta un posibilidat di kana un kaminda legal den e asuntu aki. Sí, un felis awe ta djamarsa, un felis atardi, awe ta hopi kalor. No ami para akinan solidario ku e taksistanan pasobra mi ta tin hopi hende eyfo esei mi a bisa mas merdia tin un persepshon hopi negativo di e taksistanan i ami di no, ami no ta bai tras di kiko hende ta pensa eyfo, ami ke skucha di e taksistanan kiko ta nan bida real i mi tin di ayera pa awe ta skucha kiko eigenlijk nan ta biba i mi ta kere ora bo ta skucha e tininan kiko tur nan ta pasa aden, bo lo por yega na e konklushon ku lokual awe e taksistanan ta bibando eigenlijk ta un inhustisia masha grandi mes. I e preokupashon mas grandi Marco ku nos partido tin eigenlijk ta ku minister ta bin ku un maneho i e maneho awor akinan den mi den mi pareser i konosementu hurídiko ku mi tin ta kontra di e lei. Dus esei awor akinan tin tin algun artíkulonan ku e minister ta kier kambia den un maneho pero e lei ku tin aktualmente ku ta e Landsverordening Personenvervoer no ta duna e minister e outoridat ei pa kambi'é via maneho. Dus e minister tin ku bai parlamento di Aruba pa kambia e lei. I awor aki tambe tin hopi otro temanan riba e komishon di personenvervoer bijvoorbeeld. Minister ta bisa ku vergunningnan ta wòrdu bendí, pero tiki ta splika ken a bende e vergunningnan si ta minister mes esun ku ta firma e vergunning. Dus hopi biaha esaki ta kon ku mi ta kier splika Aruba, hopi hende ta grita Uber, pero boso tin ku komprendé ku e taksistanan ta e kara di turismo di e pais. E ta hopi fásil pa bisa taksistanan tin ora nan houding negatief of whatsoever, pero pa nos partido awe e si nos partido awe e tema importante eigenlijk ta e aspecto hurídico y pa mi como un político hopi locual mi a si mi a Net ya caba di linda obra aki fo y ademas representante Pero e ora ei tur hende a bai bisa ku nan a bai airport, ke men tur hende ta den nan pleno derecho di ekspresá nan desilushon, nan rabia, nan bo sa preokupashon ku lokual e situashon ta. So bo ta bo ta bitiendo ku sierto derechonan ku nos tin. E ora ei na mi tin ku bisa ku tin hende ku no ta taksista a yuda nos pa haña kontakto ku e prome minister. E ora el a bisa ku e ta bin pa nos bin abou, bin top'é, bin sinta kuné. Anto e ora nos a splika di di appels en peren kiko ta nos trabou, kiko a sosodé. Anto e ora ei nan nan ta yamando den ministerat ora aki pa nan sinta kuné i mi mi djeinan ta prome minister ta disidí kiko ta kiko Prome minister ta ta mas komprensivo si. Ministerat ta sinta. No, ken ta nan e ora ei? Ken ku ta yama nan? Pasobra prome minister a bisa pa bia abou. Prome minister a yama Ursel pa bin na e ministerat. Pero bo tin tur e otro ministernan a ta e ora. Ah, ok, ok. Ok. Ta ta ministerat. Si, nan tur ta bin sinta huntu. Awoki nos a kabi sinta ku tres minister. Xiomara, Danki. I Minpres. Tur tres Nos a kabi sinta ku tur tres. Awoki nan ta bai den ministerat urgente ke men nan tabata hasta purá pa bai pa no duna chèns pa Minister Arends bai, anto ku nan ta bai, no, Arends, Arends. Anto e ora ei nan ta bai, mi ta asumí ku nan ta bai proponé pa pa nos por haña e e tempu ku nos kier pa por dialogá ku Minister Arends kual e no tabata, mi no ke bisa dispuesto, pero e no tabata dispuesto koperá pa. No, mi ta kere nos tur lo keda kinana pa un desishon di nan. Mi ta kere ta depende di Minister Arends, no? Si si ta duna na djele pa koperá ku nos, nos ta koperá kuné. Nos nunka nos nunka hasi nada di mala fe. E ta un persona ku ta para riba su palabra, ke men si el a bisa ke no ta hasié, e no ta hasié, pero e tin ku e sin tene konsiderashon ku bo ta bo ta bo ta bo ta supuestamente bo ke yuda suidadano, pero bo ta perhudikando un otro suidadano ku ta ami òf a nos. Dus e ora ei esei no ta mi no nos no por apseptá esei. Si bo ke yuda, dal bai bo yuda. Pero no perhudica e de ciudadanonan cu nos tin aki bounan cu ta trahando dia y nochi y nos tin añas caba den e trabou aki y bo ke bin haci desi. Bo ta sinti cu Prome Minister a duna algo pa e taxistanan? Bo ta sinti cu na su cara, na su actuacion e ta bisa bo sa e con ki ta serio? E la wak e serio? Nos so cune cu e dos tres ministernan y nos a papia Claramente nos a papia bon, cada hende a duna nan nan puntonan, kico ta kico ta going on, kico nos no a el a haci y kico nos no ta di acuerdo pasobra bo no por haci decisionnan sin tabata tin un dialogo cu esnan esnan envolvi. Ningun momento bo a papia cu nos. Ba bin cu decisionnan sin sin consulta cu esunnan cu ta den e field aki di taxi, den transporte. Y awoki. Nos coleganan awoki. No, ta e ver, na, ta papiando di vergunningennan. Anos so ta kinan. Niun di otro vergunningennan no show up. Ok, pero mi pregunta ta ku awor nos komo kolega a bin abou for di aeropuerto pa bin tene algo positivo. Pero awor dor ku bo sta sinku hende ku a tende dena, bo sta sinta. Nos tin ku wara. E ta bai yama. Sí, mi ta kere ku sí. Mi ta sinti ku el a bai hopi miho ku minister Arends. Esei ta realidat. El a bai hopi miho ku minister Arends. Alright, dus ahora nos ta spera ku den a any time por su por ta wòrdu yamá pa drenta bèk. Korekto. Te kere ku señora Orman lo ke duna algun palabra tòg wèl di danki na lokual ta e minister president pa su intervenshon mirando ku e ta mustra ku lokual ta e situashon ku tabata hopi mas tenso awor ke a bira hopi hopi mas kalmo i a kaba bo ta mira ku e taksistanan ta sinti un poko mas di alivio pero nan ta pendiente pa mira kiko ta bai ta e siguiente pasonan di no solamente e union di taxi mirando ku nan ta den espera di lokual ta un resolushon di konseho di minister Petre pues tur kos ta awoki den man di ministerat kiko ta bai ta hasi ku e siguiente puntonan ku tin ku wòrdu tresi padilanti nos tin señor Ronnie Gomez señor Gomez tambe satisfecho ku e reunion? Ban wak kiko ta spera pasobra awor aki nan den ministerat y mi ta spera cu despues di e ministerat nos por tin un conseho. Nan hay suficiente informacion, nan ta comprende di nos banda, so mi ta spera cu nan brenga e over na e minister ata por yega un bon acuerdo. No ta manera di trata hende. Ma mi ke buta algo cerca no, por ta esun ayfonan cu nos sa. E no ta pa taxinan so. E ta pe e e busnan tambe fornan tambe ta bai bota nan no a kai riba dje. Tambe ta konta pa nan. Ke men ta por un ta e taxinan so ta bai efecta e koki, bosan tambe. Ok? Ke men ta tur vergunning ta bai wòrdu efecta di p'esei. Ke men awor aki nos ta para, nos ta duna nos input na main press. Danki Oduber, Xiomara. Anto mi ta spera ku den meeting ku nan ta bai tin ku nan por duna nos un bon konseho òf kontesta di lokual ta sali. Nan tene di nos banda, nan awor nan a komprende pasobra nan no ta tin informashon so ku kiko ta pasando, awor nan a haña tur e informashon ku ta pasando i di nan banda nan a splika nos bon kla, bo no por imponá un lei riba nos sin regulá, sin duna tempu. E no ta bai asina, sigur nan a splika nos ku ta asina. Mi ta spera ku e reunion ku nan tin. Esun kardinal ku nan tin ku bin bisa nos un bon notisia awor aki. Ta esei nos ta bai warda awor. Satisfecho ku Minister President Evelyn Wever Croes a duna kara na su simpatisantenan. Esei esei mi tin ku gradisí ku nan a duna kara. E no mester a yega asina leu ku nos mester a bai airport pa nan yama nos pa duna kara. Ma ya, esei ta ta úniko manera ku el a sosodé. Bo komprendé? Si un a komprendé men pres no tabata na Aruba, awor el a yega Aruba, ma at least el a duna nos kara pa komprendé, pasobra mi ta bole bisa, e no ta efektá un minister so, e ta efektá ful e gobièrnu di sierto desishonnan ku bo ta tumando awor aki, ku ta puta tur e hendenan aki rabiá. Tur e hendenan aki. Tur e 466 sinku taxi ta rabiá pa lokual bo ta hasiendo aki. Anto, bo por bisa mi tin grupo ku ta eis, bisa mi unda e grupo ta. Pasobra mas di pregunta mi, kua di e grupo? Bo wèis mi unda e grupo ta, ku bo ta wak mayoria para aki nan. Ke men, Semper ta mesun ku bo ta bisa grupo grupito. Kua di e grupito? Wak e grandura ku e taxinan ka show up e dos dianan aki. E grupito ya sera e ekonomia di Aruba un rato. Exactamente. Nos ta koperá awe mainta ku e polisnan ku nos no ta bai hasié, pasobra nan kita tin pensá di bai waf, ku lo ta tapa pió, ku niun turista no lo a sali. Nos ta tene konsiente di esei, pasobra nos ta traha ku turista. Ok? Ta nos pan. Nos no ke kima nos pan. Ma abo ta obligá nos di puta sierto preshon pasobra bo no ke tende. Pasobra bo ke hasi lokual bo ke. Kiko, kiko, kiko ta kosta bo? Bo ta representante di nos pueblo. Anto bo ta bai kontra bo mesun pueblo pa bo kier? No tin niun motibu lokual bo ke hasi ta bai drecha situashon. Lokual bo ta bai hasi no ta bai solushoná mi problema. E problema ta keda. Bisa mi kon bo ta bai los op e problema ku nos tin, ku no tin kontrol. Tur e banko-bunderia ku ta pasando den e mundu di di transporte ilegal. Splika mi esei. Si bo mester a hasi, fe tempu ku bo ta sinta bo no solushoná e problema ei. Anto bo ke bin ku koi kensa kinanan, esei no ta solushoná mi problema. Bo ta hasi pió. Pasobra ora ki bo ke pa mi bai bringa ku mi mesun koleganan sin konta esunnan ilegal ku ta hasiendo. No ta hustu. Anto ta kipo ta hasi boso diseño den Aruba? Nos ta Arubianonan shon. Bo ta kinan pa defende Arubianonan, no lokual abo kier. Awe bo ta sinta nan, mañan bo no tei. No lubida. Anto bo tin ku keda biba riba Aruba aki. Bo tin ku keda mira kada un di nan despues ora bo no ta sinta riba e stoel. Ta ora mi ke sa ki bo ta hasi. Palabra pues di Ronnie Gomez aki compartiendo cu nos di 24horas.com, e unico medio presente aki, quizás e unico medio cu a para hunto cu e taxistanan pa asina aki boga nan derecho. Patrick, wanneer bo ta mira tur hende aki ta pendiente pa asina aki mira kico ta bay ta e resultado di e reunion extraordinario di Conseho di Minister cu actualmente ta tumando lugar aki na Bestuurskantoor. Nos cobertura sigur uno maratonico ta sigui, nos ta keda pendiente di wak si Minister Ursula Arends mes lo bin abao duna cara of Minister President mes lo bin abao duna cara na e taxistanan cu ta aki for di mainta trempan, no solamente aki na Bestuurskantoor, na Bushiri Hotel, pero tambe a bay direccion di aeropuerto y nan ta aki para solidario tras di nan lucha pa asina aki haña oido di nos gobernantenan. Patrick, pues sigur nos ta bai keda pendiente aki tambe na Bestuurskantoor pa mira kiko ta bai ta e resolucion. Si Minister President ta logra convence Minister Ursell Arends, pues atrobe Patrick ta un situacion unda mep tin cu wak si Raiz ta dobla of no den nan decision. Pues manera mi sa bisao Patrick, nos tin cu bai wak awo kiko ta e buigpunt atrobe di Raiz, si Raiz ta bolbe dobla of si Raiz ta para stabil, fuerte, solido, duro riba nan ponencia. Entonces ora ei mi ta kere cu mep tin cu bay trek su conclusion riba locual ta e impasse aki cu no solamente tabata un crisis pa locual tabata e maneho di transporte publico, pero a desencadena riba un situacion completo unda nos turismo a wordo atenta contra dje. Ta ripará ku Alan no a kome ainda, Marco, dus bo ta a kuminsá faya. Ta ta bai masha bon, pero e kuminda no a yega. Pero entre tanto nos a manda busk'é kau, e kuminda supos a yega. Ke men, mi ta haña hopi hende ta puntra mi, pero Patrick, bo tin ku kome, bo no a kome. Wèl, mi kasá a kabi puntra mi. Ba come dushi? Mi di no, i ta mi so, Speed no a bin awe, ta mi so ke taxistanan, pero mi ta hacié ku placer pasobra binticuater ora ta esei ta nos maneho, nos maneho ta nos ta ke pueblo, e pueblo ta nos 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 e focus ku nos tin i unda ku den pueblo tin un sentimiento ku mester atencion nos t'ei pa traha pa e pueblo, nos ta sirbidor di pueblo i nos ta hunto ku e comunidad, nos ta hunto ku e taxistanan sam sam dos dia, a puntra mi ki ora bos ta kaba? Asina ku tin un desishon. Asina ku Minister President sali i avisá señora Linda Orman, Ronnie Gomez i i Javier Harms kiko ta e desishon, ku e taksistanan a haña un kontesta, esei ta momento tambe ku enfoke lo terminá awe. Marco, abo ta tin awor i Leonardo Figaroa i nan di e partido politico nobo, pero mientras tanto na nivel di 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 otro partidonan mi ta mira Riba Facebook, Otmar Oduber, ku ta di e plataforma Pais, a ekspresá su mes públikamente. E ta pone kinan diktadura i arogansia a take over na Aruba. Un minister ku no ta import'é kiko pasa ku nos pilar ekonómiko, turismo. Ta ami ta manda. Asina Otmar Oduber, ex minister, ku tabata minister den e gobièrnu di mep tambe, a publiká un ratu pasá riba su página di Facebook. Mientrastanto minister Rocco Chong tambe a publiká, hasi un publikashon riba su página di Facebook. E ta un e ta iróniko pasobra el a manda riot commando pa pa bai bati e taksistanan, pero e ta skibi masha bunita. Manera tal di Rocco Chong ta bisa. Lesa mi palabra pero no mira mi accionnan. Ta e ministro cu a manda riot commando pa bay purba na forsa bruto kita taxistanan for di airport ta skibi un verso riba Facebook anuncio importante. Como minister di Husticia y Asuntonan Social mi ta para solidario cu nos taxistanan y sigur ta comprende cu e situacion actual ta uno frustrante. Pa e motibo aki, Minister President di Aruba, Sra. Evelyn Wever-Croes, ta den dialogo cu taxistanan pa asina yega na un solucion lo mas lihe cu ta posibel. Sin embargo, como Minister di Husticia e ta mi deber pa mantene orden publico y ta suplica nos taxistanan pa por fabor no sigui blokia e careteranan, principalmente e rotonde di aeropuerto, cual ta uno importante pa nos comunidad y nos turistanan. Asina e mandatario a publiká tambe riba su página di Facebook, aunke e ta lubidá di bisa ku komo minister di hustisia mi a duna òrdu na Riot Commando pa bai na forsa bruto bringa ku e taksistanan òf bati nan òf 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 make sure ku nan ta hala nan taksi. Ke men mi no sa. O den otro forma si nos papia di politik Marco, e mesun minister Rocochon ta skibi, Komo Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial mi ta pará solidario ku nos taksistanan i sigur, bo tin ku lag'é pa mi, i sigur ta komprondé ku e situashon aktual ta uno frustrante. E e ta skibi esei, e ta publik'é. Si mi ta ripití, komo Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial mi ta pará solidario ku nos taksistanan i sigur ta komprondé ku e situashon aktual ta uno frustrante. Ke men na modo di bisa e mandatario aki ku ta di mep ta bisa ke no ta di akuerdo ku Ursel Arends. Dus ya kaba bo ta ripará ku tin un ruptura, tin un kiebro den e pensamentu i den opinionnan den e mesun gobièrnu ku de forma mester ta uniformá. Ke men aki bo ta mira mep, pasobra mi ta kere Ròkòchòn e ta papia pa su mes, e lo mester ta papia pa mep. E ta bisa nos mi ta pará solidario ku e taksistanan. Aunke kela manda riot commando pa bati nan, pero mi ta para solidario cu e taxistanan. Pero di otro for, di otro banda bo tin un ministro di Raiz, cu ta señor Ursel Arends, ta ta para den un comunicado, ta para duro riba su posicion contra e taxistanan. Osea cu e ke regula henter e asunto di otorgamento di permiso. Ke mi por ripara caba cu ta den ki tono di bos e ministerraad, ma ta comprende a yama un spoedministerraad, un konseho, un reunion di konseho di minister ku karakter di urgensia. Nan a yam'é na na Kokolishi i esei ta bai ta tumando lugar na e momentonan aki i aki ta kaminda Marco semper ta siña nos ku den wiskunde, ala mi sa bo no hay wiskunde na na John F. Pero den wiskunde tin un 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 Parti ku ora unda ke e ta e ta bira anto Marco ta bisa esei ta e buigpunt ke men unda ke ta buig ke men awe Ursel Arends ta bay siña ku den politica tin un momento Ursel tin un momento ku ta yama e momento di e buigpunt e arte di dobla na dos ke men ba un homber mainta. Ban bisa Linda ku ta ami ta para riba mi, ta ami ta minister. I awoki bo tin mep ku ta bo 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 partner di koalishon ta manda yama bo den un spoedvergadering, un spoedministerraad urgente pa bo bin duna kuenta i rason i ya kaba tres ministro di mep ku ta Xiomara Maduro, Dangui Oduber i Evelyn Wever-Croes a ekspresá nan mes kaba ku e taksistanan ku nan tin rason. Ke men ku nan ta pará ku e taksistanan. Ke men marko politikamente n'e momentonan aki tambe e segun mi ta tin ayera òf bo ta tin e problema a krusa di Raiz pa bai mep ora ku bo bai aeropuerto riba atachá nos turismo bo bai mep i awoki e problema di permiso di taksi Segun mi ta birando un problema den koalishon. El a bira un problema polítiko pasobra awor mep a bisa e taksistanan mi ta solidario ku bo. Rokachon a pone publikamente, mi ta solidario ku bo, ke men mi ta di akuerdo ku bo ku bo ta kontra Ursel. Dus awor ki ami ke ta un vruminga, Marco, pa sa kiko nan ta papiando den Conseho di Ministro y con Ursel ta bay sea sali bafo y duna e arte di e buigpunt, e doblamento, of e tin cu bin bafo macho, camacho, tof, pecho hereis y bisa cu gobierno cay. Pasobra mi cu mep no ta riba meun liña. Mi sa con abo ta mir'e, Marco. Exactamente Patrick, exactamente Patrick. Exactamente Patrick, exactamente paso esei esei ta locual mi por a mira caba di ayera den e comunicadonan di prensa cu Minister Ursula Arends a saca y como tambe locual ta di parti di señor Hendrik Tevreden cu ta lider di fraccion mep ya caba y nan por ta mira misilnan ta wordo tira entre mep y raiz y bo sa con e coki ta bay Pero bo tin bia bo no ta laga e minister mes bai ataká otro minister, bo ta kuminsá na laga manda mani komo polis ta yama e un waarschuwingsschot, bo sa, bo ta tir'é den shelo pa wak, ey, bo sa, oppassen. I esei a sosodé. I ayera Hendrik Tevreden a tira e tiro aki i obviamente e no a kai den bon tera. Bo ta mira ku minister Ursula Arends a sali rabiá di konseho di minister atardi lat, anto despues di esei bo ta mira ku e ta kore pone un potrèt di kachó. E dos kachó, insinuando kisas ku kachó no ta kome kachó, kisas e ta refiriendo ku taksistanan no ta kome e politikonan ku ta duna nan e permisonan ei. Dus e post tabata hopi pa wòrdu laga nan insinuá, pero einan bo ta mira ku e no a bin pa krea òf fomentá pas. Un persona den su sano huisio lo bisa pasobra kiko. Ma mi ta robes ki nan kisas of laga mi bai skucha un rato, bo sa komo gobernante hopi biaha bo ta kere ku bo tin ku bai mira i midi kiko ta lokual ta komi biba den lokual ta un maneho. Hulandesnan ta yama e polder model. Aki bo ta mira kon e minister a bai frontalmente kontra e taksistanan i naturalmente el a dal su mes basta duro atrobe. I manera bo ta menshonando ei atrobe bayendo bek na e komunikado di prensa Patrick, di Minister Ursell Arends ayera tardi ku bo ta lesa duidelijk den e komunikado a latine nan mes pa bo pone riba imagen e ta menshoná duidelijk ku tin politikonan ta tras di lokual ta e negoshi di partimento di permiso o kua ta e politikonan ei Patrick ku ta hasi negoshinan aki pasobra oposishon no por zomaar awor aki duna permiso dus mi ta kere No ta laga mi nada na otro na supone ku Minister Ursula Arends kòrda ku e ta tambe tin e kartera di integridat e kisas lo ta bezig ta hayando algun señal òf algun preshon pa otorgá permisonan i su mannan òf e e no ke duna anto e ora e ta mira ku e ta e manera di reakshoná riba lokual ta e petishonnan aki e weganan aki manera fiksmentu di vergunning ta kibra nos pais pasobra ainda tin politiko ku ta buska puntjes i defendé Sistemanan koruptivo. Awor, manera bo por a menshoná un rato pasá, Patrick, Rocco Chong ta para tras di taksistanan, Minister President ta parando tras di taksistanan, Minister Dangui Dubert ta parando tras di taksistanan. E ora ei nos por konkluí ora ku e ta referiendo, ora bo lesa e komunikado aki, pone bo ta bisa ku e korará e informashon ei, anto bo ta ripará ku Minister Ursula Arends ta atakando su mes un miembronan di koalishon. E ta praktikamente yamando nan pa ta Corrupto, y esey ta unico cos cu bo por trek conclusion a base di su comunicado di prensa cu ayera el a eherce. Pasobra ken ta haciendo e corrupcion cu permisonan aki? Ken ta bezig ta mal usando nan poder pa asina aki parti permiso entre nan campañadornan? Si no ta Minister Ursula Arends himself, ken e ora ey? Solamente gobierno actualmente por ta otorgando e permisonan aki, Patrick. Pues sigur un desaroyo basta basta interesante pa mira. Ya caba di ayera nos por a mira cu e situacion aki ta bay desencadená di un problema den e coalicion y dicho y hecho mire awe ya caba bo ta haña nan mes ta yama un spoed ministerraad pa asina aki atende cu e situacion aki aki den Cocolishi. Dus nos ta bay keda aki para Patrick wak si huma blanco ta sali of ta huma preto ta sali, si tin hende ta sali rabia via e portanan, si ta bolter e portanan di e parkeerplaats di ministerraad, esey nos ta bay ta pendiente, sigur nos coleganan mester bay cuminsa staciona Parti patras paso padilanti mi ta duda ku Minister Ursula Arends lo sali si e tin ku dobla den su maneho. Seguramente nos lo mira e ta sali na kareda. Nos no sa si e ora e sali unda e lo bai, si ta bai kas of Portuguito Rum Shop, pero esei sigur nos koleganan tin ku keda pendiente riba e tema aki pa mira kon e situashon aki ta bai desenkadena. Patrick, sigur aki nos ta bai keda para oranan largo pa mira kon. Minister Ursula Arends lo reakshoná si e ta entregá, si e ta bolbe dobla den su maneho i si e ta laga mep mete den su kartera, pasobra na final esei tabata e ponensia ayera, mep no kier a mete den kartera di Minister Ursula Arends, pero no a keda nada otro despues ku a sera rotonde di aeropuerto ku mester a intervení pasobra Minister Ursula Arends no ta give in den lokual ta e petishonnan di e taksistanan. Danki Marco, mi ta keda pendiente pa bo, ma ripara bo wou kuminsá salta biti nan ke men ta kansa bo ta of ta un kos ta pompa binan, pero nos ta mira tambe ku minister Dangui Oduber un rato pasá a publiká tambe a mastra en pan ami hunto ku Minpres Evelyn Wever Croes minister president lo reuní ku grupo di taksistanan, el a pone riba su página di Facebook ora ku e reunion tabata bai kuminsá, mi no sa si el a pone algo otro, laga nos kore hasi un spot check un rato mira si minister Dangui Oduber por a pone un otro post, un otro publikashon despues di esei i mi ta mira ku no, un ora pasá el a pone. Mas prome ke esei el a pone, awe nos ta risibí tres barko krusero ku un rèkòrt nobo pa Aruba den low season. Asina el a pone riba su página seis ora pasá i un ora pasá el a pone, Ami huntu ku Minpres Evelyn Wever Croes lo reuní ku grupo di taksistanan. Ke men esei ta e parti aki di Minister Dangui Oduber. Mi ta mira ku Minister Ursell Arends a pone un ora pasá el a pone maneho un dia no sorry un dia pasá el a pone maneho di transporte públiko basá riba interes general i oportunidat igual. Esei ta e relato di prensa unda ku e ta medio ataká su koleganan di mep. E ta den e press release e ta skibi un kaminda mirando ku esaki ta un práktika di polítika tradishonal nos ta antisipá ku den e dianan nos dilanti lo tin polítikonan oportunista ku lo kier mantené e sistema di patronahe. Awor mi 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 ta suponé ku aha esei, mi ta suponé ku esei e no ke men avp, mi no ta kere ku e ke men Otmar Oduber, mi no ta kere e ta papiando di Marisol Tromp i pió Miguel Mansur. Paso e úniko ku por rupe op het matje ta mep. Dus for di ayer a kaba, ayer a kaba e ta bisa bo tin ku bai Aha. Um, bo tin, bo tin ku wak, bo tin ku watch out ku bo translation, bo ta bisa translate in ingles. E ayer a kaba e ta bisa, mirando ku esaki ta un práktika, ta manda mi a manda bo, e no ta bon ruman, kite. Mirando ku esaki ta un práktika di polítika tradishonal, nos ta antisipá ku den e dianan nos dilanti lo tin polítikonan oportunista ku lo kier mantené e sistema di patronahe. Ke men e e e esaki ta un situashon ke men ta un palabra grandi. Bo ta mi ta sigur ku lo tin politikonan tras di e negoshi di permiso di taksi, segun minister Arends a deklará. A menos a ken bo ke men. E ta bisa e weganan aki manera fixmento di vergunning ta kibra nos pais pasobra ainda tin politico cu ta busca puntjes y defende sistemanan coruptivo ta manera Marco a lesa un rato pasa pero esaki ta palabranan fuerte cu un mandatario ta usa y y bo tin cu bay duna cuenta y razon awor cu den e spoedministerraad cu mep pasobra ta abo cu mep ta ministerraad y bo tin cu bay bis'e ken bo ke men. Xiomara Maduro ta score ku punches politico di patronahe? Bo ke men Dangui Oduber? Lo bo ke men Glembert Cruz? Bo ta papiando di Rocco Chong? Of bo ta referi na Endy Cruz? Pero e pober, laga nos defende Endy paso e no por skibi su nomber ku hoofdletter, ke men no bai, no bon bai bringa ku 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 Endy pasobra boso dos ta mesun kos. Pero ba tira un palabra basta fuerte i esaki ta e situacion awoki ku bo sa den politica ora bo bisa cierto kosnan Bo ta haña, sí, ora bo bisa sierto kosnan, bo tin ku bai respondé pa nan. Bo tin ku bai respondé pa nan paso palabranan fuerte no ta fuerte tanten ku bo ta para nan tras. Pero pa bo pone un skibi un palabra fuerte ayera den un relato di prensa, kaminda bo ta ataká mep, bo a bisa ku mep ta bezig ku kosnan koruptivo. Anto di awe bo tin ku bo tin ku enfrentá Evelyn Wever Croes den un ministerat i bisa den su kara. Bisa si bosnan a kibra e pais pasobra bos ta fix vergunning pa hende. Kòrda bon, ta un minister ta duna permiso di taxi, ta un minister ta duna permiso pa stuur autobus òf pa e busnan grandi. E tourbusnan ta minister duna nan o vergunning, ta minister. E e T-vergunning di tours ta minister a dun'é. Ke men ku ken bo ke bringa? Ken bo ke yama korupto? Tur minister di transporte, di Benny Nisbet, defunto, tur hende ku ta ta minister di transporte, Eddie Briesen, Chris Romero tabata e ultimo di mep. Anto despues a bin Ursel Arends, despues di Chris Romero a bin Ursel Arends. Pero kiko bo ke men ku Chris Romero ta korupto? Esei bo ta akusando? Ami no ta komprende kiko kiko e ke men, pero bo ta palabra, bo ta usando terminologianan i palabranan hopi fuerte ku despues bo tin ku bai responde na nan. Kiko bo ke men? Ku ken bo ta papia? Ta ken bo ta yamando korupto? Ken bo ta bisando aki ku a faya? Anto einan nos ta na e momentonan aki i ta desishonnan e ora ku gobièrnu tin ku tuma na den forma di koalishon Ku sea mep ta bisa mi ta pará ku Ursula Arends den e palabranan aki ke ta bisa òf mi ta bisa no mi no ta pará ku bo. O ya kaba Rocco Chong a bisa mi ta solidario ku e taksistanan. Aunke ke ta manda riot commando pa bati nan pero mi ta solidario ku nan. Awor mi no sa si esei e ke men solidario komo politiko òf e ke men komo mep ta pará ku e taksistanan. Pasobra e ora ya kaba si bo lesa e e publikashon di Rocco Chong, e ora bo por konkluí kaba ku nos ta drenta un impase polítiko awo, ku nos ta drenta den un impase di un un problema polítiko den e koalishon mep Raiz ku a a sera na aña binti 21 i a forma gobièrnu i ku nos ta dies luna leu mas o ménos for di elekshon. Elekshon ta na yüni, ke nos ta na ougùstùs kaba. Ke men nos falta september, oktober, november, december, januari, februari, mart, april, mei, juni. Dies luna. Nos ta dies luna leu for di elekshon. Ya pasa e gobierno a kai seis luna prome ku elekshon. Awoki nos ta dies luna leu for di elekshon i nos ta den un impase. Pa motibu di vergunningnan di taxi. Ei bo ta mira ku na Aruba Den den politica hopi bia te konan mas chikito y menos spera ta bira un problema politico. Se kora hopi aña pasa tempo ku ta tin koalishon di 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 avp ku ku Glenbert Croes ku ku ola ta kora palabranan bai bin anto dado momento defunto Mary Wever bisa kuenti Payet of esun a bisa kuenti Payet referindo na Mary Wever anto gobierno kai gobierno kai pa motibo di Payet pa karnaval. E keme Macy Frale tempi. Awe, ken por a pensa ku vergunning di taxi a word un problema. Nos ta mirando un problema grandi na Aruba paso Minister Ursula Arends di Raiz ta kere ku mester kambia henter e vergunningstelsel, e forma di duna permiso. E ke habié na su manera di bisa ku tur hende tin derecho. Tur hende por inskribí pa haña un permiso di taksi i no mar'é na patronahe polítiko manera ku e ta mir'é. Anto mep ta pensa ku pero ta asina ta tur tempu. Ami no por bai kambi'é di un dia pa otro pasobra tin taksinan ku ta dependé di esaki. I i no ta un kuestion ku bo ta yega hals over kop anto bo ta bisa bo sa mi ta kambi'é i kla. Nos tin ku nos tin ku midi bon kon nos ta bai atendé ku e reto aki i mira na kiko nos lo yega i mester ta pronto pasobra e situashon aki ta fastioso n'e momento aki dor di e aktitut di Raiz i di Ursel Arends bo ta mira ku e situashon ta pone koalishon bou di preshon i si bo mira mas trempan a laat den mesun enfoke aki laga mi bai pa mi mustra bo un un otro post mas trempan un post um, um, bo por pone un rato pa mi ala ku ta di un koordinador di minister Ursula Arends e yama Ragnal Ragnal Bermudez e e e E ta un coordinador di raiz ta traha sin sin ta si no ta traha den ministerraad e ta traha den staten pero e ta coordinador di raiz Ragnal Bermudez y e ta publica riba Facebook ta momento pa habri e mercado di taxi na Aruba Uber Lyft why not si mi ta ripiti ta momento pa habri e mercado di taxi na Aruba Uber Lyft Why not? Ke men e ora bo ta bo ta bo ta haña un idea e ora kaba ta den ki direkshon nos ta bayendo. Mientras ku mep ta ta pro mante mantené e e e permiso di taxi manera nos tin neo un sistema ku a funshoná tremendamente pa dekadanan largu. For di eksistensia di nos turismo nos sin taksi. I manera mi a konta, taksistanan a forma nan famia ku e plaka aki di taksi. Mi a hasi ehèmpel di mas trempan di señor Pin Schwengel, un sabanetero, kasá di señora Ina, ku su plaka di taksi, stür taksi i sirbi turista, sirbi pasahero, Pin a perkurá pa por a kria su yunan i manda su yunan Hulanda bai studia. Un yu a bira spesialista, dòkter. Specialista di pulmon, longarts, Dòkter Alex Schwengle, ku despues a bira ministro di Salud Públiko di nos pais, ku plaki taksi. I e otro yu, e yu muhé, segun mi yama Esther, a studia lei, ku e plaki taksi di papa, i awe ta fiskal di Ministerio Públiko, un òfisir van Justitie. Ke men, plaka di Taxista, e ser taxista na Aruba a yuda crea profesionalnan grandi riba nos isla. Ke men e style con awoki mi ta mira e e e e e partidonan den e caso aki Raiz, pasobra minister Ursula Arends ta mane humiya taxistanan y bo ta mira awo e coordinador Ragnald Bermudez awoki ta publica habri e mercado di taxi pa Uber, pa Lyft. E ta facil pa papia, pero hermano abo no ta taxista. Ta difícil abo coordinador di gobierno cu ta gana bo salario tur luna cu bo traha of no y hopi di nan no ta ni traha. Bo tin bo salario pasobra ta pueblo ta paga bo, ta placa di pueblo bo ta cobra na bestuurskantoor of ta na parlamento bo ta traha. E ta facil pa abo por opina riba e trabou di un otro? Bo ta komo ni ke mi ami no por bai bisa un taxista, ey bo trabou no bale of mi ta bai kita bo for trabou, mi ta bai duna otro hende vergunning of mi ta kita bo permiso. Entonces un taxista no por bisa mi, Patrick bo trabou na binticuatro ora mi ta bai kit'é, mi meta bai, en konta traha asina ruman, ke men e style kon Raiz ta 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 expresa su mes publicamente kontra e ser taxista Awe ta birando un problema y mep tin cu dicidi cu bo ta cargu'e o bo no ta cargu'e. E ta facil. Paso si bo scucha mas trempan y y nos por por ripiti e parti ey mientras cu nos ta sperando riba e e decision di Conseho di Ministro cu na e momento aki ta atendiendo un reunion urgente cu Minister Ursell Arends pa dicidi Kiko ta bai ta futuro di e mandatario, futuro di e gobierno na modo di bisa pasobra esaki ta un situacion fastioso, pero si si bo mira kiko ta a manda e papo di nobo ala e e e expresion bai ful abou e forma con nan ta expresa di e coalicion ya for di mainta caba minister president lider di mep mester por a haña un un sentido di un mensahe ku e problema di rais ta krusando kaya i e ta birando un problema di mep. Ke men ku bo ke òf no, Ronnie Gomes a bisa bo ayer a kaba ku bo silensio òf e silensio di mep den e diskushon i den e impase ku e taksistanan ta bisa hopi i nan a ekspresá nan mes kaba ayer, si bo por skuch'é di nobo. Campaña politico bo ke haci pasobra bo sa cu televisión ta biniendo. Ma mi tin noticia pa bo. Bo a cabia haña hopi enemigo. Anto mi ta bisa bo, no pa bo so, pa e gobierno aki tambe, pasobra e gobierno aki no a bin duna cara. Te awe maita, niun di nan ki den dera cu mi conoce di curason no a bin duna cara. Esaki ta danki cu mi ta haña di mep. Esaki ta danki ku mi a haña di mep. Esei ta e ekspreshon, anto p'esei mi ta splika. Fe momento ku Ronnie a ekspresá esaki ayera ka, ayera tardi kaba, i nos a publik'é awe, ya kaba bo ta haña un sentí, un sentimiento ku bo no por keda ketu. Pasobra e problema ei a banda trankilamente ta krusa kaya, ta pasa riba e zebrapad i e ta yega serka bo. I awe mep ta sinta ku e problema di taxi den su skochi i pa kual a yama un konseho di ministro ekstraordinario, un reunion urgente, nan yama un spoedministerraad, pa tuma un desishon sea Ursel Arends ta buig, e ta dobla, òf ta bin problema den koalishon. Nos no ta spera pa bin problema, mi no ta kere ku nos ta bai yuda nos pais dor di yama elekshonnan adelantá. Pero si no tin un akuerdo entre dos partidonan gobernando, nos ta bai tin un problema. Aunke nos ke yega einan, preferiblemente ku no. Pero si no por otro, ta ki bo ke hasi? Ke men esaki ta e situashon ku nos ta den n'e momentonan aki. E taksistanan ketu bai ta para pafó ku hopi pasenshi, meskos ku nos, solidario ku e taksistanan, solidario ku nos turismo. Pasobra turismo ta importante pa nos pais, turismo ta importante pa nos tur. Bintikuater ora no ta un negoshi di turismo, pero nos tin propaganda ku ta derivá for di e industria turístiko i nos tur ta biba di turismo, asta e ámtenar ku ta traha pa gobièrnu ta haña su sèn danki na turismo. Ke men nos tin ku watch out pa nos no bai guera ku loke ta pone pan riba nos mesa. Turismo y ta pesey mas trempan y ayera no solamente Ronnie Gomes pero nos ta corda Linda tambe a bisa Ursel Arends dos palabra cu mep tambe a scucha cu hopi atencion ora cu Linda bisa bo Ursel Arends bo ta politicamente morto. Minister Arends, bo arogancia a yega su limite. Ni kico bo haci, bo ta morto pa nos. Politicamente, bo ta done. Bo ta done. Palabranan basta fuerte. Palabranan fuerte expresa ayera. Ke men un dado momento ku bo ke guste of no, bo tin 465 taxi na Aruba. Bo ta multipliké ku dos, bo ta kere nan kasá ta vota huntu ku nan, òf bo ke multipliké ku kuater? Pasobra e dos yunan tambe ta ta pendiente di papi òf mami ku ta stuur un taksi i ku a zòrg pa eduká nan, ku a zòrg pa kria nan ku e plaka di taksi, ku a hiba nan vakansi, a hiba nan skol ku plaka di taksi. Pasobra bo ke multipliké ku kuater i bo tin kuatershen i piko, bo tin riba milsheteshen voto. Bo ta papiando di saca bo mes ta un asiento. Ke men ora bo wak taxista bo tin ku watch out. Bo no mester dici ke ta un par di taxi. No, no ta un par di taxi. Ta hopi famia ta biba di placa di taxi. Mi ta haci ehempel mas trempan awe. Señora Ludwina Rafini ku meneer Leiba, ambos taxista. Nan yu Dòkter Leiba ta dòkter awe na Bogota, Colombia. Ta dos taxista produci un dokter. Ke men, bo por djis bisa, ah no, taxista. No, bos ta bende boso permiso pa 90 mil, manera ku Ursula Arends a skibi den un relato sumamente arogante. Un ta asina bo ta deal ku hende. P'esei mi ta purba relativa pa publico tambe comprende, pasobra tin hende ta rabia ku taxista awor. Nan ta, ah, e taxistanan ta kiko, nan ta bishi slòrdig, nan ta kore duru, nan ta kere ke permiso di nan. Pero manda un trabou e ta. I tur hende ta hasi nan trabou ku nan derecho, met eer en geweten. Tin hende ta bèlmèn, bèlbòi. Nan a traha nan famia, nan a traha nan kas, nan a sera un hipoteka di kas ku e plaka di tep ku nan ta haña di bèlmèn. Ke men den turismo nos tin tur tipo di trahadó i nos ta move ku tur i tur ta importante. Bo no por bisa ku ah e trabou di esei pasobra bo ta general manager anto esei bo ta bon. Ah no pasobra bo ta taxista no esei ta un trabou kens. No. No, no ta asina e kos ta funshoná. Kada persona tin nan mérito pa nan trabou i taksista tambe ta ta un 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 komo ta yam'é un un trabou respetá, un trabou ku hopi hende ta ta gana nan pan di kada dia kuné i nos ta orguyoso di e taksistanan i awe a disi òf ayera kaba pero tur e dianan aki pero e dos dianan aki nos a para solidario ku nan pasobra ta mama ku tata. Di famia nan ta. Nan tambe tin nan debenan. Meskos ku nos, nan tambe tin hipotek pa paga. Nan tambe tin e outo. E outo nan e por nada. E outo no a kai feshero. Ah, taxi, ata bo outo regalo aki. Meskos ku nos, nan tambe tin ku bai banko tur fin di luna, anto paga nan nan kota di outo. Pasobra nan a kumpra e outo dus, nan tin ku paga banko. Nan tambe tin ku yega Citgo Boulevard kada bia tank. Abo ta tank un bia pa siman, nan por ta ta tank tur dia. Te men nan gasto di kombustibel ta hopi mas ke esun di bo. Abo ta kambia bo tayer kada dos tres aña, nan tin ku kambia por ta tur aña. Ke men e trabou di taxi tin su tin su kosnan kuné i nos tur tin ku respet'é. Awor e forma ku e konan a bai, nan a protestá, nan a sera kaminda, no tur hende ta kontento i mi ta komprondé, mi ta komprondé totalmente, pero nan ta den un lucha i nan ke logra un ophetivo. Awor ku e minister presidente a kai aden, el a ripará ku e minister Ursula Arends no ta kapas pa solushoná e problema aki na un forma trankil i sin reperkushon. Anterior ministro turismo a acudi na prome ministro, ministro Dangui Oduber, el a acudi na minister presidente, el a bis'é, Men pres, awor bo tin ku kai aden. Bo tin ku kai aden pasobra e situacion a bai fo'i man. Y minister presidente a yama partidonan hunto, el a scucha e taxistanan, el a medio bisa nan, nan ta bisa ku e reunion a bai bon, el a medio bisa nan ku e ta comprende pa nan, mi sa si el a bisa ku nan tin rason, pero E ta komprondé pa nan i e lo e lo bai papia ku Minister Ursula Arends den un spoed ministerraad ku ta tumando lugá na momentonan aki. Mi no sa si tur ministro tabata presente òf si nan a a kore yama algun minister pa bin kòrda ku tin reses. Mi no sa si tur minister ta na Aruba tampoko, pero a yama un spoed ministerraad i ora bo mester mas ku sinku pa bo por tuma desishonnan i e den e ministerraad ei ku ta andando of ku lo a kuminsá, mi sa si ta andando ainda, e desishon mester kai si Ursula Arends ta bin pafó i ta anunsiá ku e ta e ta e ta revoká e desishonnan ku el a tuma pa ku e e maneho nobo pa otorgamentu di permiso di taksi òf kiko ta bai hasi. Paso bo tin ku tuma un desishon i bo tin ku asumí un posishon. Bo ta kontra taksista òf bo ta pro taksista? Òf nos ta bai topa otro, na hulandes nan ta bisa halverwege, na mitá kaminda. Abo ta pone un poko awa den biña, ami tambe ta tira poko awa den biña, anto nos ta yega na otro. Asina hende ta komuniká ku otro. Na kas ta meskos. Bo por bai tempu di nos tempu di kouchi boulo, bo mama ku bo tata ta bisa bo aki. Asina ku ta bai i ta pasa man pa e faha, anto ta ta mi lei ta manda i no otro lei. Awendia na binti 24 bo por hasi kon mas, pero bo tin ku negoshá ku bo yu. Tene ki papi ta hasi tal ko pa bo, abo ta hasi tal ko pa papi. Klaro, ami ta manda, ami tin e ultimo palabra, pero bo ta negoshá ku bo yu pa bo logra hasi algu. Den nos tempu ta ku fako ta bai di biaha. Mi mama ta frankotirador, ta manda beslòf di komo un kilometer leu i bon ta faya. Pero awendia e kon ta traha asina mas. Anto den gobernashon pió, Hulanda a siña nos kiko ta un poldermodel. Kaminda ku bo ta buska draagvlak, bo ta papia ku mas hende, anto bo bo desishonnan ta konta ku un sosten di un base amplio. Esei ta lokual ku nos no ta hasiendo n'e momento aki i pa kual tin resistensia di parti di e industria di taksi. Nan no ta kontento, nan a blòkia dilanti di bestuurskantoor riba LG. Smith Boulevard, despues awe nan a bai blòkia na aeropuerto, kousa Basta problema na aeropuerto, turistanan ku mester a baha na pia, kana bai te pafó pa por haña transporte òf otronan ku mester biaha mester a baha fe pafó, anto lastra maleta bai paden na pia. Ta situashonnan ku nos a eksperensiá awe ku meskos ku nos a bisa mas trempan den tur novela tin poko kapítulo interesante, tin poko bo tin ku papia hopi mas duru man. Ok, anto yori bo ta, bo ta, bo ta, bo ta haña bo den e episodionan ku ta fastioso. Paso, tende, den niun kas tur kos ta perfekto, rumannan. Ke men den tur kas tin nan krus. Tur kas tin nan problema. Awel gobernashon tambe i Aruba tambe tin su dianan, dianan bon i dianan ménos bon. Anto, e mi hòmber aki di La Perfecta a siña nos hopi aña pasá den su kanshon, e dianan duru un ta kaba nunka, nan ta bai mas largo. Anto ta asina ta bisa, no ta tur dia ta mesun dia, no ta tur dia ta mesun kos. Un kanshon ku La Perfecta saka shen aña pasá i ku semper nos a keda kòrda i ku semper ta importante pa bo kòrda tambe ku den bida Tin dianan ta pasa mas fácil ke otro, e otro dianan ta bai ku sakrifisio. Wèl, awe taksistanan dos dia kaba a a a para pa nan derechonan, a a a bringa, a lucha pa nan por logra pa nan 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 permiso ta keda di nan. I mañan ku Dios ke ku nan por traha mas, nan por pas'é, traspas'é pa un miembro di famia òf un yu òf un kasá. Of un hende ku ta biba den kas ku nan, esei ta e lei ta bisa bo mester kostwinner i bo mester biba den kas. E gobièrnu ta sinti ku nò, ora ku bo bira bieu mi ta kita e permiso for bo mi duna un otro hende. Anto bo kuenta ku bo redo e ora. Por ta bo tin rason, pero nos mester yega na otro. Pasobra e taksista ta un spar. Bo ta ku bisa taksista djawo, hermano, buska un manera bo hacer un seguro pa bo tin un penshun mañana ku Dios ke ora bo bira grandi pa bo sigui kobra pasobra e taksi ta bai pa semper. Pero nos no por bisa e taxista cu tin 62 aña caba, ey, mañana mi ta bay kita e vergunning verbond, bo cuenta cu bo redo. Ta pesey ta loke ta purba splica. E idea kisas ta bon. Ami no ta pa discuti trabou di otro hende, pero e forma cu bo ta ehecuti no ta bon. Y por ta nos tin cu pensa, ami ta pensa anto. Pordona mi si mi ta robes, ami ta pensa ku bo tin ku introdusi e ori ku un overgangsperiode. Bo ta bisa bo sa tur hende riba por ehempel 50 aña en ta konta pa bo mas pasobra ya kaba bo ta den last lap. Anto mi por bai mi por bai eksigi bo algo of esun riba 55 aña si bo ke. Pero e gainan ku tin 30 aña, 40 aña ku ta yòn, nan si bo ta bisa nan tende hermano buska un seguro, paga un seguro tur luna pa bo build up bo penshun. Pa mañan ku Dios kier bo hasi seis sinku, anto ori bo e vergunning ta kom te vervallen, abo tin kobra bo penshun. Pero ori bo tin un penshun mas desente ku ta lokual ku mi amigo Edwin Jacobs ta pagando na SVB, pa bo tin un un aanvullende penshun. Pero ori bo ta regl'é going forward. Pero bo por bisa un hòmber ku tin 63 aña den pito final, awor bo ta bisa no, desde sèptèmber awor mi ta kita bo permiso i bo no por pas'é pa bo yu, pasobra ya e Mentalmente a prepara ku e yu ta bai tuma su vergunning i e yu ta bai sigui kria su tata ku e plaka di taxi. Pasobra ta asina e kos ke bai pa dekadanan largu. Nos no por yega kambi'é di anochi pa mainta. I ta pida ei mi ta sinti ku Minister Ursula Arends no ta komprondiendo òf e no kier komprondé. Mi no sa kua di dos e ta, pero tin un reto einan. I ta purbando pa mira kon nos por yega na un desenlase pa nos por sali for di e reto ei. Mientras tanto mi no ta skuchando nada ainda di e reunion andando. Marco mi no sa si abo por a skucha algo, bo ta yendo señalnan, bo mes sa awendia tur kos ta bai via WhatsApp. Ke men mester di un di e sinko miembronan di taxi ku ta paden, ku tabata paden. Mi sa si nan por a skucha algo di kalke ministro of algo, pasobra bo mes sa ta un ministro bo mester pa manda bo un kop bisa bo e kos ta bayendo bon of e kos tranka. Pa nos kifo tambe por sa te kon leu e amor of kon fuerte e amor ta entre mep ku rais ke por wanta mal tempo pasobra tin ora e amornan por ta fragil no anto eri un chinchan un kos pap nos a kibra pero si amornan ta fuerte mane mi amigo dominicano aki ala ora e namora ta namora pa semper nan no ta bisa nan ta bisa ta koe mi homber aki kofun ho mi amigo chines Marco siña mi na na spañó abo sa abo di Peru na spañó nan ta bisa ora bo kasa nan ta bisa hasta que la muerte nos separe awel mi amigo kofun ho mi amigo chines di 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 koe negoshi atrobe di son di high performance El a siña mi, en ta bisa hasta que la muerte nos separe. E ta bisa hasta que la otra nos separe. Ke men, mi no sa kon fuerte e amor ta awoki entre mep ku rais, pero Marco, abo ku ta un experto di amor, por ta abo por tin un bon feeling. Kiko bo radar ta bisa bo? Kon e amor ei ta awe entre rais ku mep? Pasobra mi ta mira un mandament di señal, mandament di bom, raket, pasobra Tempo mi a namora Mili mi ta tir'é un flor. Pero parce dos na ki ta namorando otro pero ku kayon. Asina segun mi nos no ta namora. Na Boneiru so buchi bisa mi ku nan ta tira piedra riba otro ta asina nan ta namora. Pero na Aruba ta flor nos ta hiba of tira un piropo bo sa bis'é bo ta bunita etcetera. Ke men Marco splika mi kiko abo ta feel para pa foinan. No tin sonido. Sonido. Mi ta pendiente pa bo Marco, pasobra mi ta skuchando bo no tin sonido Marco. A check un rato si bo no tin sonido. Um, o así bo, bo sta dañando sonido di Marco pa mi tende kon e asunto aki ta bai nada, no tin nada. Swak si Alá por sali for di e e reto aki di sonido. A duna Alá e bon notisia ku e kuminda a yega kaba. Ta e transmishon tin ku kaba pa e por hañ'é. Pasobra bo bis'é bo sa dominikano ku hamber ta bira un kos ku ta sirbi. Ke men sta pendiente pa nos haña sonido. Awor si, Marco splika mi kiko bo ta sinti abo para pafó di e amor di Ursula ku Evelyn awe òf mep ku Rais. No? No, nos no tin nada ainda di e zonido. Nos ta pendiente pa nos por eh, corrigi e asunto aki di, di, di zonido. En pa asina nos por sigui eh, ke parti aki pa nos scucha for di Marco tambe ku ta para na e parti pafó di edificio di, di Conseho di Ministro, bestuurskantoor. Eh, pa duna nos un idea di kiko e ta scuchando, kiko ta. E e informashon ke ta di paden di kon kos ta bayendo. Si boso no por solushoné, yama Gleison paso. Si boso keda wak e mashin, e no zonido no ta bin. Ke men mester yama un hende ku si por regla e asuntu aki di e zonido di Marco. Nos haña audio for di unda Marco ta ku ta bestuurscollege pa asina nos tende di dje ki informashon e ta hañando for di paden. E den den Kokolishi tin un reunion cayente andando, un spoedministerraad y nos ta pendiente pa nos por haña un un briefing di parti di di Marco un tiki di kiko e situacion ta paden y si e tin informacion tambe di por ta ministernan of e coordinadornan di biaha ta los un ko bisa aha e kos ta kayente of e kos ta friu pa nos por sa di kiko ta pasando y kon nos por sali for di e e situacion aki di e impasse politico. Osea tin un impasse prome entre taxista y minister, e minister di transporte of e ministerio di transporte. Awe e problema cruza caminda y awor ke el a bira un problema politico entre mep cu Raiz ora cu Rocochon a publica cu e ta solidario, mep ta solidario cu e taxistanan ke mene ori Ursel keda su so kontra taxista. Dus mep a tuma un posishon pro taxista i ori mester disidí nos a sigui huntu òf esaki ta bira un problema. E no mester bira un problema, pero e por bira un problema. Ke mene nos lokual ne momento aki nos ta purba di antisipá un tiki, un tiki voorbarig pasobra no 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 por papia di un problema ainda, pero si nos mira e forma di manera bisa en bes di tira flor nos ta lansa raket. Anto ora bo manda raket politico bo ta comprende cu un raket ta bin bek y awor ki nos ta pendiente di ki e e mensahe cu mep lo manda bek na raiz despues di mira locual cu e mandatario encarga cu transporte publico a publica den su carta pero tambe den su press release den cual e ta e ta e ta papia un idioma toch bastante fuerte cu no por keda cla cune. Bo sa check Gleason? Sta pendiente pa nos haña nos korigí e e reto ku nos tin ki dan ku ku audio pasobra ta mas importante pa nos skucha ki rato di e desishon. Magina bo ku nos ta live ainda ora di desishon ta kla un tin audio ke men yama ken ku bos tin ku yama wak kiko ta solushoná e e reto ku nos tin awoki pa haña e sonido for di Marco pa nos skucha kiko ta pasando einan na bestuurskantoor. Ta eksaktamente sinku ora mas 33 minüt. Nos tin mas o menos sinku ora i mei di transmishon sigui tras di otro. Awe ta un enfoke ekstraordinario ke men nos ta bai un tiki mas largu i nos ta pendiente pa skucha e final di e transmishon pasobra e final lo ta na momento ku yega na un un solushon pa e problema ku tin ku e taksistanan. Taksistanan ta den un situashon di impasse, nan ta buskando pa haña sosten di parti gobièrnu den forma di revoká e desishon tuma pa e no drenta na bigor promé di sèptèmber, miéntras ku nan ta pidi pa nos bai mesa i nos por negoshá i mira na kiko nos por yega ku otro. Tanten ku no hasi esei, e situashon lo keda unu di impase pa kual LG. Smith Boulevard ta parsialmente será i nos nos tin ku mira ora den ki direkshon e situashon aki lo enkaminá, den ki direkshon e lo sigui. Ke men tin un reunion andando paden, e ta un reunion di konseho di ministro i a a akordá ku asina ke kaba. Ok, nos ta bai un rato na e parti komersial, no bai, keda bo ei mes, no bai niun kaminda, nos ta bai un rato na e parti komersial i nos ta regresá un djis bèk ku Marco for di bestuurskantoor. Speed konta mi paso abo lo tin un kantidat di propaganda pa pasa ainda ku no a pasa awe riba e enfoke maratóniko djawe djamars. Mientras tanto, Aruba, bo ke mehorá bo sirkulashon di sanger, funshon inmunológiko, metabolismo i redusí dolor di múskulo i inflamashon? Bo por tin eksperiensia úniko aki den bo kas mes ku Sub-Zero su First Edition Cold Plunge. E ta beginner friendly, bo por set up bo mes i enjoy esaki di biaha. Audio bay. A bira 5 or mas 40 minuto. Gente, mi ta pidi bo disculpa, nos a haña nos con un reto, un fallo chiquito kinan ke audio y nos a fixe mesora. Bo ta imagina bo cu despues di 5 ora y mei di transmision cu tur cos a cuminsa kenta den nos den nos sistema ke men nos ta back on. Si bo tin hende cu a cay afo cu bo sa, yama nan, bisa nan nos ta on back aki riba binticuater ora dot com hunto cu e Facebook di binticuater ora y e pagina di YouTube di binticuater ora dot com. Nos ta pendiente pa nos haña nos colega Marco Espinosa back. Nos ta conversando cu Marco, net mi ta spliké kon e situashon ta, of si si e tin un indikashon di kon e situashon ta paden den Konseho di Ministro, kaminda ku Raiz i mep ta na mesa ku otro pa yega na un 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 kibra e impase ku tin entre Raiz, ku ta gobièrnu tambe, i e taksistanan, i pa pa nos por trese partidonan huntu pa por reina pas bèk den nos sektor turístiko. Ke men nos ta pendiente pa nos haña. Nos colega Marco Espinosa for di e parlamento, bestuurskantoor, perdon, pa duna nos un update, actualisa nos di con e situacion ta, kico ta locual ke ta scuchando, kico ta pasando. M'a comprende, m'a caba e confirmacion di un minister cu ministerraad ta andando ainda. Ke men tin ministerraad, ministerraad ta andando, ke men nos ta pendiente pa sa kon kon largo mas e lo dura pa asina mira na kiko nos ta yega. Marco, mi no sa si bo ta skuchando algo, tin tin un desaroyonan, bo ta bo ta bo ta bo ta skuchando kalke señal for di paden, kalke un di koordinadornan por ta bisando algo? Patrick, nada, nada, nada. Silencio. Silencio total. Ta meskos ku e problema ku ta tin ku audio awor ei. Um, asina mes nos tabata aki na lokual ta pafó di e ofisinanan di sede di gobierno. Nos a pidi nos kolega Leo Herman tambe pa tira un bista patras pa wak si algun stul ta wòrdu tirá for di Konseho di Ministerat pa mira si kon e negosiashon ta bayendo ei. Si ta logra determiná ku Minister Ursula Arends ta konvensé Pa mira si e ta bai dobla den su maneho. Te ainda nada. Dus nos no mira ni huma, ni blanco, ni preto. Manera ora cu Vaticano ta bezig ta delibera pa un Santo Pontífice, den caso ei un Papa di Roma. Nada aki di locual ta e situacion silencio hermetico. Un rato pasa mi tabata purbando di inventarisa Cua ta tur e ministernan presente, Patrick? Y mi por a comprende y a caba, bon, djaluna nos tabata tin minister Rocco Chong den rueda di prensa, minister Endy Croes tabata na aeropuerto ayera pa despidi di e studiantenan, minister president Evelyn Wever Croes ya caba presente na Aruba, como tambe minister Ursell Arends cu tambe ta na Aruba y tambe mi bin comprende obviamente cu minister Dan Oduber tambe ta lo ta aki na riba nos isla, Patrick. Locual mi no tin confirma ta si Minister Xiomara Maduro y Minister Geoffrey Wever ta actualmente na Aruba of nan ta riba un staycation, dus No, no, por ta nan ta na Aruba, e tabata den pero reunion awey. kisas nan no ta trahando. Marco, Xiomara Maduro tabata den reunion Alright, e awe. ora ey, e ora ey, e ora ey ta Minister Geoffrey Wever so ahorita keda Patrick pa nos haya sa kiko ta kiko kuné, paso e tambe hopi biaha ta un di esunnan ku ta Tin cu sostene Minister Ursula Arends cu ta su partner den partido y si esey ta tumando lugar awe nos no sa pasobra nos a mira un ausencia di su parti, dus por ta e ta riba vakantie, riba un staycation of si e ta aki. Nos a mira así un par di comunicado di prensa recycle ta sali for di su inbox pero los di esey ta hopi silencio tambe di su banda mirando como titular di e cartera di economia cu la final awe ta sufriendo no solamente na aeropuerto pero aki den centro di ciudad locual ta e stagnacion di trafico ta pone cu tin basta basta preocupacion pero Patrick wak patras un rato Leo ta bezig ey. Laga nos keda pendiente pa Leo si nos por haña e parti patras Leo abo ta patras bo ta mira auto bo ta mira algo tin huma ruman tin algo pasobra bo ta bo ta den un silencio contami Leo papia cu mi. Dale. Ala, me das el pase a mi. Den momento aki sigur ta wak ku Minister Glenbert Croes a kaba di sali for di nos no sa si ta den reunion di Ministerraad, nos ta purba di wak si nos por haya algun komentario di Minister Glenbert Croes. Sigur Minister un Un felis tardi minister. Minister tabata ta den e reunion? Si, pero. Kon e reunion bai? No, el a bai hopi bon, pero no mi mes dor ku mi mester bai atende un urgensia tokante un permiso di un baby mi mester mi mester mi mester a bai, pero nan ta nan ta reuniendo. I pero te ku awor aki kon e reunion mes ta bayendo? Tin un tin un solushon pa e taksistanan? Ami ta kere ku si, ami ta kere ku si, pero atrobe ami no ta e minister di di transporte, mi ta kere ku Lo mester laga mi mi colega papia. Den e caso aki, sorry mi ta kita mas tempo di bo señor Minister Croes. Den e momentonan aki con Minister Ursell Arends mes ta tumando e reunion aki mirando cu e ta un reunion extraordinario pa asina ey pa por trece un solucion pa e taxistanan? Nos tur ta coleganan super sensato y nos ta defende interes di nos pais y y pa pa bienestar di nos tur. Ke men e ta un nos tur ta hendenan sensato ku ta ku ta traha hunto den teamwork pa yega na otro. Esei ke men trahando tur hunto señor Cruz, esei ke men ku tin posibilidat por kita e dos MB nan? No, ami de esei mi no ta drenta, esei ta e minister titular di transporte lo papia riba eseinan. Sigur, danki señor minister. Sigur, tabata minister Glenbert Croes cu a caba di sali cu urgencia pa atende un asunto. A puntr'e bos nan mes por a scucha con e reunion ta andando. El a splica cu e reunion ta andando manera cu mester ta. A puntr'ele na final, bos ta testigo, a puntr'ele con a para cu e dos MB nan. Esey ta significa cu por hala e dos MB nan atras, pero Manera bo men por a scucha tambe Patrick, Glenbert Croes mas cu claro no ta bay bisa nada, el a tira bek e bala den scochi di Minister Ursel Arends, dus na final manera cu mi por scucha, mi por saca afo ta, ta Minister Ursel Arends mes tin cu tuma e decision si e ta bay hala e dos MB nan si of no. Pero mientras tanto nos ta wak sigur cu señor Glenbert Croes tabata presente. Minister Rocco Chong ta presente, Minister Endy Croes ta presente, Minister Dangui Oduber tambe t'ey, mas cu claro Prome Minister Evelyn Wever Croes tambe ta presente. No nan a notifica nos cu Minister Xiomara tambe t'ey pero Esey ta algo cu nos no por confirma. Nos ta confirma locual cu nos por wak. E autonan cu tin para aki dennan di e parking lot di e ministernan. Y di otro banda tur cos ta sucediendo ay riba nan. E nos bisa e reunion, Benny mi no sa si bo kier haci un imagen. Ey riba nan tur cos ta pasando. Tin reunion andando, un reunion extraordinario den ministerraad hunto cu minister. Ursel Arends pa locual cu ta trata e dos MBnan cu e taxistanan ta bezig ta bringando for di ayer a caba e stacion cu ta andando y awe for di mainta mas cu claro nos ta hunto cu e taxistanan for di mainta riba pia keto bay nos ta bibi directo aki for di Cocolishi y un rato pasa Minister Glenbert Croes a sali y nos a haci e pregunta con e reunion ta andando, e ta notifica cu e reunion ta bayendo den un ambiente positivismo. Na final e pregunta esencial ta con ta bay para cu e dos MBN si ta bay tin un solucion si of no, Patrick. Y danki Leo pa e pase bek, mane bo ta bisa si ta bay bin solucion nos no sa Leo, nos ta den un barco aki y nos tur ta pendiente pa scucha kiko ta bay sosode, ban mira kiko kiko ta bay pasa einan, pero e ta un situacion fastioso e cu Glenbert Croes a sali Marco esey ke men cu E minister a por ta bayendo malo. Paso Glenbert Croes ta bisando e mester e mester sali urgente pa un permiso pa un baby. Pero bay unda? Na bo cas bo ta regle ti nan bo ta regle toch. Ta na bestuurskantoor bo tin cu regle, na bo oficina bo tin cu bo pen bo ta firma e permiso pa e baby. Pero mi ta comprende paki bo tin cu sali. Ke men Ku minister Glenbrook Cruz ta bai su kas of el a kaba of e ta kla, esei ke men ku mester por tin un solushon na kaminda. Pasobra kere mi Marco, si nan ta den un impase ku gobièrnu ta tambaleá, Glenbrook Cruz no ta sali. Dus ami ta haña e baimentu di Glenbrook Cruz ta un señal ku mester por tin huma blanko ku ta sali pronto. Exactamente Patrick y aunke Minister Glenbert Croes la hera cuminsa ta hera anuncia kico ta e decision bo bo por a ripara cu el a trompica riba su lenga y un rato ya esey bo tin cu check cu titular di di transporte en todo caso nos sigur ya caba bo ta haya un indicacion si Patrick cu ya caba probablemente den siguiente oranan nos of minuutnan nos ta hayando e final di locual ta bay ta Dos dia di akshon di protesta di e taksistanan ku speransa ku minister Ursula Arends a logra rekapasitá, a bin bèk den su tino, pasobra nan ta yam'é mentino i nos no sa e ora ei si awe e tino ei tabata bei, pero bo por mira el a pone nos isla na un parti basta fastioso. Mi a sali for di aeropuerto i Patrick por a mira tráfiko tur kaminda. So ora ku bo a sera e rotonde di aeropuerto bo a mira un di e weakest pointnan di entre otro di e Green Corridor i Watty Vos Boulevard, LG Smith Boulevard, e ora ei e trafiko no por a sigui i inmediatamente e ora ei lokual ta e otro adernan di trafiko entre otro e kaminda di Kibaima pa bai Sasaki tambe a pega contundentemente y cambe locual ta e verlenging di Caya Betico Croes completamente pega di trafico ora cu a cera e rotonde di aeropuerto y a causa sigur un stagnacion basta grandi y afortunadamente cu a logra habri esaki net prome cu ora di. spitsuur ban yama asina aki ora ku diferente wardanan ta kambia i bo ta mira ku e ora ei esaki tòg a duna su alivio na e tráfiko. Pero pa lokual ta aki Eltje Smith Boulevard ketu bai sera i manera bo ta mirando ei Patrick e situashon aki di lokual kisas atrobe un close call pa lokual ta e koalishon di mep Raiz. Nos por sigur pensa riba otro situashonnan similar ku a yega di desenkadená, entre otro ora ku tabata trata e Eagle LNG, e matrimonio di mesun sekso sigur tabata un di esnan ku a pone hopi preshon riba e koalishon, tiramenti palabra entre e parlamentarionan ki ora ta yama reunion. De presidente di parlamento tambe ta laga sa ku e tin ku wak den su agenda ki ora tin tempo yama reunionnan ekstraordinario na sede di mep awe. E drama, e show tabata hopi mas diferente. El a envolví henter nos isla den un situacion basta precario pa locual ta e situacion di trafico como tambe nos turismo. Osea bo por a mira na aeropuerto men e turistanan mester a paga e prijs di mas caro di hiba un experiencianan mes amargo, mester a carga nan maleta show, maletanan di bintitres kilo. Dos, tres, carry on, muchanan ku nan maleta, por a wak hóbennan ta karga nan maletanan tambe, pa asina aki nan por yega nan destino final, kana bai te direkshon di e krusada di aeropuerto te ku banda di Price Mart. Imagina bo ku esei tabata situashon ku turistanan mester a pasa den, den pleno kalor, den pleno solo di atardi, mèrdia, ku bo tabata sinti hopi hopi kalor, e turistanan tabata gewoon kana bai te Wayaca unda nan por a buska nan autonan di hür. Danki Dios, afortunadamente na e intervencion di e Alto Comisario interino cu a pone cu e taxistanan toch a logra di convence nan di stop e accion cu tabata tin na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix y manera bo mi a menciona Patrick, locual ta parti di Minister Rocco Chong cu a activa locual ta e Mobiele Eenheid Riot Team cu a bay riba un standby eynan pa si en caso cu cos a bay fo'i man y ora y mesora nan lo a trade up. Cu afortunadamente no tabata necesario pa tuma lugar, pero bo por a mira atrobe un close call, di locual tabata un situacion di crisis y ban wak awo, pasobra it ain't over until the fat lady sings, entonces nos no sa ainda, pero ya caba si bo tin un indicacion cu Minister Glenbert Croes saliendo for di e Conseho di Minister ta duna bo caba un indicacion cu e cos lo ta bezig ta calmando bek, aunke nos no sa, di biaha bo ta bisa, bo sa. Ora ku barko sink, e proménan ku ta sali ta e djakanan. Nos no sa si esei ta un situashon tambe ku ya kaba e hendenan ta kuminsá hui, pasobra si situashon ta asina serio ora ku kisas e mes no por aportá na e situashon. Entonces e situashon ta volátil, e por bai ambos banda di lokual ta e situashon. Entonces nos ta keda warda aki na bestuurskantoor pa mira ki ora. I kon nan lo anunsiá lokual ta bai ta e siguiente pasonan si i si ta bai sigui ku e akshon aki te ora ku haña un desishon di Konseho di Minister. Kon nan ta bai hasi esaki? Atraves di un WhatsApp, atraves di un yamada. Ayera nan a manda un kordinador, sekretario di Minister Ursula Arends bin abou na porta duna Linda Orman un karta i asina aki tambe nos ta wak nan ta bezig ta reuniendo. Bou e afdak di bestuurskantoor pasobra ainda no a haña ningun señal kiko ta bai ta e siguiente pasonan y desishon di e reunion ekstraordinario di Konseho di Minister. Silensio total keto bai, los di lokual Minister Glenbert Croes a menshoná na nos den eksklusivo aki na bestuurskantoor. Nos kolega Leo Geerman ku e reunion ta kanando bon y ku ta mira un situashon pronto. Ban mira si esei ta bai ta e kaso, ban mira kon y ken lo duna kara Na e taxistanan ku ta aki keto bai ya praktikamente ocho ora para pafó di bestuurskantoor pendiente di un resultado positivo ku speransa ku awe ya lo ta e ultimo dia di akshon. Si no Patrick mi ta kere ku mañana nan ta bin bek òf nan ta bin bek i nan ta bai hasi otro tipo di akshonnan pero ban mira ban mira ku awe nos ta haña e final. Di e dos dianan di akshon aki ku por a spera ku ora ku Minister Ursula Arends a anunsiá e maneho abruptamente dia un di augustus ku el a manda un komunikado, el a kai di un baño di awa friu, un puñal tras di lomba di varios taksistanan, esei nan hopi di e taksistanan a vosiferá ku nan tabata konfia ku nada di esaki lo a tuma lugar, pero di un manera otro esaki a sosodé tòg. Linda Orman a kompartí. Cinco screenshots di diferente biaha cu el a yega y manda emails na Minister Ursula Arends y varios biaha el a pidi pa reunion, pa reunion, pa reunion y aparentemente Minister ta tin un problema cu su inbox, e no a haya e emailnan aki of e no a lesa nan te cu un par di ora of dia prome cu a yama e reunion na e tereno di ex Bushiri Hotel ora cu e ora el a core reply cu dia dieseis Den rond di kinsena di augustus lo a duna nan un chens pa reuni, pero obviamente esey e taxistanan no ta bay warda pa esaki. Nan a pidi pa please reuni lo mas pronto cu ta posibel, revoca tur e medidanan y esey a tuma lugar pues a pendiente pa mira un resultado. Tog a duna oido pa reuni awe, pasobra prome instante ayera merdia ora cu Linda Orman a sali pafo Di bestuurskantoor el a haña sa ku e minister bis'é ku e ta invit'é pa un reunion djaranson djes or. Sin embargo esei no tabata sufisiente, e taksistanan tabata hopi rabiá pa asina aki tambe nan skucha di e mandatario i na final nan ta urgi minister president i esei ta lokual nos a bin ta atendiendo ayer i awe, foral awe ora ku nos entrevistá e hendenan ku nan no ta kier deal mas ku minister Ursula Arends, esei Linda Orma tambe a splika ayera. Ku minister Ursula Arends pa nan, pa e taksistanan ta politikamente morto i nan tabata kier a deal ku e lider di lokual ta e koalishon aki, e minister president Evelyn Wever-Croes. Nan tabata sinti ku nan a wòrdu defraudá dor di e konfiansa di minister Ursula Arends. Algun kampañador i simpatisante di minister Arends mes tabata aki presente i nan a haya ku esaki no tabata Na su debido momento con e tabata expresa na e taxistanan a traves di comunicadonan di prensa, a traves di postnan riba medianan social cu no tabata al caso y no a yuda basha awa den biña. Pues awe nos ta keto bay, ya caba un transmision maratonico di Enfoke, ta practicamente dos minuut prome cu seis or y nos ta aki keto bay na pia aki wardando pa mira kico ta bay ta e resultado di un reunion extraordinario di Conseho di Minister pa mira si e decision final ta cay cu ta suspende e medidanan aki cu Minister Ursula Arends a anuncia cu lo trenta na vigor per 1 augustus y cu pues ta bay tin consecuencianan basta fuerte pa e taxistanan Si nan no cumpli cu e medidanan di entre otro aumenta e rijnan di stoel, ta papia di trek in vergunning, ta papia di suspende algun minuut, perdon, algun luna hasta si en caso cu nan no cumpli cu e reglanan aki. Patrick, pues sigur situacion basta fastioso cu e taxistanan a haya nan mes ta pasa den dje, no mester a warda asina hopi, pero ya, esaki ta e consecuencianan pues cu ora cu bo no tin dialogo den bo maneho, Ku e ora ei bo ta haña un situashonnan di frikshon ku ta desenkadená den akshonnan, protesta, welga i manifestashonnan. Uno di e un di e mas grandi ku nos sigur nos a yega di wak den e último añanan i sigur pa lokual ta Gabinete Wever-Croes un i dos, Patrick. Ban mira kiko di pasa Marco, nos ta keda pendiente pa dentro di poco nos ta bek si cabo pasobra abo ta e centro di atencion awor mientras cu Leo tene parti patras pa mira si e ministernan ta sali of si tin movecion y a caba e prome minister a bandona e reunion di conseho di ministro cu ta minister Glenbert Croes y abo na e parti dilanti pa mustra nos kiko e situacion ta di e Reunion di Conseho di Ministro, riba e pantaya bo ta mira e un imagen for di e porta patras, e parkeerplaats di di de caso ki ministerraad, e nan e ministernan ta sali, pero nos ta pendiente pa mira kiko ta bai sali for di e parti ei y tambe Mira kon nos ta haña komentario di e ministernan pero tambe di e taksistanan despues ku bin un desishon. Ke men mi no sa kon largo esaki lo dura, obviamente nos a opta pa keda pendiente ku e taksistanan i ku e pueblo, nos a ripará ku nos kobertura ta konta ku un siguimentu, un sintonia hopi grandi, hopi hende ta pendiente. Ban mira te cuanto mas nos ta wanta, pasobra di berdad nos tin seis ora di transmision continuo um, for di Jesus or di merdia cu Enfoke a cuminsa awe, ainda nos ta live aki treciendo bo e cobertura di e impasse ku a presentá na Aruba awe pa nos sektor di taksinan. I e ta un sektor importante, klaro, ta parti di nos turismo, pero ku un dado momento e impasse a kousa ku taksinan a blòkia dilanti Konseho di Ministro di Bestuurskantoor pues riba LG. Smith Boulevard. Dado momento esei no a yuda, taksinan a disidí ora bai aeropuerto di Aruba y eynan a blokia e entrada pa trafico pa nos aeropuerto a trece hopi problema y mester reconoce den e parti aki e alto comisario suplente señor Robert Candelaria a bay su mes na e sitio y a bay papia cu e taxistanan y el a logra convence nan pa trece nan bestuurskantoor como un condicion pa e reunion cu Conseho di Ministro of cu Minister President hunto cu Minister Xiomara Maduro, hunto cu Minister Dangui Oduber, cu e taxistanan, nan a bay di acuerdo, nan a coopera, nan a habri caminda bek, algun taxista a keda aeropuerto, otronan a dicidi di compaña e delegacion na bestuurskantoor, caminda nan ta n'e momento aki ainda, e caminda ta cera, e reunion cu Conseho di Ministro, cu Ministernan pues a tuma Masha kortiku no tuma largu i su tras a sigui un reunion urgente di Konseho di Minister i esei ta bai ta ta tumando lugá i na kualkier momento lo por bin un un desishon di kiko ta bai sali afó. Sea ku Minister Ursell Arends ta bai dobla, manera ta bisa. Den idioma di kaya, un tiki bruto, pero si si e ta bai dobla, es decir, e ta hala atras su desishon manera e taksistanan a pidié, revoká, òf e ta keda para riba esei, anto e ora mep tin ku tuma un desishon unda nan ta bai para. Paso awoki e problema òf e reto ta kon e partidonan polítiko ta bai enfrentá e taksistanan. Bo por bisa mi ta Dal bai manera ku mi ke i asina e ta bai tambe ta manda òf un dado momento bo por tambe bisa bo sa kiko hermano mi no ta di akuerdo ku bo maneho mi no ta apoyá bo den e desishon aki i ora mi ta mi ta trèk terug mi ta sali i mi ta mi no ta mi no ta bai mi no ta para ku bo den esei e ta un opshon. Mester disidí kiko kua opshon e e e e e direkshon mep ta bai pasobra aki ta un diskushon entre mep ku rais. Nan dos tin ku disidí kiko ta bai sosodé. Pasobra mester bisa Teo si ku nan ta live i ei tras nos por mira nos kolega Benny Lee ta pendiente ku su kamera. Awoki nos ta na bo abo na kas un bista di e parkeerplaats di di ministerraad pa bo mira si nos Hunto cu nos, si tin calke ministro ta purba scapa sin duna comentario of algo, y na e otro banda, e otro imagen ta locual ta sucediendo na bestuurskantoor, ese taxistanan sinta pafo di bestuurskantoor wardando e decision di Conseho di Minister. Un reunion urgente di Conseho di Minister cu tin bastante rato caba andando y cu ainda no por yega na un solushon, na un un desishon. Pasobra esei ta lokual ku henter komunidat ta sperando i i i i i mester yega na e momentonan aki un solushon, mester bin un solushon na interes di nos turismo i esei no no nos no bai tarda mucho mas. Ke men dado momento un dado momento mester yega na un un desenlase, un final i einan Toña ta puntra mi kiko kiko mi ta skuchando pero no nos no ta paden pero nos tin orea paden si kere mi i e orea no ta no ta kontestando mucho i i nan ta bisando ku lo yega na un na un desishon si. Nos tambe ta kere esei. Nos por laga e pais ki ku taksistanan para na aeropuerto òf LG Smith Boulevard blokeá pasobra tin un minister ku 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 den su terkedat ta para riba ku it's my way or the highway. Ke men nos no ta bisa ku e minister no tin rason pero e forma mi ke men Ban mesa, ban dialogá i ora i mira si nos ta yega na algu. Nos ta spera, sinseramente di mi kurason, mi ta spera ku nos por yega na un solushon kaminda tur hende ta kontentu òf ku mayoria ta kontentu. Hopi biaha ta difísil pa tur hende keda kontentu, pero por lo ménos si nos por yega na algu ku e por lo ménos Aruba ta sali ganá. Esei pa mi ta importante, pasobra sea bo ta avp, bo ta mep, bo ta bo ta Raiz, òf bo ta kualkier Bo ta bo tin preferencia politico pa ken cu abo ke, hecho ta cu nos tur ta biba riba pida baranca aki, nos tur ta Aruba y na final politica bay of bin ta di turismo nos ta biba y nos mester cuida nos pan. Turismo ta nos pan, aeropuerto ta nos cash register. E cash register di nos economia ta nos aeropuerto y como tal nos tin cu keda traha duro pa nos cuid'é y pa nos garantisa cu e ta bay keda crece y e ta bay bira algo hopi grandi pa nos tur, pa nos tur cu ta biba y depende di dje. Leo, mi ta mira movecion atras, conta mi kico ta sosodiendo, kico bo por conta nos, Leo? Sí, nos ta biba directo aki, nos ta wak sigur Minister Dangui Oduber ta saliendo. Esey ta significa cu e reunion di Ministerraad lo a termina. Nos ta e purba tog di wak si nos por haya Minister Dangui Oduber pa nos combersa cune pa asina ey pa nos por wak si con e reunion aki bay y si tin un impasse, si a bin un solucion. Nos ta e purba si nos por tog combersa. Ku Minister Dangui Oduber ku ta n'e banda aki o asi nos por kombersá ku Minister Dangui Oduber. Minister, un felis tardi. Kon a bai ku reunion, Minister? Bon tardi, bon tardi. Nos a tin un bon reunion ku e grupo di taksistanan. Nos a reuní ku segun mi ta shete di e representantenan ku ta representá henter e taksistanan ku ta den manifestashon. Sigur nos tin komprenshon pa ku e preokupashon di e taksistanan. E preocupacionnan aki naturalmente a wordo expresa awe door di manifestacion na aeropuerto cual nos a informa e grupo tambe di e preocupacion cu nos tin pa cu nos turismo, nos unico pilar economico y nos ke evita escalacion, nos ke evita cu tipo di accionnan aki lo keda tuma lugar cu ta perhudica no solamente e taxistanan pero tambe nos unico pilar economico y a base di e preocupacion cu nos tin como Ministerio di Turismo y hunto cu Prome Minister nos a yama e grupo di cu ta representa gran parti di e taxistanan pa un reunion. E reunion a bay hopi bon, nos a compronde nan preocupacionnan hopi mas miho, pasobra esaki ta un maneho nobo cu a wordo anuncia cu no a wordo trata den Conseho di Minister, ke men nos tampoco tabatin tur e informacion y a base di e reunion aki nos a compronde e preocupacionnan hopi mas miho y ta pesey tambe nos a yama un reunion cu Conseho di Minister hunto cu coleganan di Partido Raiz, Minister Arends y tambe Minister Wever, pa asina nos scucha di banda di Minister Arends kico tabata su argumentonan, kico tabata su motivacionnan pa bin cu e maneho aki y nos a palabra cu aki rato e lo bay duna un conferencia di prensa, el a bisa e ta habri pa dialogo, el a invita e grupo pa otro siman segun mi pa sigui na mesa y nos peticion na e grupo di Taxistanan ta pa ban purba sinta na mesa hunto cu of cu e minister Arends den e caso aki pa wak si nos por yega na un solucion pa evita escalacion cu ta perhudica no solamente manera bo bisa e taxistanan pero tambe nos turismo y nos economia y na final di dia nos tur ta biba di turismo y nos ta spera cu nos por evita e escalacion y yega na un palabracion concreto pa evita escalacion. Minister, den otro palabra, minister, locual cu reunion a caba di termina, seria significa cu e decision di e dos MB no ta keda riba mesa? Bon, esey aki rato minister Arends lo elabora riba esaki, pasobra nos a informa e taxistanan tambe esaki ta un decision cu ta recarda e minister di transporte, cu ningun otro minister por dicidi riba su maneho. Nos a expresa e preocupacionnan si cu nos tin como Conseho di Minister, como e otro minister, y nos ta spera cu esakinan lo wordo atendi Debidamente pa e minister en cuestion. Aki rato e lo bay yama un conferencia di prensa tambe. Minister ta na altura si cu si e decision keda mester cos, mayan tin posibilidad cu e situacion ta sigui, no? No, nos ta consciente di e escalacion di e situacion y nos ta spera cu sano huicio prevalece y cu e taxistanan tambe por compronde e mensahe cu lo wordo transmiti pa minister Arends aki rato. Minister, danki. Sigur esei tabata Minister Dangui Oduber ku tin e kartera di Turismo i tambe di Salud Públiko. Bos ta mes por a skucha ku e reunion a bai bon ambiente. A hasi el e pregunta, mesun pregunta ku a hasi Minister Glenbert Croes tokante di e dos MB nan ei, mesun kos a hasi e pregunta Minister Dangui Oduber. I mas ku klaro akinan ta tin Xiomara, pero Xiomara, mi no sa si Minister Xiomara kier duna algun komentario, pero manera bo sta wak Minister Xiomara a pasa nos tras i no kier a duna un komentario. Esei ta signifiká ku e reunion a terminá. A ser bisá, Minister Dangui Oduber a bisa ku aki rato lo tin un konferensia di prensa di Minister di Transporte ku ta Minister Ursell Arends. Dus lo solo keda pendiente kiko ta e solushon ku a bini na mesa. Pero si nos por skucha Minister Dangui Oduber i a bis'é tambe ku si no bin un solushon aki rato esei ta signifiká ku mañan e ora ei lo tin welga un bia mas. A base di su contesta ta mustra cu nada no a cambia, pero laga nos ban scucha aki rato e conferencia di prensa di Minister Ursula Arends cu lo bay duna aki rato. Y awor aki uno pa uno ministernan ta cuminsa sali, Minister Roque Chong ta e di dos minister cu a sali cu no a duna ningun reaccion. Y awor aki ta Minister Dangui Oduber cu si a para y duna nos e reaccion. Minister Xiomara Maduro tambe ta e otro minister cu a sali y locual cu a keda e ora ey paden lo ta Minister Endy Croes y Minister Prome Minister di Aruba cu ta Minister Evelyn Wever-Croes. Nos por a scucha Dangui cu a bisa cu Minister Geoffrey Wever tambe ta presente cu tin e cartera di economia. Dus aki rato nos ta purba di haya tur e reaccion di una bes cu nan sali ta mustra cu ningun di e ministernan no ta bay duna ningun contesta di locual cu nos kier scucha. Nan tur ta lagando e contesta pa aki rato pa Minister Ursel Arends duna den su conferencia di prensa. Dus, mientras tanto nos ta keda aki nana, nos no ta bay ningun caminda. Un otro, pa un of otro, nos lo drenta bek mesora pa asina duna pueblo di Aruba e informacion y mas cu claro e taxistanan cu ta sigui nos for di mainta te cu awor aki. Yo danki Leo pa bo cobertura pa parti patras nos a scucha minister Dangui Oduber bisa algo obviamente minister no ta bay den detaye bo ta sinti tambe cu esey no ta su cartera pues e no ta bay den detaye di kico ta bay Kiko ta e desishon? E ta papia di e ta spera ku sano huisio prevalesé na tur dos banda, pero e ta bisa ku minister ta habrí pa diálogo i ku lo sigui mas diálogo. Esei ke men Marco ku nos no tin un solushon ainda. Si mi si mi por destilá loke mi ta skucha di minister Dangui Oduber ku ta mas bien e ta bai bek mesa ku e e taksistanan i e no ta bai kambia di su desishon òf e MB-nan ku e tin imponé. Anto e ora mi tin miedu ku e ora nos no ta bai tin un happy ending, si nos por usa e palabra na ingles. Patrick, locual Minister President Evelyn Wever-Croes hoop ta hopi bon den dje ta cumpra tempo y kisas esey e ta purbando di haci, cumpra mas tempo pa mira con por sali afo di e impasse aki. Mientras tanto ya caba a tira un bista den locual ta e parti di e sala di prensa y ta mira cu e luznan paden a ta cendi pa locual ta e sala mes, a lati un potret y nan pa pone. Como tambe es e locual ta e lobby unda bo ta drenta e sala di prensa, luznan ta paga si no a mira mucho movecion los di locual ta e meun sala unda e cateter ta y asina aki tambe ya caba nos ta mira si pendiente pa wak pasobra hopi pia ora nan bisa cu nan ta haci un rueda di prensa nan ta opta pa haci un statement graba cu despues medionan di comunicacion ta haya esakinan den nan inbox pues como app pa di Coordinador di minister te con leu nan no sa di nada. Nan ta mane nan ta meskos ku minister president mi no sa. Dus ban wak kiko ta bai ta e kon minister Ursula Arends lo anuncia na ki solucion a logra yega y mane bo kai menciona Patrick si a yega na un solucion even mes anto aki pafo di locual ta parti Di bestuurskantoor ningun hende sa nada si no tabata pa Leo y nos di 24 dot com cu nos colega Benny Lee cu ta patras di e salida di e parkeerplaats di Venestraat nos lo tabata completamente den oscuridad y nos lo no tabata sa kico ta kico locual ta sucediendo di locual ta e parti final di e reunion extraordinario di Conseho di Minister. Pues Patrick sigur Aki tur hende ta pendiente pa wak si nan ta bai haña un WhatsApp, un Telegram, si nan ta bai haña un un post riba Facebook, si nan ta bai haña un karta, si nan ta bai haña un avion ta bai pasa ku un pankarta ta bisa nan kiko ta e señal di òf e desishon si Minister Ursula Arends a dobla òf a keda firme riba su posishon. Pero ya kaba bo ta hañando indikashon, Eric Patrick, manera bo mester menshoná, mi a bisa bo, no ta kla te ora ku bo haña tende. For di e minister mes kiko ta bai ta e siguiente pasonan y bo ta mira duidelijk cu di nan banda mep ta laba man y ta lag'e den man di minister Ursula Arends pa e mes anuncia kiko e ta bai haci y kiko ta su punto di bista. Wak si esey kisas lo trece mas trankilidad riba nos cayanan of e lo end up ta bira den un escalacion mas ainda. Di locual nos a mira awe den transcurso di dia. Patrick, ta seis ora y dieseis di atardi, solo ta bahando aki dilanti di bestuurskantoor poco poco. Nos ta pendiente pa scucha no solamente di señora Linda Orman, òf di señor Ronnie Gomez òf Javier Harms ora asina ku nan wòrdu komuniká kiko ta bai ta e desishon di Konseho di Minister ofishalmente i tambe mira kiko ta bai ta nan reakshon pasobra esei tambe ta un parti di lokual nos ke skucha mesora nan reakshon. Si ta bai hasi un rueda di prensa ayera mi tabata den rueda di prensa di Minister Rocco Chong i bo por a skucha ku konstantemente. Mi kier a haña un reakshon di Minister Andy. Minister un felis tardi. Minister kon e reunion a bai den Ministerat? No bueno, manera mi a bisa semper ku mi reakshonnan mi ta duna na Telaruba ku Top 25. Dus riba e reakshon aki boso skuch'é mas ora na Telaruba i Top 25. Minister, ku tur respet, e no ta pa nos pa bintikuater ora, sino pa e taksistanan ku tin taksi tin taksistanan akinan ku kier skucha kon e reunion a bai. E no ta pa nos bintikuater ora òf Telaruba, e ta pa e taksistanan ku ta para akinan, minister. Nos ke sa kon el a bai, si e taksistanan ta sigui e reunion aki, nan ke sa si tin un solushon pa nan. Tin un persona ku ta esun enkargá pa duna informashon, pero informashon ku ami ta duna semper ta na Top 95 ku Telaruba pa tur e taksistanan tambe. Thank you. Mi ta kontento ku sigur tin un algun taksista ta akinan presente ku por a skucha e minister Andy Croes duna su reakshon ku e no kier duna ningun reakshon na nos persona di bintikuater ora. No ta nos minister ku tur respet, ku tur respet minister, no ta pa nos e ta, nos ta hasiendo e trabou aki Pa e taxistanan, i ta p'esei m'a bisa minister ku tur respet, no hasiel e pa mi, no hasiel pa bintikuater ora ni pa Telearuba, hasiel e pa e taxistanan ku ta pará tambe huntu ku nos pa asina ei por skucha kon e reunion a bai i manera pueblo mes por ripará e kontesta m'a puru di buskele, su kontesta tabata ku e no ta duna nos ningun kara, pero ta lubidando ku. Ta e taxistanan ta esun cu e ta laga na caya. Dus laga nos haci e pase bek sigur pa nos colega Marco of Patrick. Danki Leo bek un rato for di e parti patras di Conseho di Ministro. Nos a keda pendiente Leo, pasobra ainda falta mas. Segun mi bo tin Minister President, señor Evelyn Wever Croes, pero tambe bo tin Den e kaso aki bo tin ministernan di rais ku ta supose ta den ke men nos tin mas komentario pa haña dentro di poko i amigo Leo no kibra bo kabes ku minister Andy Croes keremi ni abo ni Marco ni ami i sigur ala no ta bai keda sin drumi awe nochi pasobra Andy Croes no ke duna un komentario na bintikuater ora. Ba bis'é masha bon si Leo. Un ta ba bintikuater ora e komentario ta paso Leo Geerman un ta stuur taxi, Marco Espinosa un ta stuur taxi. Ta pa e taxistanan ku ta ifo pendiente, pero asina señor Andy Croes a demostrá su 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 arogansia pero tambe su childish. Mi ke men Aruba ta riba bou awe un aeropuerto kasi será pa motibu di tráfiko stanká. Anto un ministro di enseñansa ku ta sali bisa mi ta papia ku solamente na top 25 ku ta di su ruman anto of mi ta papia na Telaruba. Well, guess what? Na niun niun di dos no tei pa bo. Pasobra si bo tabata asina bon ministro i Telaruba ta traha asina bon i top 95 tabatin trahadó den dienst pasobra no ta paga niun, anto e ori lo nan ta ta para afó pa bo pa entrevista bo, pero bo tin ku lidia ku nos mes pasobra Tur kaminda ta bintikuater ora ta presente pasobra nos ta e prome den notisia i nos semper ta ku e pueblo, e pueblo ta ku nos tambe i nos ta keda pendiente p'esei. Ke menda nos ta bai kibra kabes un rato ku e minister Andy Croes. Marco konta mi, abo di parti dilanti ainda mi ta mira e kos ta manera un status quo. Patrick, asina pues, mi no sa si Edmund Croes tabata transmitiendo, mi no wak ningun dia ku tabata aki na bestuurskantoor ta transmiti manera antes ku e tabata hasta bisa Tico pa wanta duro, wanta duro, pero nada ki nan, mi no ta mira niun hende bentana flur tampoco, pero en todo caso laga nos no bai duna mucho atencion na locual ta expresionnan di e minister Andy Croes, pero atrobe. Nos ta pendiente, ora pa rato pasá mi kore bai wak tambe den lokual ta e sala di prensa, nada ainda, ningun moveshon pa lokual ta un rueda di prensa. No sa si nan ta bai hasi awoki, rato pasá mi tabata remarká bo ku e un di e puntonan ora ku tabata tin un rueda di prensa di Minister Rocco Chong, bo por a skucha tur e taksistanan pará pafó aki ta bu Minister Ursula Arends durante ku Minister Rocco Chong tabata duna su rueda di prensa djaluna mainta djesor. No sa si Minister Ursula Arends lo tribi di hasi un rueda di prensa den e sala di prensa aki mes of e lo hasi el of e lo graba un statement den su oficina den Cocolishi den e. tres piso. Dus nos no sa si esei ta bai hasi, anto despues nos lo hañ'é den nos inbox pa nos pasa. Mi ta kere ku hopi biaha esei, hopi biaha ministernan ta hasi ora ku nan no ta durf di kontestá preguntanan di lokual ta medionan di komunikashon ku sigur ta hopi skèrpi riba lokual ta su maneho. Pasobra ya kaba e koki nos por a mir'é ta bin asina ku un di augustus el a manda e komunikadonan di prensa, e dos komunikadonan ku a drenta komo un bòm den nos inbox i ku sigur a hala atencion y a pone hopi taxista rabia riba locual ta un maneho abrupto cu el a anuncia y cu nan a exigi mesora pa revoca. Y a cabo ta ta mira cu esaki ta bay desencadena den un situacion di un problema, di un impasse y claro, sorpresa ta ta cu bo no lo a verwacht cu e situacion lo a bay over asina ni bloke caminda y bloke entrada di aeropuerto y esaki sigur ta algo cu por a wordo evita pero atrobe Pa e terkedat di e lokual ta e mandatarionan pa defendé nan maneho, ta lokual bo ta sinta ta wak awoki ta e konsekuensianan di esaki. Dus pendiente hamas tambe Patrick pa mira kiko ta e desishon. Aki pará pafó di bestuurskantoor taksistanan tambe ta pendiente di haña un señal paso ministernan a anunsiá pafó ei. Nos ta pendiente pa skuch'el i atraves di 24 ora dot com ku ta presente aki live kontinuamente siguiendo e situashon aki di e reunionnan di e taksistanan pa mira wak kon ta bai sigui i kon ta bai kaba si awe ta yega un fin na e akshon di protesta òf esaki ta kontinua pa un di tres dia. Ban wak kiko E sano huisio di Minister Tino lo ta den e siguiente minuutnan pendiente pa haña mas di lokual ta e detayenan. Ta wak ku ya kaba señor Harms bezig ta papiando aya banda ku algun taksista, dus nos no sa si a yega na un desishon kaba òf si ta bai sigui ku e akshon di protesta aki. Dus nos ta keda pendiente pa mira wak kon esaki ta bai desaroyá, kon nan lo haña e desishon aki. Nos bai yega serka di señor Harms pa wak si nos por haña algun palabra di su banda tambe. Nos ta wak señora Linda Orman bou af. Minister ta saliendo caba, nan ta pidi pidi cu Minister Ursula nos lo anuncia algo den rueda di prensa, pero a nos en prensa no hay ni invitacion, nos no sa nada. No, nos no hay nada tampoco. Nos ta en espera di cualkier novedad, cualkier noticia, sea bon of malo, pero no tin nada, no tin nada ainda. Nos sa mescos cu bo sa y por ta bo sa mas cu nos tambe, ke men nos no sa nada, nada, nada. Un silencio total aki. Patrick, dus nos ta pendiente pa mira. Mi ta wak señora Linda Orma ta pará bou afdak, pero Theo, nos tin ku bai, nos tin ku bai serka señora Linda Orma. Dus bo tin ku karga e tripod i bin aki. Ta bai purba di yega serka na Linda, paso aktualmente nos ta purba di haña un señal di dje òf. Nos ta pendiente pa nos haña un komentario di señora Linda Orman, e ta e un di e voseronan di e taksistanan, tambe ta miembro òf dirigente di un organisashon di taksi, un taksi bond, i nos ta mira ku Marco ta purbando pa haña un komentario di dje. Laga nos bai bèk. Boso no haya nada ainda? Dal bai Marco. Pat, Patrick, sí, nos ta kinan ku señora Linda Orman, ku ta lider di lokual ta e diferente taxinan ku ta aki presente. Señora Orman di bo banda, konta nos e kiko ta lokual boso a tende. Un rato pasá nan a bin puntra boso algu? Sí, nan a puntra nos si nos tur shete ta aki da ainda. E ora mi a bisa nan sí, e ora mi a yama bo pasobra tin un par ku a bai kome na e mall einan. I e ora mi di ku nan ku sí. Nos a geef door na e polis ku sí nos ta kinan. Bo no sa kiko nan kier. No sa pakiko nan a puntra i kiko ta e motibo i kiko ta si ta nos tin ku haña un kontesta bèk òf no, mi sa nos ta wardando. Si boso ta bai paden pa sigui. Ban wak kiko ta bai sucede. Mi no sa ainda kiko ta bai pasa. No a deliberá sin ningun manera kon lo a anunsiá boso e desishon na promé instante, si ta atraves di un whatsapp òf nan lo bin duna boso. Eigenlijk e tin mi number di telefon i di Ronnie. Ke men si. Pero nada no a drenta ainda? Nada no a drenta ainda, gewoon esun paden a bin puntra si nos tur shete ta kinan. Minister di Turismo a menshoná saliendo for di reunion di Ministerraad ku e ta kere ku sano huisio tin ku prevalesé. Korekto. Esei ta prevalesiendo? Sano huisio i i chèns pa deliberá òf negoshá. No pone bo will power sin ku a tende mi nos banda di di bedaya. Ke men kombersashon, komo ta bisa deal, negosha, negosha ta e sistema pa bo yega na un punto ku tur dos banda ta satisfecho. No impone bo kier sin skucha mi problema. Nos deliberando den nos dos, nos por yega na un solushon. Nos ta ofresé e e solushon òf un para un momento di di pa bisa nos por keda pará un momento, fris tur kos, laga nos sinta na mesa papia, anto e ora ei nos ta bin na un desishon. Pero Orman, kiko ta kere ku ta bai tuma lugar awor aki? Pasobra ya kaba nos por a skucha di señor Dangui Dubert. Cu entre otro e ta menciona riba locual ta e tema di cu ya Minister Ursula Arends mes tin cu anuncia e locual ta bay ta e decision cu a tuma, pero ta duna bo un idea cu e no ta bay haci. Tin cu tuma pasobra ta na wak el a tum'e riba su mes e no a haci e no a haci un conversacion e no a haci un reunion e no a haci nada el a tuma un decision. Riba su mes y e tin cu bay awor aki p'esey nan ta mi ta kere nan ta forse ah bo tin cu bay sali bo cara bek bo tin cu sali bien afo bin mis kico ta e decision e ora. Bo sta cla en caso pa bay un di tres dia di welga? Nos ta wak nos ta wak pasobra mi mi ta wak cu nos tin dos dia henter dia kinan den solo den awa ta yobe cu tur e koning ke men nos tin cu wak si e otronan ta willing of si no nos ta wak. Tambe si nan ke bai kas pa un dia of hasi nan koe nan trabou of kiko ku nan ke hasi. Ta e mayoria ta bai disidí kiko nan ke hasi. Alright? Yes, Sir Gomez, kon bo ta mira e situashon? Well, mi ta wardando ainda, mi ta tin speransa ainda ku mi pres por sali pafó duna nos bon notisia. P'esei nos ta wardando aki afó. Un rato pasá nan a bisa si nos tur kabesante ta aki afó, nos ta aki afó, nos ta wardando. Mi ta spera, ma anke mi a tene danki bai. Y segun a come di Dianke su banda, e minister no ke baha cabes. E tin cu duna nos cuenta, mi pres tin cu bisa nos kico ta bay pasa pa nos dicidi kico ta bay sucede. Mi ta kere ke la ripara si cu nos no ta baha cabes. Pasobra tur locual a bay hasa na airport ta para akinan. Cu ora bon bo ta evitando turista. Tur e turistanan cu ta yega na Aruba akinan bo ta evitando pa bo capricho. Bo capricho ta mas halto. E ke balor di turista? Ken bo ta kere bota shon? Bo ta ekinana pa solushon. Nos a bin ku solushon. Nos no solamente bisa bo sa kiko, nos no ta apseptá lokual bo ta bin kuné. Nos a bin ku solushon. Esta bo a trata di bis'é, want'é on hold, laga nos deliberá riba dje promé ku bo tuma un desishon si bo ke bin kuné. Bo no ke tende. E ta bisa ta keda asina. Ken bo ta kere ta? Diktatura bo ta? Abo ta su úniko hende ku ta manda riba Aruba? Bai bisa hende, bin bisa tur mi koleganan lokual bo ta hasi. Bo ta kere esaki ta hustu? Mi ke men esta komprendé. Tres otro minister bin papia ku nos, nan a komprendé nos punto di bista, nan kier a intermediá pa bin papia. Anto ainda bo ta terko ku bo no ke baka bes? Anto ora nos ta baha bo anto. Nos ta baha bo. Pasobra nos no ta bai wanta bo ku e kensnan. Nos no ta kinara como mucha espectáculo ta perde mi tempo, perde hamber, perde placa, paso abo no ke yega na cooperacion. Esta cosa aki ta masha fácil, paso bo por a bisa at least, bo sa kiko pa suavisa, no tin problema cu turista, no mi ta wante, nos ta sigui delibera. Bo no ke esey, anto ta ki bo ke anto? Bo ke mustra mi cu locual abo dicidi prome cu bo papia cune, that's it. No ta Venezuela esaki ta, ta Aruba. Mi no ta apsita esei y bo mes por ripara tur mi coleganan ta para mi tras. Pues fuertenan di señor Ronnie Gomez aki papiando cu nos Patrick Steve Nebo por atende si minister no baha cabeza y ora nan ta exigi pa baha minister Ursula Arends di locual ta su cartera di transporte, integridad, naturaleza y cuido di adulto mayor. Patrick sigur manera bo ta mira e taxistanan ta determina. Bo ta skucha e pitonan den background. E pitonan ku bo ta skucha di e taksistanan pará pafó di bestuurskantoor ta seis or i mei en punto aki i keto bai no tin un komunikashon di un desishon di kiko ta lokual ta e desishon ku por a kai. òf no kai den e Konseho di Minister ekstraordinario a purba di intermediá i a kaba bo ta haña un indikashon ku kisas tòg Minister Ursula Arends no a baha kabes. E lo duna un statement aparentemente den un rueda di prensa. Anos den nos inbox ainda no a haña ningun invitashon. Teo, si bo por wak si un invitashon a drenta den bo telefon. Pa nada ainda di un invitacion. Nos a mira si cu luznan a cende den e sala di prensa, pero los di esey ainda nada di un declaracion di Minister Ursula Arends riba locual ta e decision cu por a cay den Conseho di Minister. Entonces nos tambe ta pendiente pa mira kico ta bay ta e siguiente pasonan, si Minister President mes lo baha y duna un palabra na e diferente Taxistanan ku ta eksigiendo pa un hende duna kara na tur e grupo ku ta aki presente. Bo ta skucha e pitonan di rabia, Patrick. Bo ta skucha e pitonan den background ei live aki riba Boguia 88.9 komo tambe 24ora.com. Esei ta pues e pitonan ku bo ta skucha ei den background di e akshon di protesta. Un bia mas Patrick, wanneer bo por mira e taksistanan ta rabia. Aktualmente nan ta eksigí pa un hende bin duna nan kara aki pafó di bestuurskantoor. Ningun oido ainda pa lokual ta e situashon aki. Nan kier tende kiko ta bai ta e siguiente pasonan. E taxistanan ta rabia, nan kier un hende duna cara, ainda ningun hende, ta 6 ora y 33, ya caba e taxistanan tin basta rato pendiente aki pa mira kico ta bay ta e solucion na e impasse aki y ke ta bay ta mustra cu no tin ningun solucion pues Patrick, dus mi no sa con abo ta mira e situacion aki, no ta mirando un fin ainda na e crisis cu tin den transporte publico, DTP. No tabata hasta na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix tambe pa purba dialoga. Bo por a mira cu Alto Comisario Interino esta Robert Candelaria mester a interveni den e situacion y awe nos ta mira aki L. G. Smith Boulevard un bia mas blokea y no tin ainda un señal cu esaki ta probablemente bay yega na su fin. E situacion ta uno cu bo ta scucha cu e taxistanan no tin mas confiansa den e minister encarga cu e cartera di transporte. Nan kier si e no give in e ora e no ta keda nada otro pa baha Minister Ursula Arends. E ta e mensahe contundente cu un rato pasa bo por a scucha y a cay aki dilanti di bestuurskantoor. A mira diferente ministernan cu a wordo yama den transcurso di e dianan aki, entre otro Minister Dangio Dubert, Minister President Evelyn Wever-Croes cu tabata presente den e reunion aki cu Minister Ursula Arends. Ya algun a bandoná e reunion, pero ainda ningun hende a tur a sali via e porta patras di bestuurskantoor, pero ningun hende a durf di bin aki dilanti i enfrentá e tata, e mamanan, e kabesnan di famia ku ta aki eksigiendo nan derecho pa oranan largo dilanti di ofisina di gobernashon aki na bestuurskantoor. Ningun hende a sali ainda pa duna nan kara. Un rato pasá un polis a menshoná ku nan a puntra si e hendenan di e Union di Taksistas ta aki presente. E shete representantenan nan a laga sa ku nan tei i nan ta pendiente pa skucha si nan ta wòrdu yamá pa drenta bèk den bestuurskantoor pa skucha òf reuní ku algun minister òf ku wòrdu komuniká atraves di un karta. Kiko ta e desishon ku a kai òf no a kai den Konseho di Minister? Pues asina aki tambe Patrick nos ta pendiente pa mira kon e situashon aki ta bai desenkadená. Marco danki pa e pase bin bek nan pa mi nos ta pendiente gabinete Wever Croes ta bayendo live mi ta kere e conferencia di prensa ta Casi pa cuminsa, nos ta pendiente pa asina nos duna e pase pa Conseho di Ministro di parti paden. Manera bo spera Marco, nan ta bay tene un persconferentie nan so, sin nos. Laga nos ban scucha Prome Ministro Evelyn Wever Croes papia na e momentonan aki. Nos ta pendiente pa nos haña sonido. Di Finanzas y ami a invita nan pa nos scucha nan banda y nan preocupacionnan. E reunion a bay den bon ambiente, nan a trece nan puntonan hopi cla dilanti, nan a trece posibel solucionnan tambe razonabel bo por bisa padilanti, na forma hopi respetuoso y nos ta aprecia esey. Nos lo trata esakinan tambe pa nos skucha e banda di Minister Ursell Arends, zodat nos skucha tur dos banda di medaya, p'e ora nos mira kon ta e mihó manera pa sali for di empase akinan. Importante pa señalá ta ku Aruba ta den rekuperashon. Nos a traha hopi duro, nos tur komo pais, pa nos por a rekuperá despues di pandemia. Nos turismo ta e pilar ekonómiko mas importante, e ta e pan direkto, no solamente di taksistanan, pero di miles di rubiano. I nos niun no ke perhudiká nos turismo. I den interes di turismo, den interes general di pais Aruba, nos tin ku buska un salida di empase akinan. Pero reunion awe a bai den bon ambiente. Esei ta un video, un mensahe di video ku Minister President a duna. Reunion bai den bon ambiente. E no ta bisa nada. Obviamente esaki ta grabá promé ku el a tene e Conseho di Ministro pasobra e video ta anuncia cu e lo bay papia cu Minister Ursula Arends, pero esey entretanto a tuma lugar caba y nos ta pendiente pa haya un un contesta riba un solucion of un decision cu mester cay. E taxistanan pafo ta sperando sea cu nos ta bay links of nos ta bay rechts, pero nos no por keda memey den momento aki ta parce cu no tin un Desishon, Minister President a kaba di presentá un video kaminda ke ta duna su banda di medaya, presenta despues ke el a papia ku e taksistanan i e no a papia ku Minister President. Obviamente un hende na bestuurskantoor a drumi awe den lus berde pasobra e video ki bo mester a saki masha ora, nan a saki awor ora ku taksistanan ta sperando pa haña pa haña algo, pero nos tin ley o german. Conta nos un poco con e reunion a bay. Mi nos a reuni awe cu e taxistanan atardi, Minister Dangui Oduber, Minister Xiomara Maduro y ami, pasobra cu e situacion a sali poco feman atardi, caminda cu nos a mira cu e situacion di trafico a wordo afecta y nos turismo a wordo afecta. Y nos traha hopi duro riba e pais aki pa pa trece Aruba den recuperacion, pa afecta nos turismo awor aki. Keme nos ta contento di mira cu despues e cos a aclaria y pesey ainda nos ta scucha nan. E ta un bon reunion. E taxistanan a trece nan punto di bista padilanti, nos a scucha nan. Nan a trece un par di solucion cu nan ta mira tambe. Esey a bay den bon ambiente. Despues nos a reuni tambe den Ministerraad. Nos a haya e informacion di Minister Arends cu a trece dilanti e preocupacionnan cu e tin, e maneho cu e tin y of e retonan cu e ta encontra den su maneho y pakico mester adapta e maneho. Nos a palabrá tambe ku Minister Arends ta esun ku ta bai duna un deklarashon mas lego ta posibel, e lo purba awe ainda òf si no mañan, pa asina splika kiko ta kiko. El a trese un par di punto hopi importante padilanti i mi ta kere ku na fin di dia loke nos mester tene kuenta ta interes general di pais Aruba. Des ta un dia den kual nos a skucha tur dos banda di e medaya, mi ta sigur ku nos ta sali afó pasobra ku tampoko e ta un impase ku bo bisa partidonan ta asina leu fe otro. Nos a pidi pa diálogo, pasobra ta na mesa pa ta solushoná tur kos. Prome Minister si disi ku e solushon ta na kaminda ku e taksistanan por bai sinti nan mes aliviá ku e anunsio por ta ku lokual ku Minister Arends ta bai duna mañan òf awinochi? Bon, mi ta spera ku si, pasobra ku Aruba tin mester di trankilidat pa nos por sigui rekuperá i nos turistanan awe wei tok e kara un poko mahos di nos i nos no kier pa esei ripití. Ultimo pregunta mi pres cu permiso. Esey ta significa cu e reunion a caba, esey ke men cu awor aki tur minister a riba e mesun liña, locual cu minister Arends ta bay anuncia aki rato of mañan? Si, nos a haya e explicacion di minister Arends. Minister Arends, pero ya e me lo explique, e ta evaluando e puntonan cu e taxistanan a trece padilanti, ke men e ta trahando riba esey ainda y nos tin cu duna espacio pa e finalisa e proceso ey tambe. MB nan a keda meun cau? No, MB nos no ta mishi ku MB, no. Ta importante pa señalá ku kada minister tin e e ministeriële verantwoordelijkheid, e responsabilidat ministerial pa su ministerio. Ami ta minister president bèrdat, pero mi no por kambia un MB di un minister, esei ta di e minister. E tin e outoridat, bo no por overrule un minister, pero e minister mes ta trahando riba lokual ku e taksistanan a trese padilanti komo argumento awe, parse e reunion ta hopi largu, hopi punto a bin padilanti, dus. Mi tin tur fe i konfiansa ku nan ta sali afó. Prome Minister, masha masha danki pa e tempo. Sigur tabata e Prome Minister di Aruba, señora Evelyn Wever-Croes, ku a duna un deklarashon ku a tambe a kaba di sali nos tras. Sigur tambe ta saliendo, nos no sa. Segun mi ta un trahadó. Pero en todo kaso a skucha Prome Minister su reakshon. A bolbe puntra e mesmo pregunta kon a para ku e MB. A bisa ku MB kada minister e no por mishi ku nele. El a skucha si di ambos, el a skucha di e taksistanan i tambe el a skucha Minister Ursell Arends a puntrele ku lokual ku Minister Arends ta bai anunsiá awe nochi òf mañana mainta esei ta signifiká ku tur hende awor aki ta riba e mesun liña pa lokual ku ta bai wòrdu anunsiá mañan òf aki rato den un konferensia di prensa di Minister Ursell Arends. Dus den otro palabra, lokual ku Minister Ursell Arends bai anunsiá aki rato òf mañan mainta esei ta signifiká ku tur minister den Ministerraad A vociferá, a pone un solo liña, ke lokual ke bin tres dilanti, nan tur ta djakuerdo kuné. Esei ta e pregunta ku mi a hasi Prome Minister di Aruba ku ta señora Evelyn Wever Croes. Dus, laga nos pasa pas e worki dilanti. Danki Leo, asina pues tambe pendiente kinan paso ya caba señora Linda Orman a haya un mensahe a traves di su telefon, laga nos bay scucha kico e mensahe aki ta. Eh, bon tardi tur hende. Bo sta tende mi bon? Bo sta hende ta tende? Ok. Ok, ma haya message di eh, Prome Minister Evelyn Wever-Croes. E ta pone lo siguiente, Nos ministerraad a caba, nos a haya splicacion amplio den minister, nos ta comprende e problema. Despues di e reunion cu minister Arends a tene cu boso awe merdia, E ta evaluando e argumentonan ku boso a trese padilanti i lo sigui den diálogo ku boso. Minister Arends lo duna un konferensia di prensa mañan, nos ta keda pendiente. Bo ta tuma esaki, señor Gomez? Bo sa ta kla? Awor ki mi ta ripará, esta mep a bira loma na kaya. Mep a laga nos kaya, pasobra lokual bo ta bisa nan aki ta lokual nos a sali fidje kaba ku e minister Özer bisa nan mesun kos. E no ke para, e ke sigui di wilá, ma bo no ke para nada. Ta meskos, ta mesun mensahe pa bin duna nos. Ama kere ku ta tin lo kambio, nada. Bosan ta buta mas akshon sigui. Pasobra bo no a duna nos kara, bo no a yuda nos ku nada. El a keda mesun kos, e mesun kontesta ku nos a haña merdia, nos a haña awor aki trobe di mep. Mi tin, anto mi ta haña duel mi ku nan no a duna kara. Bo a laga nos na kaya trobe. Bo a wak kiko a sosode awe? E no tin efekto? Of e tabata koe muchu chikito e ta? Anto tog, asina ki bo ta trata nos? Asina ki? Bo ke bin bisa mi, e minister Ares tin mas poder ku bosnan? E minister Ares ta deseá nos koe akshon riba turista, anto te no bo ke hasi nada? Mi tin hopi bergwensa pa bisa ku mep a laga nos na kai. Di difi ayer a kaba mi ta ta bisa esei. Pasobra Öse Ana ta parti di e gobièrnu aki. E ta representá lokual ta sinta kinan. I ta mep ku rais ta sintando kinan. Niun otro hende mas. P'esei no tin niun otro hende ku tin kurahe òf kara pa yuda nos. Anto nos tin ku yuda nos mes anto. Anto si nos tin ku sigui, nos lo sigui. Anto sin miedo. Paso si tin ku bai será ta bai será. Ok? Ma esaki no ta sigui asina aki. Ok? E ta inhusto pa kada be, kada kuater aña nos ta pasa den e koki. I niun hende, niun gobierno a buta man pa yuda nos. Tur ta abusá di nos. Paso tur lokual bo ta bisa, bo ke hasi kosnan korekto, bo ke hasi kosnan korupto, esaki pa mi ta korupto. Pasobra bo no a yuda nos ku nada. Pasobra nos ta keda biba tur dia den e problema ku tin pabou ku no tin kontrol p'e. Mester mi a bisa bo awor e ta un kanser inkurabel. Pasobra e departamento niun gobièrnu no ke hinka plaka den dje. Pasobra bo tin ku hopi plaka den dje pa e funshoná. Anto mester standi ku no ta funshoná lokual bo ta hasi kina bo no ta stòp e problema. Ok? Tur lokual bo ta hasi bo no a stòp e problema ilegal ku ta pasando. T'esei ta bo deber pa hasi. Drecha e problema prome ku bo bin ku e kènsnan aki. Si ta asina, e akshon ta sigui. E, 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 nan ta keda responsabel. Si bo ke manda polis, bo ke manda ken ku bo ke, let it be. Ma nos no ta bai dobla paso bosnan no ke duna kara. Ama kere ku mi ta deal ku hendenan professional, hendenan decente. Ma esaki no ta deal. Esaki no ta e manera. E no ta manera. Anto ora nan ta bai wak mas akshon. Kon esaki ta bai mustra? Ablief? Kon e akshonnan aki ta bai mustra? Nan lo sa ora sucede. Nan ta bai sa sucede, pasobra mi ta bai bisa nan pa nan prepara nan poko. Nan ta bai sa kiko ta bai sucede. Pasobra nos a bin trankil, nos a bisa nan kon nos ta bini i bo no hasi kaso. Nos a bin trankil tòg? I te ainda nos ta trankil. Keme e votonan kin ta konta to? Yun di e fotonan kin ta konta? Tur e 465 fotonan ta konta. Ku nan famianan no ta konta. Bo sa lubida riba esei? Mi ta wara bosnan, ma nos ta bai sigui den akshon. Palabra di Ronnie Gomez aki presente. E taxistanan no ta hala atras. Minister Ursula Arends ta mustra ku no ta hala atras. Na final Patrick ta mustra ku no ta solamente na final no ta Raiz a dobla, sino ta parse mep na final a dobla den e Conseho di Minister. Nan ta duna Minister Ursula Arends rason pa asina aki sigui den dialogo. Pero manera bo ta mira e taxistanan no kier mas tende di minister Ursula Arends. Ta mustra pues ku e situashon aki ta bayendo di Guatemala pa Guatepeor. Ya kaba e taxistanan a laga sa ku nan ta bai hasi mas akshon mañan. Nan no ta bai bisa nos kiko e akshonnan ku lo por sosode rònt di nos isla. Dus nos mester sali mañan prepará pasobra nos no sa kiko nos por spera pa lokual ta e akshonnan di e taxistanan. Nos no haya ningun invitacion te con leu di Minister Ursell Arends tampoco y nos ta bezig actualmente ta mirando cu probablemente mañan caba nan lo ta bezig ta yamando e rueda di prensa pa ki ora nos no sa y nos no sa na unda tampoco lo opta pa haci e rueda di prensa aki mirando cu e manifestantenan probablemente lo ta bek tambe aki na bestuurskantoor. Patrick, situacion manera bo por mira. Ku no a deeskalá, al kontrario a hasi e situashon mas erg ainda i ban mira kon esaki ta bai desenkadená mañan. Mañan nos lo drenta probablemente un di tres dia di akshon. Manera mi ta skuchando bo i mi ta mirando, mi a mira e entrevista di minister presidente, mi ta kompartí opinion ku bo Marco, mi tambe a spera ku E minister president lo a pacifica e situacion y por lo menos lo a pone e decision on hold mientras cu ta sigui delibera y ta sigui na mesa. E hecho cu partido mep y minister president ta para tras di Ursula Arends den esaki laga e taxistanan cay ta haci e situacion tiki mas fastioso y bo por spera e ora cu mañan accionnan ta bay intensifica y ya. Mañana lo ta right comando manera cu Ronnie a bisa tambe lo bo tin cu cera nos tur y nan ta dispuesto hasta bisa nan ta dispuesto pa bay cera tambe si ta esey gobierno ke e coalicion di mep raiz ke cera taxistanan nan ta dispuesto pa paga e prijs tambe di bay cera pero no cu nan ta bay laga cu un minister ta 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 bum rush nan. i pasa riba nan derechonan. Esaki ta e situacion for di bestuurskantoor. Nos ta live i boso mira un bista di e imagennan di e e e e kon ta bisa e lokual ta sosodiendo. Mi ta mira kinan awoki Mike Eman a yega na e sitio ta mustra awoki ku e parti politiko politika a kai aden. Nos ta mira kinan ku Tin un descontento hopi grandi, e taxistanan ta rabia y cu nan ta bisa cu bo sa nos ta bay den un escalacion. Kico e ta nan no ta mencionando den ki direccion e ta bay, si nan ta bay blokia un caminda of kico nan ta bay haci nan no ta anuncia nada ainda ke men nos ta bay keda pendiente pa mira den ki direccion e asunto aki lo cana y lo yega den e siguiente oranan. E realidad ta cu tin un decenas di taxi para dilanti di bestuurskantoor. Gobierno a dicidi cu e ta bandona e sitio. Nos a scucha e conversacion di Linda un rato. Decisionnan cu e meneer ta tuma. El a haci nan sin tene nunca un dialogo cu nos. El a papia di e presentacion, e, como yama? E tesis over di Universiteit di Aruba ku kier a hasi un onderzoek. And that's it. Pero ora mi a mand'é emailsnan pa e sinta ku nos over di e problematik den transporte, mi no a haña kontesta. Pero bo wak e moshon ku nan a pasa bia ku nos a vota kontra, ya kaba e ideanan nan manera kuminsá habri porta pa e bai richting aki. Esei ta un, esei ta un algo sin ku el a meld na nos, no? E no a bisa nada di esei. Ke men, eigenlijk nos tin tres surprise. Esun di e ku el a manda na parlamento kaba i e dos MB nan ora aki. Ta tres surprise nos tin riba e dos. Ke men, i bo no a, te awor ke nos ta papiando ku bo, nos ta bisa bo, pone tu kos on hold, e ta nengando. Nenga rotundo, no, el a, e ta den vigor kaba. Mi di kuné, pero ultimo mi di kuné, pero. Ken a duna bo advis? Ken, kon bo sa ku bo ke bo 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 tin ku hasi tal desishonnan? Ken a duna bo advis? Departamento di Transporte Públiko, Theo Kok. Pa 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 nos por ta mi papá mi sigui Maduro amigonan mi ta aki na awo pasobra ku mi ta kere ku Na momento cu un gobierno ta den dialogo cu representantenan, na momento cu un gobierno ta den negociacion cu representantenan, a pesar cu nos ta den oposicion, nos no mester politisa e situacion. Pero ora cu mi a mira con gobierno awe a trata boso, cu bos ta para aki fo, cu Aruba ta tranca, Aruba ta stagna, bosonan ta sinti un insiguridad enormemente grandi, anto ni Prome Minister ni e gabinete por bin duna boso cara manera debe ser y resolve e problema awe, mi ta kere e ta totalmente incorecto locual ta pasando aki y boso ta den boso derecho pa para aki. Nos a bota contra e mocion caminda cu tanto mep y Raiz a cuminsa habri porta pa e direccion aki y nos ta bay bek Parlamento pa nos por bolter cos aki. I nos tin mester boso apoyo, pasobra awe boso demostrá kohon. Awe boso a demostrá ku boso ta para pa boso derecho. Anto esaki, esaki ta lokual e gobièrnu aki mester na mensahe pa nan sa ku e tipo di kosnan aki no por mas na Aruba. Ke men konta ku nos, konta ku nos tei, tin reseso awor, pero nos ta wak kon nos por haña e parlamento aki pa bin bèk. Pa nos por diskutí e asuntu aki, pa nos por trese klaridat pa boso, pasobra e koki ta inhusto. Taksistanan ta weso di lomba di turismo di Aruba. Gobièrnunan ku a bin, gobièrnu a bai a rekonosé e derecho ku un taksista tin pa transferí su vergunning ora ku e bira malo, pa transferí su vergunning dia ku su famia mester pasobra ku el a fayesé òf ora ku e yega un edat. ku e tin mester pa un otro hende kontinuá kuné. Tur gobièrnu, avp, mep, ppa, tur a rekonosé esei. Te awe mep i Raiz kier pone un klabo den e kontinuashon di algu ku ta asina esensial pa boso i pa nos e no ta akseptabel. Den tur programa di nos partido nos a pone ku e derecho di e taksista riba su vergunning ta sagrado. Nunka nos a mishi kuné i nos no ta bai laga nan mishi kuné tampoko. Amigonan, konta, konta ku nos den esaki. Linda, ku tur bo retonan di salud, mi ta mira bo para firme kinanan, ku tur bo kompañeronan, amigonan. Esaki ta e manera pa hiba lucha. Djis wak pa bou, kon lucha ta wòrdu hibá pa derecho i nos ta realisá Kon nos tin ku hiba lucha na Aruba tambe pa derechonan sagrado keda salvaguardiá den e pais aki. Amen. Sigui ku forsa i konta ku nos tin. Esei ta pues palabranan di señor Mike Eman tambe conversando cu Linda Orman aki presente tambe pa locual ta e impasse cu bo ta mira cu ya caba lidernan politiconan tambe ta cuminsa yega cerca di parti oposicion. Ayer nos por a wak señora Gerlin Cruz, nos por a wak Leonardo Figaroa tambe ayer y awe y awe nos ta haña te oranan di atardi señor Mike Eman tambe cu tabata sufriendo un quebrante de salud pero a pesar di esey a bin aki presenta su mes tambe pa asina aki duna oido na e taxistanan y nan preocupacionnan pa locual ta e tema aki. Mi ta mira tambe Gilbert Webb aki presente. Gilbert, abo tambe ta bin presente kinan di parti di HTC. Correcto. Locual ta sosode awe kinana e ta inaceptabel. Na unda cu un minister no ta sali y bin mustra cara ki fona na e pueblo di Aruba. Desde binti 21 caba. Mi a advertí ku e kos ki ta bai tuma lugá. Pakiko? Paso pobresa, e pais aki ta pasando den hopi pobresa. Anto e nan ta na unda bo ta mira ku kada suidadano ku ta kinanan, ok, ta pasando den momentonan difísil, no solamente ku lokual awe, ok, esnan ku a bin ku e guts pa demostrá i bisa bo sa ta basta, pero tin hopi na e kasnan na unda ku nan ta biba, ok, ku no tin kuminda den frishider, ku ta pasando den momentonan difísil. I akinan nos ta kuminsá awe na e kurashi, ok, pa sali padilanti i bisa ta basta. I esaki ta djis un komienso na unda e pueblo a lanta i disidí ta basta. Pasobra nos no ta bai den e direkshon di diktatura, pero nos ta bai den e direkshon na unda ku nos ke progreso pa e pais aki. I p'esei awe den nòmber di HTC mi ke bisa ku nos ta huntu ku e taksistanan awe, 100% tras di nan, ku nan meresé di wòrdu skuchá i meresé di tuma akshon awe kinanan i mi ta haña e minister mester baha i duna kara pasobra esei ta importante. Kada suidadano ku ta kinan tin un famia pa kria, kada suidadano ku ta kinanan a pasa den momentonan difísil, nan ta paga belasting, nan ta paga tur lokual nan tin ku paga pa kome i bebe riba e pida baranka aki. Kada un florin ku nan ta kontribuí na e pais aki meresé di haña e atenshon debido ku nan meresé di haña. Anto p'esei awe kinana HTC ta bisa duidelijk ku elekshon 2025 no laga nan gaña bo. Paso aki ta kuminsá i nos a atvertí 2021 ku esaki ta bai sosodé. P'esei ban lucha, ban para duru i bisa ku e pais aki meresé un aire fresko i tambe ban traha pa lucha pa hiba e pais aki padilanti. Paso na finalmente esaki ta lokual e pueblo kier. E pueblo den kada hogar. Na unda ku nan ta gaña di bisa awor aki, bo sa kiko? Nos ta bai subi, ok, sierto kosnan, ok, un oumento, pero nan no ta bisa ban oumentá e parti di penshon, ok. Pero na finalmente, ok, e edat di e penshon tambe meresé di baha, dus na finalmente pa e personanan por disfrutá di un penshon i e personanan ku ta traha duru. Pero no ban papia di esei so awor aki, ban papia di kada dolor ku e suidadanonan aki ta pasa den dje. Unda abo komo suidadano ta pará den e e gobièrnu aki? Kon komo un esklabitut pa nan? No! Ban para duru i ban para firme ku awe nan meresé di haña atenshon i un kambio real. Pasobra e ta kuminsá na nos kada suidadano pa vota na 2025 ku esaki ta basta. Danki señor Webb. Esaki ta pues palabra tambe di Gilbert Webb aki presente Patrick manera bo por mira campaña electoral pa eleccion 2024 of 2025 a cuminsa awe. Nos no spera cu esaki lo a cuminsa cu un situacion di manifestacion y huelga di taxistanan pero manera bo ta mira tur e lidernan politico a sali nan for di nan reces y actualmente nan ta aki na porta di bestuurskantoor pa duna oido na e diferente taxistanan ku ta den manifestashon aki. Patrick, bo ta mira ku e situashon aki un bia mas a eskalá. Mañan nos tin ku bai wak i nos tin ku ta bon prepará pa mira kon esaki ta bai desenkadená, Patrick. Manera bo ta bisi, Marco, ban spera ku sano huisio prevalesé. Mi ta tin speransa ku Minister President lo a para No no ke tin ku para ku e taksistanan pero promové un un solushon. El a obviamente el a para ku minister Ursula Arends, el a para pa su gobièrnu, el a para pa kontinuashon, pero ta minister Ursula Arends lo a menasá wèl mi ta basha gobièrnu abou. El a para pa pa sigui i konsekuentemente a laga tur e taksistanan kai. I awoki nan ta papia di eskalá, nan ta papia di regresá mañan ku otro tipo di Accionnan, nan no ta bisando kico, y nos a mira cu e porta habri ori pa e aspecto politico, Mike Eman a yega na e sitio cu ta lider di avp, ex minister president, pero hasta Gilbert Webb cu ta e lider di partido HTC tambe a presenta awe na e sitio pa asina mustra su sosten na e taxistanan. Marco, bo tin un idea si taxistanan lo bay cas awo of nan tin pensa y keda dilanti bestuurskantoor? Kico ta e plan B? Pasobra Nos ta kla pa sera aki tambe, so nos tin shetor en punto. Patrick, nan ta deliberando. Esei loke mi ta skucha ki nan ta deliberando den nan seno pa mira kiko ta bai ta e akshon ku ta bai tuma mañan mainta. Nos sigur i mi ta kere nan tambe ta pendiente di lokual ta bai ta un rueda di prensa di Minister Ursula Arends. Nos no sa kon e ta van plan di hasi rueda di prensa aki. Si e ta bai si e porta será, e ta bai si e porta habrí. E ta minister di integridat, dus mi ta imaginá ku e lo para pa e kartera ei at least i si ta íntegro di su banda pa hasi un rueda di prensa unda e ta enfrentá tur e medionan di komunikashon pasobra mi ta kere ku no solamente nos pero hopi otro media tambe tin preguntanan riba e maneho di transporte i pa lokual ta e taksinan ku bia mas a krea un instabilidat grandi riba nos isla. Dus ainda nan ta deliberando, mi ta skucha kinan algun palabra kaba di hendenan kon ki ora nan ta bai den akshon. Nan ta, mi ta kere nan ta bai deliberá den nan mesun seno mas privá pa asina aki despues nan komuniká na e demas taksistanan kiko ta bai ta e pasonan ku ta bai tuma lugar mañan mainta. Pero nos por spera, ya kaba señor Gomez a bisa nos kaba, nos por spera un akshon hopi mas grandi di loke nos a mira awe i si ta asina e ora ei si polis ya kaba ta prepará pa tuma akshon en kaso ku lokonan bai for man, nos lo tin di mira. Na final nos no kier pa tin ningun herido. Nada sosodé riba nos dushi isla, pues ban spera ku manera bo ta menshoná Patrick ku sano huisio prevalesé. Durante e transkurso di dia di awe mi mira mas aktivistanan tambe yegando i uniendo nan mes na e kousa aki. Dus ya kaba bo ta mira ku e situashon aki no ta solamente taksi pero tambe otro influensianan pa lokual ta medio ambiente. Mi a mira Nigel Maduro a tambe presente den e reunionnan di dia di awe aki nan pará pafó i asina aki tambe bo no sa despues ken mas ta bai kuminsá uni i despues e koki por desenkadená den un instabilidat hopi mas grandi riba nos isla Patrick. Nos tin ku mira di serka, ainda no tin klaridat kon mañan esaki lo mira i no sa tampoko si Minister Ursula Arends a logra sali for di bestuurskantoor. Kere nos kolega Leo Herman tabata pará pafó pendiente pa mira e desaroyonan ei si e lo duna algun palabra òf e lo pone Leo kore un biaha mas tras di su outo. Dus ban wak, nos ta pendiente di e invitashon, nos inbox ta habrí pa mira ki ora e invitashon ta yega pa e rueda di prensa di mañan i pendiente di kiko e taksistanan ta bai hasi riba kamindanan públiko. Marco, mi ta gradisí bo inmensamente pa bo cobertura awe for di mainta y cu e transmision di Sam Sam hunto cu mi shete ora largo sigui for di bestuurskantoor, for di aeropuerto, for di varios parti. Masha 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 danki mes, mi ta warda bo ki banda pa nos come algo, paso mi ta supone mescos cu mi, bo tambe ta stoma mester ta rancando. Prome cu nos cera, nos colega Speed Andrade no contaban con mi astucia, despues di shete ora el a activa y e ta for di Aruba Ports Authority for di waf centro di un di cruceronan grandi ta presente awe. Speed, ki bo por conta mi? Dal bay. Adelante. Mientras tanto coleganan cu e protesta ta continua, polisnan tin caminda cera. Na e momentonan aki polis mester dirigi trafico y trafico cu ta sali banda di Royal Plaza bin abou of banda di Renaissance bin abou por sigui. Pero esunnan cu ta bay banda di Sedco Boulevard direccion pariba ta wordo desvia pa drenta banda di DOE bieu bay direccion di Paardenbaaistraat Driemasterstraat. Esaki ta e caya ariba Smith Boulevard ta cera y polis ta dirigiendo e trafico nan tin e caminda cera blokia kinan pa bay direccion Bestuurskantoor. Y awor aki e trafico por bay solamente direccion noord y no direccion di Bestuurskantoor. Bo mira claramente cu tin tres barco awe den, hopi turista aki banda, hopi movicion. Ketu bay, turista na cantidad, tur hende moviendo den e oranan aki. Tur busnan, tur ta moviendo, algun taxi tambe moviendo riba abou, haciendo nan trabou, mientras cu otronan ta hibando nan lucha. Nos ta trece tur informacion for di tur angulo y nos ta para akinan ariba e cruzada banda di ex DOW caminda trafico no por bay direccion pariba. Danki nos colega Speed Andrade dunando nos un un breve cobertura di unda di con e situacion ta einan cerca di waf caminda cu polis a tin e caminda cera pa evita trafico sigui bay dilanti direccion LG Smith Boulevard caminda cu bo tin e manifestacion y e accion di protesta andando nos no sa con largo mas esey lo bay dura como kiera cu ya caba prome ministro a contesta. a contesta cu e no por haci nada y cu awenochi of mañan Ursel Arends lo tene un conferencia di prensa. Nos ta duna e pase mesora pa nos colega Leo German. Nos standby. Nos ta pendiente pa nos hay un ministro mas ta saliendo. Ban, ban Leo. Dale, graba, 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 vení, graba. Graba, grabando? Sí. Eh, nos tin sigur minister um, Geoffrey Wever, eh, sigur ku tambe ta bon tardi, eh, señor Geoffrey Wever. Geoffrey, mi sa ku for di mainta, sigur for di yera taxinan, taxinan ta bezig ta welga, minister Geoffrey Wever. Ayera, um, sigur awe atrobe henter dia, tabata tin un reunion di ministerraad. Konta nos, minister, pasobra kon ku bai bin e la afektá ekonomia tambe, minister Geoffrey? Si, nos papia ku minister Arends awe, el a duna un splikashon i e ta bai duna un konferensia di prensa mañan mainta i ora e ta bai duna mas klaridat. Nos ta laga na minister Arends pa pa kontestá tur pregunta. Sigur, sigur. Tin un solushon pa e taksistanan? Minister Arends mañan ta bai dirigí palabra na e taksistanan. E ambenan ta bai wòrdu kitá, minister? Thanks, thanks. Ey, felis anochi. Tabata sigur minister Geoffrey Wever ku no kier tampoko bisa nada ku ta Kolega di minister Ursell Arends, e mesun partido ku ta partido Raiz, tampoko no ke duna ningun komentario. El a bisa ku reunion bai bon, e ta na altura, pero e ke laga tur kos den man di minister Ursell Arends ku lo duna un konferensia di prensa. E úniko minister awor aki ku a keda akinan na bestuurskantoor ta minister Ursell Arends, e úniko minister ku den e momentonan aki ku te ainda pasobra minister Geoffrey Wever a kaba di sali for di bestuurskantoor i su persona no kier a duna ningun komentario pa lokual ku ta trata kon e reunion di ministerraad a bai i kiko ta e final di e desishon ku a tuma. Mi ta ripití, tur minister ku a sali ménos minister Andy Croes, Rocco Chong y sigur Minister Xiomara Maduro cu no ta esunnan cu a duna nos ningun comentario, pero si e restonan cu a duna nan tur no a contesta locual cu nos a haci e pregunta con a para cu e dos MBnan si nan ta bay hala e dos MBnan na un banda. Prome Minister a bisa cu MBnan e no por mishi cu nele, esey si e no ta bay haci, cada MB ta Minister cu ta encarga cu esaki so pa haci esaki. Kolega di minister Ursell Arends a kaba di sali ku minister Geoffrey Wever ku tambe a bisa ku no ta bai duna ningun komentario, e ta bai laga tur kos den man di minister Ursell Arends. Ban wak si tin un solushon òf no tin un solushon. Bo ta mira si Leo, bo ta mira auto di minister Ursel Arends, ainda su auto tey, e ta den e edificio cu bo sa? Sí, corecto. Eh, si mi por a comprende, um, Peter ta putrando si minister Ursel Arends ta akinana, esey ta corecto. E unico minister cu ta akinana tene na bestuurskantoor ta minister Ursel Arends cu tin e cartera di naturalesa y transporte cu Ta pa e motibo di minister nos tur ta gina awe Patrick. Da nos lo keda pendiente un rato mas pa asina nos haña su comentario na su salida for di bestuurskantoor. Ayera el a opta pa no papia. Nos no sa si awe e ta bai haci mescos. Ayera e no kier a papia, e no kier a duna niun comentario y awe Ban wak si ta bisa algo. A keda ku lo tene un konferensia di prensa awe òf mañan i ya kaba nos a skucha di minister Geoffrey Wever ku e e konferensia di prensa ta bai ta mañan ke men awenochi no tin nada mas. Henter e lucha, henter dia di taksistanan obviamente tabata en bano. Marco mi ta mira ku no ta bayendo, kiko ti pasa? Patrick, nan ta moviendo for di LG Smith Boulevard y mi unico cos cu mi por bisa Patrick ta cu e accion no a caba. E spera cu ta bay tin mas situacion ta bay escala y mi no ta kere ta bay ta mañan, awe nochi mes nos por spera mas accion. Dus nos ta mirando cu e taxistanan ta bayendo direccion pabao, dus aki rato nos lo por mira mas di e situacion aki cu ta bay no ta bay tin punto pa escala. Dus nos ta bay keda pendiente pa mira con esaki ta bay. E taxistanan ta bayendo, nos no sa si nan ta bay reuni, si nan ta bay topa un caminda, si nan ta bay den un onderonsje, pero mi ta mira si cu tur e taxistanan ta bayendo meun direccion y pues Teo por mustra bo con e taxistanan ta bayendo den meun direccion y nos no sa kico ta bay pasa den e siguiente minuutnan of oranan. Dus nos sigur di binticuatro dot com ta keda stand by pa mira kico ta bay ta e siguiente desaroyonan. Ta parce cu na final e situacion aki no ta caba. Pa locual ta e dia di awe, e situacion ta bay sigui y manera mi a bisa awor e ta bayendo di malo pa peo. Ok, Marco, nos lo keda pendiente, esaki ta e salida di e taxistanan for di bestuurskantoor, for di e area, nan tur ta cogiendo den un direccion, laga nos Teo ta duna nos un imagen di e e e con cos ta bayendo, nan ta saliendo fe paden y otronan tur ta bay direccion pabou, direccion waf di Oranjestad probablemente nan ta bayendo bou y un pitamento, un desordo dilanti bestuurskantoor e caminda cu e taxistanan ta pendiente pa manera mi a comprende primeramente nan a menciona mañan pero locual ta scuchando kita cu nan tin pensa di intensifica e accionnan awe mes dus no ta bay warda pa mañan ya caba nan a sacrifica dos dia di trabou y nan no nan no kier sacrifica e di tres dia di nan pan mientras cu gobierno ta keda para riba cu e maneho di minister Ursell Arends ta keda intacto y awoki ta bin un presion bek di parti di taxistanan kico ta bay pasa nos no sa nos lo mester sigui di cerca mientras tanto Leo na e parti patras aki Leo nos ta bay cera cu bo parti nos lo keda pendiente pa mas informacion si minister Ursell Arends lo sali pa bo haya un comentario for di dje pero mientras tanto nos tambe tin cu ta pendiente den ki direccion E taxistanan lo sigui unda nan lo bai pa asina nos por sigui nan y mira y ofrece un cobertura na e comunidad di Aruba cu ta pendiente cu ta den sintonia di Enfoke for di diesdos or y merdia cu nos a cuminsa cu awoki ya caba nos ta shetor mas 12 minuut. Nos a duna e pase pa Leo pa bo despedi na e parti patras einan di Conseho di Minister. Sí, Patrick, sigur nos ta despues di un dia sumamente largo, Patrick, di mas ku shete ora di transmishon pa lokual ku ta trata e welga di taxi ku tabata tin ku a kuminsá for di ayera i te ku awe ainda nos ta kina na bibi direkto for tras di Kokolishi. Mi por remarká si un rato pasá Minister Geoffrey Wever Esun ku a sali e ultimo minister ku ta keda na bestuurskantoor ta minister Ursell Arends. Esei ta signifiká tambe, Patrick, ku nos manera ku ta wak e stashon nos no ta kere ta bai tin un konferensia di prensa awinochi, sino mi ta asumí ku lo ta bai bira mayan i nos tur ta pendiente di e konferensia di prensa aki pa sa kiko ta e solushon mirando ku ningun Di e koleganan minister asta e prome minister no a duna ningun klarifikashon di kiko ta e solushon, e desishon ku a ser tumá pa lokual ku ta trata e problematika ku tini e motibu ku e taksistanan ta luchando pa esaki. Den otro palabra Patrick, e ora ei ta hasi un invitashon un bia mas pa mañan mirando ku no tin niun solushon, seki mañan e welga lo sigui. E ora ei mas ku klaro, nos komo bintikuater ora lo ta e klabá un bia mas den welga aki pa asina informá e taksistanan mas ku klaro i lógikamente pueblo di Aruba pa haya sa kon e trayektoria aki lo bai i si lo tin un solushon mañan si òf nò, Patrick. Dus, for di ginanan, mi nòmber sigur ta Leo Geerman i tras di kámara ta Benny Lee i for di kinanan nos ta. Caba cu nos transmision cu nos ta patras di Cocolishi y mi da se pase ora pa mi gran colega sigur Marco Espinosa dilanti. Danki Leo pa e pase y a caba e taxista na manera bo ta mira a abandona e parti aki di locual ta LG Smith Boulevard. Y nos ta pendiente pa mira kico ta bay ta e siguiente pasonan cu nan ta bay tuma. Ya caba mi por bisa bo si cu nan ta bayendo direccion pa bou. Dus nan ta mustra cu nan ta bay haci un accion den e area di e hotelnan. Y pues Patrick e situacion ta keda escala. Nan ta bayendo direccion di e hotelnan. Aki rato sigur nos ta bay ta mobilisando. Pa e direccion di e hotelnan, apesar di ful e situacion cu ta tumando lugar aki riba nos isla, nos deber ta keda pa informa nos comunidad. Situacion maratonico dia di awe e no a caba, e situacion a keda escala y esaki ta e consecuencianan di locual ta e decisionnan cu a wordo tuma den Conseho di Minister di Gabinete Wever-Croes dos. Patrick, e situacion no a calma, nos ta bay mira awor un aki rato. Kon nan ta bai hasi un akshon den área di lokual ta e episentro di nos turismo. Danki na Leo, danki na Marco tambe. Nos lo keda pendiente, manera bo ta bisa y bo ta señala Marco corectamente, pueblo por keda pendiente di 24 ora, nos lo sigui eh, cu mas cobertura, enfoke si ta bay sera eh, n'e momentonan aki, pero nos coleganan y nos mes tambe ta keda riba caya pa asina bay um, desplaza pa e area hotelero, e e epicentro di nos economia pa mustra e locual cu ta e parti aki di e taxistanan cu ta bay intensiva um, intensifi, intensifica nan accionnan awe riba e djamars. Awe nos ta um, dia 6 di augustus, ta shetor mas 15 minuut. Mi ke yama bo danki, un danki hopi grandi pa bo sintonia awe. Um, Y nos ta hopi orguyoso cu nos, nos usuarionan, nos oyentenan, nos seguidornan a keda cu nos te na momentonan aki. Um, pero nos tin cu reconoce y admiti que curpa awoki si ta bastante cansa y mi tin cu bay come algo y bebe un te pa mi wak como mi ta recupera e stem aki. Pero nos coleganan ta keda pendiente, no bay mucho leu for 24 ora. Si tin cualkier informacion nos lo drenta bibo via nos pagina di 24 ora y nos Facebook page 24 ora que men keda bo claba manera bolo preto na bruid y nos ta yama bo y invita bo pa bo sintonisa nos pa un otro edicion di Enfoke mañan merdia pa diesdos or di merdia. Cu esperansa cu mañan nos por tin un dia di Enfoke normal. Ayer nos a caba tres ora y cuarenta, awe nos a caba shete ora y diescinco. E no ta birando miho, situacion ta empeorando, pero caminda cu tin noticia, caminda cu tin personanan, um, ciudadanonan cu ta sinti nan mes cu nan no ta ricibiendo e trato husto y cu nan no ta trata nan na manera digno y cu respet necesario y di cual nan ta pidi pa 24 ora sostene nan, nos ta demostra cu nos t'ey. Nos t'ey Den tempo, eso no ta bisa semper, los que están conmigo en las malas serán conmigo en las buenas. Y nos ta ke pueblo den tur momento. Ora di alegria, ora di celebracion, pero tambe ora cu tin tristeza, ora cu tin momentonan di desafio, momentonan di lucha, pa cual n'e momentonan awe nos a para ke taxistanan yera Y awe trobe nos ta cu nan y nan ta bay continua, pero nos ta cera e transmision di Enfoke pa awe djamars y nos ta invitao bo scucha nos y mira nos mañan merdia atrobe. Den nomber di henter ekipo di Headlines Group, tur nos coleganan cu a traha awe henter dia for di transmisionnan bibo, coberturanan, saca fotografonan, videografonan, reporteronan, nos parti di layout paden, nos redactornan paden cu tambe ta henter dia bezig, ocupa y tambe for di nos master control um, Ala hunto cu Ender nos quiere yama bo danki pa bo sintonia um, y, y, y yama bo y invita bo pa sintonisa nos mañana merdia trobe na e mesun ora y na e mesun emisora. Te mañana, si Dios ke.